вай ваьш, вайна бина мостагӀий бу шуна, мостагӀий. Шаьш вайх летташ тӀебаьхкина, превратиться дина мостагӀий ма бац уьш, вайх летташ баьхкина мостагӀий бац уьш. Вайн персийрий, цигарий хьабаьхкина вайн тӀом бина нах бу, ара соьллая, вай оцу цаьргара рабский рынкера кӀелхьара бохуш, оцу лам тӀехь меттиг а луш, охьаховшош, охьаховшина. Цундела ду и къаьмнаш 40, 50 тайпа наци, разные нациш йолуш къаьмнаш ма дуй цигахь дерш. Вай ваьш вайна кхиъна мостагӀий бу шуна уьш вай бан. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! من الهموم والغموم والوباء والبلاء والعفو والله. И валбалай, балбалай боху, ду чӀогӀа доӀа, бан чӀогӀа доӀа ду, да. Ну, шун зиссалц тера ду. КхидӀа дагахь олу цо, валбалай, балбалай, русская бедуинская балалайка, ма олу цо кхидӀа. Просто ца хозитна. Шу хьакъ, Къамат дий даза те, цхьаммо маршалла ду нохчийн къоман бисинчаьрга. Ассаламу Ӏалайкум. Марша вогӀу, Халиф. Маршалла. Дика марха лецийша, гуре, плед тоьхна. Дика, дика ду, гуре хӀума тоьхна, штора йолуш дац. Кхушара вахта вогӀу ца нисвелла со, обычно вахтовым методом марха бутт кхочу Норвеги ма водура со цигахь, тӀехь ма баци. Короче, цигахь малх чу буза, ца буза хууш ца хилла, биъ баттахь, пхи баттахь малх чу ма ца бузи. Лацам ло цигахь, просто даста ца ло-кх марха. ДӀавода со боху. Хилла цига Шпицбергенехь с пингвинами вместе. Со хилла боху цига вместе с пингвинами, Шпицберген бохуш остров яц цига, Норвегица вагӀо, тоже в поисках, да. Кагулехь хилла тайгала? Хилла кхо кӀира хьалха вынесли меня оттуда, да. Да, моментки, я просто на седьмое небо вуьйцу без альбураха. Йо, откачать вай, хьа вай, ло, цигахь сацлаъ, сразу есть, юшуш буту ламаз кара, молнаш хуту куда хой. ЧӀогӀа дика. Муш диканиг болуш тера дара, но тӀе бу а. Муш чӀогӀаниг бу, муш чӀогӀаниг бу, Ӏадис. Да, ламаз кара, ламаз кара Ӏабоккхуш ма бу. Ца ецу хьуна. Бриллиантовый кӀентий бу цигахь. Норвегехь диканиг кхаьчна хилла цунна. Шпицбергенехь. Так что не надо тӀай буху Афганистане ван. Да, я там на этом, там на льду его шёл, там на нём, да, уплыл, короче, в Ледовитый океан, да, вахана. На льдине, да. Халиф, хаттар дара ас хьоьга, Лаца а ло, лаьа дац ца ло аьлла. И лаца а лой те, кхана марха дош, марха лоцу дисина алахь. Кхо бутт баьлча бен, марха чу бузар болуш ца хилча. Кхо бутт баьллачул тӀаьхьа бен лаца вариант хуьлуьйтина, и чу бузан балла собар дан ца деза кхана лоцу аьлча. ХӀора хӀума тухий лоцу, малх чу буза хьоьжуш Ӏа йо, дац ца ло. И бусулба нах, и ЛГБТ ца езаш хуьлу-кх уьш, дац, и Афганистанехь йолу, и бачи-бади, и хӀун ю тӀаккха? А, и халал ма ю, народный уже. Делахь, уьш санна ЛГБТ суна гина бац, бакъдерг аьлча, со Ӏаш волу. ХӀинца муха ду хаьа, хӀинца аса муха ду хаьа, хӀинца ши чу яло мегаш ду бусалба динехь. Нохчий болчу хьакхаьчча, Аллахо иштта церан гӀиллакхаш, гӀуллакхаш ца догӀуш дерг ца лело, ца оьшу шуна аьлла, вуьшта кхечеран массеран лело дезаш дуй, полностью бун чу бовла бохуш, лула вахажа, мохь беш, наши соседи бо, вот бохуш, квартал яс бохуш, дахка синош дохуш, дийца ца ваьхьаш, цӀе яккха ца ваьхьа, хӀетто, но Ӏарбо уже ваьхьа, Ӏарбочо уже нохчий, гӀалгӀай къоман цӀе йоккхуш, шайн дайн хӀун яьдинг хьалаца олу. И цо хӀунда олуш ду, орш дӀа а оьхуш, шайх, Аллах реза хуьлда, ма куьйгаш тӀе мотт хьоькхуш, цунна когаш буьллуш уже, да, хьожа хӀокхаьрга хӀу у ала мегар, ма дӀаяккха, хьожа со кхаьрга, хӀун ду, шайн дайн хӀун яьдинг хьалаца ала аса кхаьрга аьлла. Цо олу, ткъа суьйличунна хаьа, ша аьлча, хӀун дийр ду шена. Хета, суьйличо къоман цӀе ца йоккху, тот, кто гордится бохуш, хьо милла а вуьйцу цо, хета, маза милла а ца йоккху вуьйцу цо, а нохчий цӀе ца йоккху суьйличо. Но суьйличо хӀун до? Охьа а хуьй Ӏарбочун улле, Ӏарбочуьнга олуьйту. Это, цигахь нуьцкъа ма буй, цаьргахь шайн пачхьалкхаш йолуш. А нохчий тахана дуьне мел ду, баржа бен пачхьалкх хьа а яьккхина. А нохчий пачхьалкх йолчун аларе цхьаммо, нохчий къоман къонахий бац, шайн хӀуманна дай болчун. Нохчий. Халид, Халид, дера оцу хенахь дац, и Ӏарбой яц, и нохчийчунна тӀе куьг кхачо гӀерташ, тӀе куьг хӀотта гӀерташ дац, ша-ша хьалхавала гӀерташ хилар-кх уьш, дац. Эц, и ахь дуьйцуш дерг дуй, и цунна полный подтверждение ду, Арсаби бохуш верг вацара, и полный, и бусалба хила гӀерташ, нохчий хила гӀерташ, цхьа боккха ур кегош, хӀун кхин ша мила ву ца определиться ца дало ша. Абу Бакр. Цо ша дуьйцуш. Абу Бакр ша дуьйцуш дона, хьажалахь кхузахь картина муха хийцаделла. Вай дайша хӀуманна тӀехь вай къам долчу хенахь, вай къам, вай дай долчу хенахь, вай, и Арсаби ша дуьйцуш ма ду, и шайн куьйгаш тӀе барчаш бохуш, цецдевлла шаьш бохуш. ХӀета нохчи, а, нохчи куьйгаш обнажённый, а тахана хӀорш дӀа а оьхуш, а, хӀорш дӀа а оьхуш, хӀорш бу церан куьйгаш тӀе мотт хьоькхуш. Представь, де, мел йоккха разница юй. Суна гина ду-кх и, Халид, а? И кхача гӀерташ, да? ТӀулган тӀе кхача гӀерташ. ХӀинццалц и тӀулган тӀе кхача гӀерташ, гӀовша хьоьжуш берш, нохчашна тӀе кхача гӀерташ, хьо тӀулг бицбелла. Къамел дац цу тӀехь. Къамел дац. Там, представь, Дара ас, Халид. Ас цхьана а ватто, дуьйцу хаза-кх суна, и хьала тӀом баьллачу хенахь, иштта хьажи-тӀа а нисвелла ша. Цига вогӀуш бовлахь хиъна хилла яра хьажи-тӀа вогӀуш вуй. Ша цига дӀакхаьччу хенахь, цига мел гулбелла бу, Ӏарбо бац, вообще хьажи-тӀа гуш дац бахара царна. ТӀе куьйгаш хьоькхуш, и куьйгаш юьхь тӀе хьоькхуш, оцу нохчичо, и шена и пал йоьллуш аса. Муха эр ду, Ӏара тӀулг бац, и бицбина шена тӀе куьйгаш хьоькхуш, иштта хӀуманаш леладо бахара оцу Ӏарбоша. Оццул чӀогӀа нохчи базбина цара. ЧӀогӀа тамашийна хеташ хилла царна. И Жовхар цига вигинчу хенахь, Мустанг. Жовхар цига вигина цхьа съёмка ю-кх оцу цаьрца, вага, ваьхьа эр тӀе. Цунна тӀе кхача гӀерташ, цунна тӀе уьдуш, гина-кх шуна и съёмка, дац, дуй, и Ӏарбой, дуй, ша-ша цунна тӀе кхача гӀерташ. ХӀорш куьйгаш тӀе обниш бохуш, царна дац тӀе тряпкаш хьоькхуш, дац и бича дуьйза долу куьйгаш тӀе дуьйцуш товш дац, дац, лелаш ю хӀорш. Аса, цундела цара тахана, дӀа олу. Аса, а дийцча гӀуллакх дац. И тиг нохчо вогӀу хууш хила бо нах, бехаш нах буй, царна дӀакхочуш хила и информация. Кхечарна мила ву, мила вац хууш ца хила. И уми, именно самый авторитетный, иш хила царна тӀе куьйгаш хьоькхуш. Простой чан хиънехьара цара хӀун дер дара аьлла хета шуна? ХӀинца аш дуьйцург, аш дуьйцуш, хӀинца хьара нахана дӀа ца гайташ, дӀагайтча къобал деш боцуш, аш да я да шайга цхьа болтать еш, цхьа отщепенцаш буй, хӀун а дин буй, хьовсал, цу хенахь и дара шуна, иза дӀагайта, цигахь видеош ю, Зовхар веача цигахь дерг ду, ва нохчийн иза Арсаби ша дуьйцуш ду шайга, бахара цара бохуш. Телефонехь цига дӀаваьллачарна. Тур ю шуна. Цо бохург хӀун ду? ХӀара хийца муха делла хаьа шуна? Полностью наоборот. И мила хӀокхара, цу хенахь хӀокхара, ахь бохуш берш бацара авторитеташ уьш. Вай обычно нохчий бац, царна а тӀехь куьйгаш тӀе бар. А тахана вай пример гойтуш, мила ву хьовсуш, хӀун ду хи. 23 шарахь вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхайкхина долуш бусулба динах ах хаза хила долу гӀиллакх ду аьлла цо. ГӀиллакх къонахчунгахь бен соцуш дац хьуна. Бусулба а волуш, шен сица а, дегӀаца а денал а долуш волуш стагехь бен гӀиллакх хир дац хьуна. Къонахчунгахь гӀиллакх хир ду хьуна, комаьршо а хир ю хьуна, собар а хир ду хьуна, денал а хир ду хьуна, тешар а хир ду хьуна, лерам а хир бу хьуна. Оцу лехкело ма, и леладер доккха хӀума дац, хьо вуьйцу леладер. Эхь дац, я. И ма реза ву, важа вуй, а? Ма дӀаделли аша. ХӀун да. Нохчийн базар кхузахь бара деш, нохчи хьалхаваьлла ву боху, хьовсуш хӀун деш ву бохуш, дӀа а гойтуш, шайн приход долуш. Да. И тайпа хӀума шен йизнехь дац, Дело бу бохуш, цара де хьуна, цунна иза хьавеанчу хенахь, иза а вацара хьуна иштта. Наоборот, и цхьа гайта ма гайтара. Хьавеанчу хенахь, Макрон, 80% голубой бу бара. 80% голубой. Гайта, гайта, дела, просто цхьана суна-м цхьа Дала кхетам чу а вале, нохча новкъа хӀоттавойла, везан Дела, кхин вай цхьа доӀанаш дийр ду вай. Ас боху, Ӏаьрбой 20% керста нах бу. 20% Ӏаьрбой керста нах бу. Олуш хаза дац, бисина догӀана, борша стагахь товш доцуш долу, угги дукха догӀу, Ӏаьрбаш а дукха хир дац догӀана. Дала къинхьам ма лорий вай хила. Тахана иза Ӏаьрбо чу хьа а веана, нохчи чу а веана, нохчи пайда боху чу веана, оша муха лийр вай хила догӀана. Ва борша дан дац вай, муьлхачу нанас дина ду вай, муьлхачу дас дайтина ду вай хила, оцу борша доцу нах. Ӏаьрбочун тӀаьхьа а оций догӀана. Вай цхьана нохчи керста ма вац, вай шаьтта бусалба ма ду вай хила. Вай дин догӀана, пайхамар догӀана, пайхамар накъостий бой, Ӏаьрбаш ма бай, пайхамар асхьабаш байна, пайхамар ша верг догӀана, тӀом бина, Ӏаьрбаш ма бу ша берг хилалаш догӀана. Уггар хьалха бо лелаш догӀана. Ва тахана бахка а баьхкина догӀана, Ӏаьрбо вара аьлча догӀана, цу тӀаьхьа тӀе вала вала юкъа вайтарца догӀана. Муха гӀур ву Ӏаьрбаш догӀана, вала таг муха гӀур ву хила. Вай мичахь Цхьана хӀун бакъдерг олуш ву кхо. ЦӀена бакъдерг. Ва хьуна цигахь дуьйцург цӀена бакъдерг ма дуй цо, дан ма дара дийцича, цӀена бакъдерг ду цо цигахь дуьйцург. ТӀаккха оцу жӀаьлеш гой хьуна, дин ду бохуша, и хьа а баьхкина, и цхьанхьара деша бахана, цхьа Египетера деша бахана баьхки, уьш вукханхьара деша бахана баьхки, и къотӀарчий дуй, оцу къотӀарчаша дина хир ду-кх цунна и хӀума. Суна-м цхьа чӀогӀа на 90% в обратную сторону хийцам хийци цара и къонах. Макро, хӀара къутӀ дуьйций, хьажа, хӀара душман долу. ХӀара мичахь ву шайна хуучо ала Ӏара шаьш. ХӀокху Турцехь цу агӀор воцуш, цигахь болчара-м хӀу дийцийта уже магадеш дуй, кхийти со. Аса аренца яц те хӀара душман долу, хӀара гайти аса хӀара къотӀ вайна. Кхин цхьа ирча хӀума хьахор дара ас, нохчийн Ӏадат ду бохуш вайна юкъахь лелаш долу. Маркхетар олу цунах. Жиманиг воккхачун маркхетар иза хаза дика Ӏадат ду, цунна дуьхьал вай хӀума бохуш дац. Амма вовшийн махрам боцуш болу тегарий, зударий марбетта балар, иза динан дуьхьал дохуш, ирча, оьзда доцу хӀума ду. Масала, хьан гергарчу тегарий хьан хӀусамненан маркхетар, я ши чарой вовшийн марбетта балар. Дала хӀора боьрша стагана тӀедиллина ду шен чуьра зударшна дола дар, уьш ларбар, уьш Ӏамабар. Ткъа царна цхьа а махрам боцуш болу тегаршка цаьрга куьйгаш ца Ӏиттийтар оцу юкъа догӀуш ду. Хьайца боху аьлла, собар де, хьайца йогӀуьйту аьлла, хӀокхо дӀаяхийтина, юккъехь мегаш ю, кхуьйту толпанге. Гергара стагана маркхетар ду. Иза гойтур ду вай. Хьан Делан Гергара стагана маркхетар мегаш дац. НеӀалт хьехор ду-кх вай царна. И Делан неӀалт хуьлу цунна, церан дайшна а хуьлу Делан неӀалт. И къонах ву аьлла, и къамел деш, и къамел хаза а хезаш, и шайн вуй хууш, и саца ца веш, оцу стаге дала хӀума оцу халкъ къинтӀера ца доккхуьйтуш, и шайн вуй хууш Ӏаш болу, церан тайпана нахана хуьлу Делан неӀалт, цунна а хуьлу Делан неӀалт боху, Делан неӀалт кхайкхор ду-кх ас. Суна и газ ю цхьанхьа минутке автостанци йолчу цхьанхьа Ӏаш ю шуна иза, иштта. ЦӀахь ю яц ца хаьа суна, суна гина ю иза, иза 12 боьдучу новкъахь ю-кх вай. Шичан мел кхеташ, возбуждаться деш ву-кх. Ю, ю, боьхамаш ю-кх, боьхамаш ю-кх, настоящий къотӀарчий ма ду уьш. КъотӀарчий ду-кх, Делан неӀалт хуьлу царна. Иштта гайта Ӏаш ву. Халиф, вай царна Делан неӀалт кхайкхор ду-кх. Макрон, цара и хӀумаш дийцаш дац, ткъа Ӏарбошна хезаш ма дай, тӀаккха цара хӀуъу хьан дуьйцу-кх шича. Дуьйцу, дуьйцу, дукхар къаьста а беш, нохчий, гӀалгӀай бохуш, нохчий, гӀалгӀай бохуш. Юкъара хьо дуьнен тӀехь хьадоккхуш ду. Оцу къаьмнашах дац вай, нохчий, гӀалгӀай вовшах тоьхча а хир вац вай, 1,5 миллиона валахь кхин. Ну, однако, Аса шу машар боккху, аса шу машар боккху. Аса шу машар беш, хьовсал, мар яккхар, цхьа хьан герга, хьан йиш санна, например, сан нус сан йиш ю. Это, сан йиш со, сан несигар да, цхьа даьлла хӀума доцуш, сан ваша харц вуй цуьнца, сан ваша сацо везаш ву, сан хьаверзал нахьа, сан хӀун дийр. Хьано гудан тӀаккха, хӀокхуьнгара даьлла хӀума доцуш, сан несера ахь кхуьнга хӀума олу, аса вон цец воккхур ву, кхетарий? ХӀара до нахе вай еха догӀуш, вай хӀун элира? Вай йоӀ санна лелор ю, дола а дийр ду, чогол болуьйтур бац, кхетий, аьлла, хьая, хьоьх теш, иштта хьуна, ахь, оха а дош ма делла, хьо чӀогӀа кӀант ву аьлла, этна ма яц хӀара. Хьан тайпа дукха а ду, хьан гергара нах бу, хьан да-нана ду, йиш-ваша ду, аьлла, хьан букъ бу хаза нехан санна, хьан цӀе хӀотта нах бу аьлла, хьо хьоьга яйтина яц, вайга яйтина ю. Это вайга йоьйтуш ма ю. Цхьа гинийн, цхьа ша дӀа а воьду, Ӏарбош санна, суна хьан йоӀ еза мах хӀун бу олий, дӀаюьгуш ма яц, яц, со хьаьрта ваьлла, хӀинца нохчий иццал дӀа ма ца бедди. Вот. Нах тӀе буй ди цига, баккхийнаш буй ди цига, хьан уьш шуьца гергарло дийзира, шу тайпа дукха, иштта дуьйцуш, дика дуьйцуш ду, дика нах ду олу, чӀогӀа хаза цӀе йоккхуш хеза, иштта шуьца гергарло дийзира тхуна аьлла. Хьо чӀогӀа кӀант ву аьлла йоьйтуш ма яц хьоьга. Это, дер яц, дер яц. Хьан нах бу аьлла йоьйтуш ву, хьо нах болчу нехан ву аьлла. Цундела и йоӀ хьакхаьчча цуьнгара даьлла хӀума доцуш, цуьнца унижать, оскорблять, цхьа яйта езаш шаьш, саг ца везаш ву шаьш нах балахь. Иштта ду-кх, а хӀокхара хӀун боху хьанца? Нус йий, со цунна маръетта валар гергара нах ма пиза, хӀинца со сайн нес гергара вац тӀаккха. Это вац, махрамхо, сторож хӀотта веза суна, сан нус йий, сан керта яйтина нах, оха тхо йоӀ санна лелор ю аьлла. Цунна мар яккха ца мега, цӀе йоцчу чу ваха ца мега, со тхо цӀахь цхьа а воцуш, тхо ваша цӀахь а воцуш. Сторож хӀотта веза тхо шуна юкъа. Это хӀорш ю, хӀара пишман дохуш ю, ойхьазло юкъа ю. Ну, вайна цхьа хӀума гойту, мар яккха ца мега шен гергарчарна, ну, хӀара хӀума дан мега шуна, шайн зуда Ӏарбошна юкъа дӀа а йохуьйтина, акхарош ю. Хьешийта мега. Вот почему у мужчин проблемы с доверием. Давай сыграем ещё الله أكبر ولله الحمد. بسم الله، الله أكبر ولله الحمد. بسم الله، الله أكبر ولله الحمد. उधर से जाओ, उधर से जाओ। अभी जापर तक जाके रहो, इधर आओ। हाँ, खलास, खलास। खलास, खलास। खलास। И конкретно тӀулг тӀекхаьчча хьуна халиф дац, ма дарра ду и. Иза Ӏорги вала яц, вар ма вац вай. Де, ва. И тӀехьа махрам хир ву-кх и тӀехьа верг, вуй да? Девеший, дейиший, нениший боху вай, Дела дахьа халиф, сайн лулахь хӀинца, эр ду-кх вай, и сайн лулара, сайн даже одноклассница хуьлу уьш, тхо йижарий-вежарий санна, суна даже и сайн одноклассница ялор яра аьлла дагадеъча, ма унизительно хетар дара суна. Ма унизительно хетар дара суна, сайн лулахо ялор яра аьлла дагадеъча. Тхо-м тхайн лулахь илбаздерг къора хуьлу, тхо инца ду Дала мукъалахь, тхайн лулахь иштта тхан кӀант, воккха кӀант ву олу соьга. Хьалелай дада, ма тамашийна ду-кх вай, хӀокху метта юккъехь цхьа йижарий-вежарий санна ду вай. Балхара цӀа вогӀуш ша, хӀун юур яра те аьлла дагадеъча, иштта цхьаьнгге телефон то, яам кечйи олий, иштта чу воьдий, ойхьаза ю, иштта дуьйцу олий, хӀумаш гойту вай цӀахь а, всё равно, нормально нах болуш меттигаш бан ма буй вай, Дала мукъалахь, вай телхина дац шуна, вай нислур долуш ду, Дала мукъалахь. Вай дӀаяьлла положение яц, ну, иштта дӀагойтуш ца хилахь, бакъдерг аьлча, хӀаллакам хир ду вай. Дела реза хуьлда хьуна, халиф. Дала ларвойла хьо, Дала Ӏалашвойла хьо, везан Дела, халиф. Хьо велла дӀавалахь, Дала мукъалахь. Сайн тӀаьхьа хьалакхуьуш йолу, сайн тӀаьхье тӀаьхьийна, хьо пример хӀотто, хьо-м хир ву хьуна сан, Дала мукъалахь, тахана, хьайн дийца ца дийцича ца волуш, хьайн доггах дуьйцу хир дац ахь и цхьацца долу хӀумаш. Хьайн оьгӀазвахана дуьйцу хир ду ахь и хӀумаш. Дуьйцийта хьоьга, хьо дуьйцуш вацара, цхьа хӀума дуьйцуш воцуш, дуьйцуьйтуш ду хьоьга иза, ша долу хӀума цхьа йиш йоьгӀна дуьйцу хир ду-кх ахь и хӀумаш, цхьацца долу хӀумаш. И Дела реза хуьлда хьуна, халиф. Дала сий дойла хьан. ТӀаккха АллахӀ вайна реза ца хилча, со цхьа а бен дӀахеташ вац, со Дела реза вайна хилча, Дела къинхетам бойла вайх, везан Дела, Дала ларвойла хьо. Халиф, хӀума дац хьуна, тахана Ӏуьйранна ахь цхьа иштта дуьйцуш а ладуьйгӀира ас хьоьга, иштта дӀа велла дӀаваьлча, гергарлонаш а бохуш, цхьа иштта цхьа хӀумаш дийцара ахь цу чохь. Дала мукъалахь, хьо лийр волуш вац хьуна. Вай делла ду, вай дуьненна тӀехь доллушехь дала а делла ду. ХӀокху чохь къамел мел деш верг вуй вай? Вай дуьненахь доллушехь делла ду вай. ТӀаккха вай синош ду и къамел деш, вай синой дӀахезар ду-кх вай тӀаьхье тӀаьхьийна, Дала мукъалахь. МеттагӀор ду-кх хӀара, Дала мукъалахь. Ма дац. ЛадугӀур ду ас кхин дӀа шуьга. Халиф, ас яйтинарг гила хьайна видео? Ладно, я вчера посмотрела это видео и закричала, потому что пережила то же самое. Я совершала умру. Кто-то буквально схватил меня за ягодицу, когда я обходила Каабу. Это застало меня врасплох, и я вскрикнула, закричала. Сразу рассказала маме и родным, но все отреагировали типа: «А, это тут обычное дело», будто это просто случается здесь. Известно, что такое тут происходит. Я была в шоке. Честно, главное, что я поняла тогда, я не ношу хиджаб. Не покрываю голову и не ношу мешковатую одежду. Знаете, я надеваю спортивные штаны, если хочу. Ношу обтягивающие джинсы, если захочу. И тогда я осознала, всё дело в намерениях человека. Если кто-то хочет так смотреть или делать, он сделает это и будет так относиться, даже если ты в хиджабе или свободной одежде. Умра была первым разом, когда я была в полной парандже, с головы до пят. ХӀара ду-кх ша дерг. Дела реза массарна а хуьлда, ну, Макрон. Дела реза массарна а хуьлда, шен къоман са мел гатдечунна а хуьлда, Дела. Аса суна и оьгӀазло, и хӀума нахана со дӀа, нахана юха доьзал шуна хезар ма ду, но суна со бехвалар волий хета, аса юха тӀаккха боху, со цхьаъ бехвелча, дӀадоьлхуш вара, шу цхьа а виста хӀуллуьйтур вацара со кху къаьхьа, я кху чохь хӀуллуьйтур вацара, но тахана хӀара вайх лечкъа, хьовдина, лечкъа а дина, хӀокху цхьа хаза хӀума ду бохуш лелийнарг, тахана хаза вай дайша лелийнарг, къамел дац цу тӀехь, аса юха тӀаккха олу, Вай кхоьллина Делора вац. И бахкийтина болу цхьа пайхамарш, масала, лелийна, вай дайша санна и дин, я цхьана асхьабо, масала, лелийна, я цхьана кхеран святой, цхьана тага, я цхьана учёныйчо, масала, лелийна, бусалба дин, вай дайша санна цӀена. Ну, тахана кхара хӀун боху, уьш ша дӀаюьллу хӀумнаш ю боху кхара. ХӀунда аьлла наг дуьйцу кхара, тахана вай дайшка цу хенахь ала ца бан, тахана майра бевлла уьш, вай къам а, вай къоман лартӀе дӀадоккхуш. И вай мостагӀа вац, 400 лет вай дойуш волу. Царна гӀо ди вайна тахана ган а гуш, царна гӀо, цаьрца гӀовш бетталуш, цаьрца обнаш йо, Путин дӀавоьдуш, важа хьавогӀуш. Короче, цхьа вайх беш бац уьш. Нет, а тахана вай кӀентий кхин тӀехула тӀе хӀун ду, иццал, короче, и вайца лелош долуш, цхьа жихад ду, хьадуьйле, бусалба нах бойуш бу олий. Вайна юкъара, вай дайша, наноша халкъ хьалакхиъна болу кӀентий бац. Уьш иза тӀехь эха а бой, дена ма хатта, нениг хоьттуш со гӀо жихад долчу хенахь, да, нана, хӀума яц олий. Бист ца гӀуш, чуьра ара а бой, дӀа эзаршкахь кӀентий охьабохкуьйту, юха уьш бели, царна-м Дала гечдойла хӀокхара, эха а бина байтина бу и кӀентий. Церан а цхьа 70 тысяч оправдание йоккху ас царна. ХӀунда аьлча хӀара царна дуьхьал хӀара цхьа болх беш хьалхе дуьйна хьалха и кӀентий Ӏехалур ма бацара, хӀара иштта базар ю шуна, хӀара лартӀа хӀума дац шуна, хӀокхара вайга Дала цхьанна метте вай леца боху шуна. Шен къоман, хьо хьайн къоман оьшуш волуш, хьо цхьана вахана вала бакъо яц шуна, хӀокхара хьан къам догӀун болоти чохь долуш, тӀехула тӀе хьала и бух дуллуш догӀун, уже са доккхуш догӀун хӀокху къоман. Хьо цига ваха йиш яц шуна, хьан бакъо яц шуна бохуш, хӀара дуьйцуш хьалхе дуьйна хилла уьш цига бахана хир бацара, 100% уверен ву-кх со. ХӀетте, церан дас, нанас чу. Халиф, хӀинца деш юкъа да, къинтӀера валахь, Халиф, хӀинца ойла еш Ӏара со, хӀинца муфтис деш долу къамелиг ладоьгӀнера со, антитеррорах лаьцна долу хӀума дац. Хьажахьа, цо муха боху, хӀинца деш долу оцу со муха кхета хӀуманна. Цо мел дуьйцург а цӀена ду бохурх цо, хьадохьуш долу хьадисаш тӀехь массо а оцу хьадисашца массо а хӀуманца хьадеана ду боху цо. Цо дуьйцург цӀена ду боху цо. Ну, и керста ву боху, и вен везаш ву боху цо иза. ТӀаккха Дала мукъалахь цхьана агӀор тӀедогӀуш нислуш ду шуна хӀара вай кӀентий, всё равно уьш ладугӀуш бу шуна вайга. ТӀаккха Дала мукъалахь оцу нохчалла тӀе нислур ду шуна вай. Просто оцу боьха хӀуманаш хьаяйъинчара, иштта ду, иштта ду, иштта ду бохуш, галбаьхна бу шуна вай, и хьалхабевлла болу нах буй, и всё равно оцу наха бакъвала, хӀинца шаьш отвернуться дича, шайн халкъано шайх букъ тухур бу аьлла, иштта дагадаийтина хир ду царна. Делахь вай букъ тухур ма бацара, вай наоборот накъостий хир ма дара царна, вай бохуш хӀума а ма дацара, нохчалла тӀе юхадуьйлий вай, нохчалла, нохчалла, нохчалла бохуш дуьйцуш ду вай оха чохь, тӀаккха цара лелош долу и цхьацца долу пайда боцу хӀума гича, тӀаккха дӀа ца аьлча, бат ца соцу вай, всё равно вай Ӏама ца лой ца аьлча, тӀаккха кийра чохь ца сацало. ТӀаккха цунах зулам хир дара-кх аьлла, зуламах сатесна олуш дац вай иза. Делахь вай хезар дацара те, вай хезча а кхетар бацара те, ницкъ ма бара царгахь, цара хотя бы юхатухур дацара те аьлла, цхьа сатесна, цхьа нохчалла тӀедогӀур дацара те аьлла, сатесна деш ду аьлла хеташ ву со оха чохь, любой чо деш долу, цу хӀуманна деш долу къамел. Вай цхьанна а АллахӀина дуьхьал ма дацара вай, вай цхьанна а пайхамарна, цхьанна а, цхьа а нацист дацара вай, цхьа а хӀума а дацара вай. Ну, дӀа ца аьлча, ца долуш, вай ца аьлча, вай наоборот, вайна дийцина, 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 хӀо тӀедала дика цара вай. Ма атта ца даьхка-кх вай хӀо тӀе. Тахана къамел деш волу со, сайн хӀун хир ду ца хаьа суна, сайн доьзална тӀаккха а тешна ву со, хӀара вай деш долу къамел бахьана долуш, вайн цӀахь, вайн зулам хир дац аьлла. Тешна ву со, хӀокху къамелаш, хӀинца вай деш долу къамел бахьана долуш, Дала мукъалахь, хӀара бахьана долуш, зулам хир дац вайн. Вукхарна Дала мукъалахь вай зулам а дийр ма ду, хӀокху хазар цӀа хьовсийша, ши шен тӀехь Ӏаш дац, Дала мукъалахь, ши шен тӀехь ца далар хир ду цара, и вай нохчийн къам бехдеш, вуьсу къамелаш чохь, и тахана оцу чу кхуьйсуш хьагойтуш долу и сарча дуй, европейский, ЕС, и къотӀарча дуй, Дала мукъалахь. Царна цӀа а бахана оцу цӀахь, оцу ши шен тӀехь ца далар, ши шанаш бу-кх уьш настоящий болу, царна нохчо аьлла долу дош хьарам дара царна. Цара дика яздо шуна иза, шайн цӀе а язйо, ши шани олий доккху цара подписаться. Уьш бакъ бу шуна ши шанаш. Вай нохчий хир ду Дала мукъалахь. Вай долчу меттехьа, вай дӀахаийта деза, вай ши шани доций, вай нохчий дуй, чеченаш, ас, хӀокхарна ас беш болу кхетам эр ду шуна шуьга, ас дӀалуш болу кхетам муха бу, чечен боху хӀун ду олий ас, олу кхаьрга, хьажалахь. Россия, оцу Россия юкъахь татарш бу, монголш бу, казахш бу, вай нохчий, ша вай вовшах тоьхча, гӀазкхи хуьлуш ву аьлла олу аса кхаьрга. Иштта пачхьалкх ю иза олу ас. Иштта пачхьалкх яра тхан тхайн заман чохь, Чеченская Республика Ичкерия олуш пачхьалкх яра тхан. Ткъа оцу пачхьалкхан юккъахь чеченаш олуш болуш, юккъахь казакаш бара, нохчий бара, гӀуьнкий бара, ша верг чечен вара тхо олу ас, дац. Ну, царна юккъахь тхо нохчо аьлла къам дара тхо, къам. Оцу нохчо олуш долу къомах волу нохчо ву со олий, ас иштта до шуна представляться. Сайн цӀех яхьа еза, сайн цӀерах яхьа еза ву. Хуьйцур ю ас хин, лучше бронда. Сайн Дала мукъалахь. Иштта хӀума дона, Дала мукъалахь, истур долуш хӀумаш ду шуна вай хӀара хӀумаш, дика хӀуманна сатесна хир ду-кх вай, вай дайша дика хӀуманна сатаса олий, олуш собаре хила, дикачу хӀуманна сатаса олий, олуш хӀума дара-кх вай, вай дикачу хӀуманна сатасур ду-кх вай, Дала мукъалахь. Дела мукъалахь, со мостагӀа лоьхуш ма вац, мостагӀа эша хьал ма дацара, шорта баа ма бара, хӀокху къоман а, со а мостагӀий леха ца лехчи, жуьгтий Дала АллахӀо хӀаллакбойла бохуш, жуьгташа вайн дина хӀума а дацара, жуьгташца яцара вайн проблемаш. Тахана вай 400 лет ас ма аллара, хьавогӀуш волу мостагӀа вац, царна хӀокху хӀумано къоман хӀун дан хууш яхь, церан матте доккхуш, дӀа а оьхуш, Ӏовшахъетталуш, къоман тӀехь дечиг даьккхинчул волу тӀаьхьара идеологи чу а тоьхна, хӀара обычно къам чахча а дой, дага а дой, Ӏовжа а дой, тӀаккха чу тухуш ду вай. Вуьшта цхьанна къамо тӀелоцуш дац, цхьамма къамо. Цкъа тӀом боккхий, иза меттехь да вуй, ваша вуй, боьрша нах, дукха болчеран боьрша нах байа а бойий, юха гӀоккха олий, тӀаккха чу тухуш вай, къам гӀелделча. Къам ча иза, шу, ас дуьйцург нагахь санна шайн дош ца хетахь, Афганистан муха Ӏийна хьажа, бусалба дин чу даллалц. Иран муха Ӏийна хьажа, Ливан, Судан, просто церан хьажийша, муха Ӏаш хилла бусалба дин хьакхаччалц. ХӀокхара тахана бусалба дино хӀун дина вайна, вай хӀун чу лелхаш, цхьа бусалба дин дуьхьал, бусалба дин дуьхьал дац, идеологи, идеологи вара. Имперский, захватческий, ползучий оккупация йоху. ХӀара чу ша хила ма деза, чу да, хьан къоман юкъара нах дуьхьал боху, къоман тахана гуш ма ду вай, тхо просто тхо дайа кийча бу-кх уьш. Шайн тӀе чекхдолий, шайн чекх ца долу цара, дӀадоьрзур долуш шайн цхьа къайлаха, къуллакх, ямартло. Вуьшта открытый шайн хуьлух чу а ваьлла, ша вуьйр ву ас юха тӀаккха а олу, хӀокхаьрга баха чӀогӀа шаьш кӀентий ду боху. Ша, сан фамили хӀара ю сан, сан цӀе хӀара ю, со хӀокхахь ву, ас хьо вуй аьлла, иштта хьо стенна вуй шу ала со, вуйш волу бахьана. Дела воккху, со иштта ахь бо, иштта сайн фамили яьккхина, хӀокхахь вовшахкхетта со дела, ну, цига сан дика дӀавуьйшуш вац со, иштта корта охьадилла, корта хьабаккха. ХӀета? Аса хьоьга мир дӀатохийта а сахьт дац, цигахь хӀун хуьлу ца хаьа, Дела ша волчу. Но хьоьга цхьа со охьа а таӀийна, суна тӀехула ваьлла дӀа мур вац со цигахь, суна чохь са долуш, хӀунда аьлча со харцдерг дуьйцуш вац. Хьо ву харцдерг дуьйцуш, нехан хӀуманна тӀе а хӀоьттина, нехан хӀуманна тӀе а хӀоьттина, хьайн дайша голубой шо дӀавелла хӀума шу бохуш долу нах ю нахана тӀе а хӀоьттина, со вен вохуш волу, хьан ши капек мах бац, хьайн къомах волу. ХӀета, цхьа нохчи тайпанах волу. Со Тамашийна суна хеташ долу хӀума ду, гӀан хилийта кхин, хьан Дела да хьажийна долу жуьгташна олу вай, жуьгтех дуй, хӀара жуьгташ хӀара дини. 6 миллион къам бен дац, хӀара дуьне къамкъаг тӀера дац, хьортанехь къамкъаг тӀера дац, лацош болу. КъонахӀий ма бу уьш, законно болу, этот пример для нас. Хила уьш санна хила, церан санна барт хила, цара санна вовшан шайн стаг деша вогӀучу хенахь датта долу ахча вовшах тухий, хьекъале хила, вай уьш санна хила. Наоборот, пример ма ю и вайна, уьш царна, уьш боьха хӀумаш юй бохуш, царна вариант де ма яц уьш, къонахий Макро, бехк ма билла, Макро, изам церан, уьш церан да, аьтту бу изам цхьа ши. И къам дац цара, иштта, хӀо бай беза, и бабец, хьажа, цара, ас дуьйцучу хенахь, иштта хуьлу, хӀорша, до дуьнен тӀехь первый народ яц, первый къам, хӀунда аьлча къам добро йоцуш Совет Безопасности, Совбез йогӀу резолюци ца хьо, за одобрение народа бан, шайн хьаькамаш вовшахкхетий, шайн большинство хӀун боху ма хаьа царна, хета, Дела, иштта, иштта, нах сеш харцо ю, дистхила деза аьлла. Совбез ООН чу резолюци яхьа, дистхилаш, жуьгти бу, хӀара ас ца боху, хӀокху ладогӀийла. Израило хӀара тӀом дӀаболалушехь, тӀом сацабе. Израило хӀара тӀом дӀаболалушехь, тӀом сацабе. Израило хӀара тӀом дӀаболалушехь, тӀом сацабе. İsrail savaş başlar başlamaz savaşı durdurun dedi. Rus konsolosunu çağırıp protestosunu bildirdi. Дела реза хуьлда царна. ХӀун эр ду? Аса хӀума дац царна. Аса царна Дела реза хуьлда эр ду аса. Аса царна Дела реза хуьлда эр ду. Хьажи муьлш беш йолу группа. Бу, ю, дуьххьара Хьажи муьлш бу, юха адамаш хилахь, адамаш дийр ду вай цара, ца хилахь, юха адам до, юха цхьаъ дийр ду-кх вай. Дуьххьара Хьажи муьлш бийр бу вай, Ӏуйла, Ӏулалахь бохучарах бийр бу вай уьш. Маркалан, асан хьажа, иштта Жовхар схьабохуш ду, нохчийн къомо хаьржина куьйгалла журналисташ ма бу цига юьхь. Жовхарс доцург дуьйцур ма дац, хӀунда аьлча Жовхарс нохчийн бала долуш олуьйтур дац, Ӏад аьлла долуш, иштта хьомаш дийча хуьлу шегара олуьйтур ма дац Жовхарс. Хетар дера олуьйтур дац, хӀунда аьлча хууш. Дера, де, иза м инца хьо церан, просто Израиле церан ловзаргаш, церан зуда ягӀар яра, церан хӀумаш хьовсийша, инца дан ма ду уьш. Точно вай нохчийн хӀумаш инца, вай нохчашна дӀадаьхьна, вай нохчийн хӀумаш лелош, вайца болу ларамица лелош ма ду цара, вайца ларам бацахьара цара, шайн дерг лелийна, я гӀазкхий цхьа хӀума лелийна, хӀума лелор ма дара цара. Точно зуда ягӀар, ярца долу, халхабовларца долу хӀума ша долу вай хӀума ма ду цара мел дерг церан. Суна чӀогӀа Иза интересно, кхузахь хӀун ду, хьажа, тахана хӀокхара вай кога кӀел даьккхина импери, русский миран дуьхьал дойуш ду вай догӀу Украина чу ваьхкаш, мы пехота, мы. Вукху хӀинца хӀокхарна реза боцуш бац, типа, хӀинца вовшийн реза ма зикар деш берш, уьш, короче, дӀайилла хӀумаш ю боху идеологи тӀехь берш буй. Уьш ша вукхара дӀа а кхойкхуш, вукхара бойуш бу. Представь, сан къоман и шинне агӀор церан и цӀенте балар эрна хуьлуш ду. Представь, сан къоман дуьхьа уьш иццал эзаршкахь белча, хаза нехан санна онда мостагӀий киртиг яьккхина хилла, хӀара дуьне а кхеттар дара вай къам ма, и цӀа оккупацин цхьанне кӀезиг нешне хӀума управлять шаьш бойтур боцу. Шайн пачхьалкх еш къам дуй. Это, уьш юха бойур бац а. ХӀорш хӀун деш бу? Суна тахана абсолютно разница яц тахана гӀазкхаш дӀахьежош нохчий байитар, догӀахь жихӀад ду, хьан дуьйна дуненан сенца дважир вахар, юха сразу паспорт вахарчу, Ӏарбаш барделчу вотар, воша вечный рай. Иццехь байар, суна цхьа а разница ма яц цунах. ХӀунда аьлча уьш сан къоман кӀентий. Вайн разница хилар суна, хьажахьа, Халиф, тамашийна хӀума ду хьуна. Адам вай оццул вай Ӏовдал хеташ цара лелош дерг. 73 течение ю боху цара оцу дин юкъахь. Цу юкъара цхьаъ бен ялсамане гӀур йолуш течение яц боху цара. ТӀаккха иза ма дуьйцу цара. ХӀинца Муланаг ю хаьа ма хиъна хӀинца. Муланаг ю хаьа. Дала мукъалахь вай догӀун уьш. Ахлу суьйли вал жамаӀи вал шишани ва хӀун яда, и ю хӀинца хӀокхарна хиъна. Яц хьуна, яц хьуна. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, вай нохчий къам дуй, вай нохчий, вай дай дуй, вай дай бу шуна и ялсаманехь, и 73-й хилла йолу течение юй цара йийцина йолу. Дала мукъалахь, и вай дай бу аьлла, цӀеначу ялсаманехь тешнарг ду вай, Дала мукъалахь. Вай дайш ялсамани чу ца буьтуш волу Дела вац. И до того жестокий Дела хила везаш ву, до того. Дала ма дуьру, Дала мукъалахь, Дала мукъалахь бу вай дай, ялсаманехь ма ду вай, Дала мукъалахь, Халиф. Дуьненахь вайшиъ цигахь вайшиъ гур ву хьуна вайшиъ, Дала мукъалахь, вайшиъ вовшах кхетар ду вай, гур ду хьуна вай, Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Цунах тешна ду-кх вай, вай дайша царна хаза чай хӀума а молуш, вай хаза охьа, хаза оьзда. ХӀокху дуьненахь санна вай дайца вай яьхна йолу, вай хӀокху дуьненан тӀехь санна оьзда цигахь а вай чекхдевр ду аьлла, вай тешна ду. Шаьш хӀокху дуьненан тӀехь йиъна йолу боьхалла юй, оцу Фирдовс ялсамани цара юьйцуш йолу, и тахана оцу, цара оцу чохь вайшинна юьйцуш, цхьа ахь гайтара-кх иза, цхьа Фирдовс ялсамани юьйцуш, и цхьа накъост. Да, АллахӀо, АллахӀо. Оцу АллахӀо сих-сих, хӀокху дуьненан цхьанна а новкъарло йоцуш, оцу АллахӀо, оцу шаьш сатесна йолу оцу Фирдовс ялсамани, оцу АллахӀо сих, оцу АллахӀо оцу Фирдовс ялсаманехь вовшах тухийла и нах. Вай, везан Дела, вай ялсаманехь, вай дуьненахь, Къемат де вай хир долу. Вай хӀокху дуьнен тӀехь санна оьзда чекхдолу, вайна пурба лойла, вай хӀокху дуьнен тӀехь санна чекхбевр ду Дала мукъалахь. Вай хӀокху дуьнен тӀехь санна оьзда а ю вай ялсамани. Шаьш дуьнен тӀехь йолу боьхалла церан, цигахь йолу цара хьаюьйцуш йолу Фирдовс ялсамани, хӀокху дуьнен тӀехь шен йолу боьхалла ма ю цара оцу ялсамани хьаюьйцуш йолу. Относительно образа гурий сообщается, что они были сотворены из шафрана. И это указывает на их прекрасное сотворение. В Сахихе Аль-Бухари со слов Анаса, да будет доволен им Аллах, сообщается, что пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Если черноокая посмотрит из рая на обитателей этого мира, то её свет озарит расстояние между Востоком и Западом, а её головной убор лучше, чем этот мир и то, что находится в нём». Также сообщается, что верующий увидит белизну её голени через 70 одеяний и увидит своё лицо в отражении на её щёках. Он будет обнимать её на протяжении 40 лет, не ощущая времени и не уставая. Они будут любящими и равными по возрасту. Их занятием в раю будет рассечение девственной плёвы на берегах райских рек. Это их развлечение, которым они будут заниматься. Суна хӀара ду кхара шадерг. Ва Кадыров Рамзан, ва Салахь, шуна ца го и хӀумаш, дакъа шу ма довларш, хьовсийша, ма дийцитийша вайна иза. Кхайкхам бу-кх сан шуьга. Шайн Делан диш хьовса, цаьрга хьовса а хьовсий. Ма дийцита вайна, вайна ца езара и ялсамани. Салахь, ва Кадыров Рамзан, хьайн Дела а, пайхамар а дуьхьа совцабе и нах. Тхо ма дайа а ма дайитахьара, тхо хьийза а ма дайтахьара, оха бохуш, шу Аллахьан бохуш хӀума дацара оха, кхечун бохуш хӀума дацара оха. Ма боьха юьйцу тхуна и ялсамани, ма ца езара тхуна и шу ялсамани, ма ца езара тхуна оцо юьйцуш йолу. Рамзан, хьо нохчи кӀант, нохчи дика кӀант вара хьо. Ахьа и дуьххьара дӀадолалуш хенахь, ахьа дийцина долу хьайн къамел царна хьо чекхваьлча, ма дика накъостий хир дара тхо хьуна. Салахь, хьуна хир дара тхо дика накъостий. Хьайн Делан дуьхьа ма дийцита и хӀумаш. Совцаде и къотӀарчий, совцо таро ма ю шуьгахь. Тхо а накъостий хир ду шуна и къотӀарчий совцадеш, тхо а накъостий ду шуна. Вайна юкъахь долу дов юха вай паргӀат, вайна юкъахь нохчашца ма дерзадала, нохчашца бусулба динехь а ца дерзош. Нохчашца санна дерзор ду вай вайна юкъахь долу дов, вай толам хир бу шуна. ДӀадахийта и къотӀарчий вайна юкъара, дӀадахийта, ма дайта вай хӀаллак. Рамзан, хьан доьзал хьалакхиъча, хьан доьзалах дан хӀума дац, Салахь, хьан доьзалах дан хӀума дац. Вай тахана цара юьйцуш йолу ялсамани са а тесна вай доьзал кхиахь. Вай доьзал боьха хӀумаш хир ю, вай доьзал гӀиллакх хир дац цаьргахь, оьзда яц цара вайна юьйцург. Шайн Делан диш ладогӀа, хӀокху кӀанто дуьйцург, хӀокху кӀанто чутуш, хӀокху кӀанто дуьйцург ла а ца дугӀуш, хӀокху кӀанто хьагойтуш долу хӀуманиг ла а догӀий. Шайн Делан диш, кӀентий, тхуна тӀехь тхо дайа а ца гӀерташ, тхуна тӀехь охота а, катиргте а ца гӀерташ. Тхуна новкъарло а ца лелош, шайн Делан диш, кӀентий, дуьйла метта, Делах тешна ма дара шу, вайна Аллахь мила ву ма ца хиънера хӀинццалц. И кхайкхам бара-кх сан лично оцу вай Кадыров Рамзан ву бохуш волу цуьнга, оцу Салахь-Хьаьжа ву бохуш волу цуьнга баккхий, и хӀунда аьлча динца йолу охлонца хьалха и ву вай цигахь гӀалахь, халкъица долу хӀуманна охлонна хьалха и Рамзан ву, вай хӀуъа дийчи, вайна везахь, ца везахь, ву-кх и цу халкъана хьалха ваттал ву иза. Шайн Делан диш къонах. Къонах эр ду оха шуьга хӀинца данное время, юха тхуна шу къонах а хир дац, уьш долу жӀаьлеш хир ду шу, аша и нах совца ца бахь, совца бахьара аша уьш. Оха шуна, тхо шуна накъостий а хир ду шуна, тхо метта заграницехь ду шуна. Оха шуна и къотӀарчий дуй, тӀера хечеш коьрта тӀе а юхуш, хьан цӀа хьежор ю шуна оха уьш. Ӏа тӀехьара совца бахьара аша, аша цӀахь берш совцийша, оха кхузахь берш совцор бара. Вай цхьана хӀуманна тӀе нохчалла тӀедахкийтийша вай. Вайна юкъахь дерг нисдайтийша вайга. Вай нохчий ду алий, нохчий хотя бы бусалба ву, нохчи ву алий, и определение хотя бы лелийтийша вайга. Со нохчи ву, со бусалба ву, со бусалба ву, со нохчи ву бохуш долу хӀума дӀа а даьккхина, со нохчи ву, со Делах тешаш ву алий. Оцу тӀе дахкийтийша вайн, Дела реза шуна хиларг, вай кегий а ма дацара вай, вай вовшан дезаш, вай вовшан дика а ма дара вай. Дела реза шуна хиларг. Дахкийта вай, метта дахкийта вай, вай хӀаллакьхуьлуш ду шуна, кӀентий, вай дӀадовлуш ду шуна, вай дуьсур дац шуна. ХӀокхуьнан и суна ца шен дайшал чӀогӀа, шен массо а хӀуманал, шен къомал чӀогӀа. И жер вай бац, вайн обещать бина болу церан дуьхьа. Халифа, и хӀумаш ца хаьа шуна, вай шимма дуьйцам дуьйцур ду, ша инца и Салахь вуй, например, схьахьекхал соьга хаьттичи, инца вай хьалха олуш дара кхераме жайнаш олу, вай дайша кхераме жайнаш олура царах, вай и доьшуш цу хьалха цунна дагадогӀу подвал чу а бовлий, Ӏуьйра дап олий, цӀенонан гондахь шаршонаш тухий доьшура, и Къуръан дезаш хуу цо. И хӀун ду хууш цу тӀаьхьа дерг, цундела и къайлаха доьшуш хила хир ду, инца вот иштта аьлла, коьрта чу деанарх суна хьажахь, адаман и хазарна кхоьруш цу тӀаьхьа долу хӀума, и хеш, и эхь долу дела, шайна къайлаха цундела оцу бовлий доьшуш хилла-кх аьлла, хӀума коьрта чу деана суна. И бакъ цхьа интересно хӀума ма ду цигахь, цхьа интересно хӀума. ХӀинца гуреш бац, уьш бун буй гӀуза дуьхьал буйчу хьан хӀусамнана яц, типа, яц, яц, яц. Хьажла, хӀинца хьан хӀусамнана, хьо маца тӀе кхочуш ву, бете со хьажла, калькулятор, нахуй. Хьажла. 72 и же, короче, тысячи чо балас кантуна, уьш Ӏад бу твой. Умножить давай, 40 шарахь цхьаъ марваьллина Ӏаш ву просто. Не, коьртаниг хӀун ду гӀан, Халифа, хьуна хӀун ду, а? Хьо нет, хьо цуьнга хьайн юьхь ши бат гуш, айхьа мел лелош дерг хьайна деш хир ву хьо, ма боху цара хьоьга, тӀаккха цуьнан юьхь тӀе хьаьжча, хьуна гуш дерг хьайн сурт хир ма ду хьуна, тӀаккха хьуна иза ма яц гург цу тӀехь цара хьан цо хьан дуьйцуш долу хӀуманна. Через 70 одеяний дерзан дехь гур ду хьуна цуьнан, хьайн сурт гу ду хьуна гуш дерг, цуьнан беснаш тӀехь гуш дерг хьайн сурт хьуна. Зеркальный, зеркальный хир ю, зеркальный. Эцу калькулятор дерг гуш ма ду шуна, эцу хьовсийша 3000 шарахь почти уьш марбуьркуш Ӏаш ву, хьан хӀусамнана вуьйш Ӏаш ву, короче, ялахь иза аж вуьйш чӀогӀа яц, иза хууш дац шуна, дукха берш чу чохьара гума аьлла уьш. Нани, йиши, вообще юьйцуш яц, ялсаман чохь мичахь хир бу, хьошалгӀа баьхкина хир бу, я да вац вуьйчу, я ваша вац вуьйчу. ХӀара 72 Алиэкспресс пуккха ду, мозгиш гуш хир ю шуна церан. Мозгаш гуш, представь, да? Аса хӀинца уьш марбехк волавелла со дӀакхаьчча. 40 шарахь цхьаъ марваьллина Ӏаш волча, 2890 шарахь, представь, да? Уьш марбуьркуш Ӏаш ву-кх со. Ва, ма хаза ду шу, ва, ма хаза ю хьо. Ва, хьо вообще хаза ю бохуш. Представь, де, жерой марбуьркуш Ӏаш ву-кх со. 3000 шарахь. Кегина, гой цара, дукха жиме болуш дуьйна да, 15-16 шо кхаьчна дуьйна да, бер дуй, хӀунда аьлча, хьажал, тахана, хӀинца вай кхин нийса хӀуманна, вай кхетча, хӀума муха ду цара деш дерг, лелош дерг. И бера, йоӀана тӀехьовзале цунна хӀума муха ду хаале, цара уже ли берзан баьхна, иза, и хӀума оццул хаза дина, сиха вала кечвеш ву цара и кегинах. ТӀаккха и хьекъал ца кхочу-кх вай, хьан Дела хьажа. Дахар дан а дац-кх цу дуьйцуш, хӀара дуьнен тӀехь хӀара хилча, хӀара дахар хӀара дича аьлла. Цхьана деш даго, оцу чохь хьагойтуш болу царна вайна, оцу интернет чохь болу деш нах эр ду-кх вай, вайна хьагуш болу и нах. Оцу дуьнен тӀехь дахар дуьйцуш дан а дац-кх цара, валар ду, велча цигахь хин болу и боьхалла ю-кх цара юьйцуш ерг. Цхьа хӀума цхьа хила ца деза, деца хьо дика хилча, ненаца хьо дика хилча, хьо йишица дика хилча, хьо вешица дика хилча бохуш долу хӀума дан а дац-кх, хьалха вайна, вай дешна, вай молларчаш вайна дийцина дерг дуй, цхьа хӀума суна-м ца хезна, хӀинца оцу нахана дуьйцуш, цхьа хӀума дац цара и санна долу хӀума дуьйцуш. Вайн хазниг дийцина, дийцина вай оцу чу доьхкина, вайна хаза дели иза, тӀаккха вай доьзал цхьа хӀума ду моьттуш, вай, хӀинца и вай хеннара болу кегий нах бу шуна, и дай буй, 50-60 лет кхаьчна болу дай буй, церан доьзал бу шуна и бехбелла, и галбевллаш. ХӀунда бу, цара бахьана цхьа хӀума ду-кх аьлла, хьуьйла цхьанна цхьаммо Иордани деша вахийта, цхьаммо Сири деша вахийта, вукхо Египете деша вахийта, шен доьзалхо боккъал и дин цхьа ду аьлла ма бахийтина. ТӀаккха и къотӀарчий цӀа дирза, цӀа дирзина хӀокхо шен дин дуьйцу, хӀокхо шен дин, хӀокхо шен дерг дуьйцу, дарт аьлла, вай нохчаш, вай дайша вай дитина долу хӀума, кога кӀел доьллина, хьал тӀехевши-кх и нах вайна. И ду вайна хилларг. Суна иштта го-кх хилла, хьуна. Совет лур дара аса, Макрон, деши олу далахь. И шаьш вала ца оьшу шуна, цу накъостий юьйцуш йолу ялсамани яц, гурашна юкъа кхача, вала оьшуш дац шуна. Эцу шаьш хьаьжцӀа бан гӀовш тухуш ду, и гесташ дац, иза а эца, эца Испани, Барселоне охьагӀо, цигахь ю шуна и меттигаш дац, дуьнен чохь волуш а, и цо юьйцуш йолу. Именно и меттигаш и, ну, юьхьтӀехь и хьайша, и куьзган чохь, и хьайн сурт гур дац, иштта гуш берш хир бу цигахь, хьуна лаахь ахча дӀаделчахьана. О, дуьнен тӀехь ю шуна и, дац, и меттигаш. И меттигаш ю шуна цара юьйцуш ерг. И борделаш яц. Лардойла вай, Дала лардойла вай цунах, везан Дела. Нохчийн дог-ойла йолуш, кийрахь нохчийн дог долу кӀант вуй, Дала лардойла вай. Дуьненахь, къематдийнахь оцу ялсаманех Дала лардойла вай. Суна со хьалакхуьучу хенахь, суна висчул ялсаман хьан да, нана, хьан везаш волу накъост, хьуна мел везарг цхьаьний хаза Ӏийр ду бохуш, хӀара ялсамане дац со хьалакхуьучу хенахь. И хьалакхуьучу хенахь ду-кх иза, иштта ду-кх, кхин суна-м ца йоьзна и ялсамане, кхин ялсамане. Суна йовза а-м ца лаьа, Дала мукъалахь. Хьан да, нана, йиша, ваша, хьан везаш волу накъост, иштта хаза хан йоккхур ю бохуш, йийцина вайга. Вовшан тӀе дӀай-схьа доьлхуш, иштта хаза Ӏийр ду вай бохуш, дийцина, валлахӀи, Дела дӀа а йийцина, суна-м иштта дийцина, иштта дийцина, оцу дин чу ваьлла ву-кх со волчу хенахь, дуьххьара ламаз, марха бохуш долу хӀума дуй, иштта хаза дийцина. Хьан хӀара боьха меттиг вайна йийцина яц, мо. Дера яц, дера яц, ас боху, марша волу. Ма ала, ма иштта ма ала, олу соьга. Ас боху, тахана и ялсамани неӀ, жоьжахати неӀ хьайиллича, со оцу жоьжахати чу гӀур ма ву, со корта айбина оцу ялсамани агӀор дӀаверза суна, эхь хетар ду суна оцу ялсамани, хӀинца оцу къонахчо йийцина йолу ялсамани, цу ялсамани даже йолчу агӀор дӀахьажа эхь хетар ду-кх суна. Вай муха оцу хьалхена оццул дола ца далуш, оццул къонахий боцуш хилла те вай дай, Дала мукъалахь ца хилла-кх, массо а хӀуманна шен дола а деш, цӀена а болуш, оьзда а болуш, Дала мукъалахь. Оьзда дай-наной, къонах нана а йолуш, къонах дай а болуш, кӀентий ду-кх вай нохчий, Дала мукъалахь. Маттой юхо ю Ӏаз ватто а волуш дара-кх вай, хӀума дац вай. Дела дара, валлахӀи дара. Дела дара. Дера дара. КӀентий, аша тӀетухий цхьа жимма, тӀетуха дара бакъволахь, бехк ма биллалаш. Хьовсийша, хӀинца дуьнен чохь хийла да, хийла кӀант ма ву. ХӀора дуьйнахь шен доьзалхо дага а вогӀуш, и велла ву техьа, я и дийна ву техьа, меца ву техьа, вижина ву техьа, цомгуш ву техьа, вац техьа. Цуьнан хьал мичахь ду техьа боху, 10 шарахь, 20 шарахь, 15 шарахь. Шен доьзалхочун кара ца веш, дӀавигина тӀеппал вайна цхьанна меттехь кара ца веш, ахча делча я Ӏедалца связи йоцчу цхьанна меттехь шен доьзалхо кара ца веш, царах цхьаъ вайнаг ву, шиъ вайнаг ву. Дийнна хӀусам яйна Ӏаш, хӀусамнана хӀара ву, нана ю, нана эр ду-кх вай, цу хӀусамийн нана олу-кх цунах. ХӀусамийн да ву, иштта кхин кара ца беш, къанло, 10 шо, 15 шо, 20 шо дӀа а долуш, и стаг ле, кхин и шен доьзал ца гуш, царна хилларг хӀун ду ца хууш. Юха ялсаманехь хӀокхунна хӀорал Ӏен дуьхьал кхетий, иштта кхин дага а ца боху, эзар шарашкахь шен хӀорал Ӏена а хьоьжуш лаьттар ву боху, и бакъ хета шуна, Делан дашца. Къан валлалц шен доьзал ца карош, велла волу стаг ялсамане дӀакхаьчча, шен хӀусам, хӀорал Ӏен дагайогӀучохь хӀара йолу хета шуна. Нагахь санна и хьан коьрта чуьра, и хьан да, нана, хьан доьзал и коьрта чуьра дӀа а даьккхина, зана ву хьо, мозгаш йоцуш, хьо оцу ялсамани чу а кхоссина, иштта хӀара йолуш, эша яц иза, масала. Суна лаьара сайн нана, сайн вежарий а гуш, гӀатта лаьара суна иза. Ас ца туьйсур дац тухамниг. ХӀорш барделли са, Мустан, ойла мукъана яхьара цара. Мустан, хӀорш, Мустан, хӀорш шер барделли бен сагатдеш бац цхьанне хӀуманна, абсолютно. Да вац, нана яц, йиша вац, шича вац, цхьаъ да вац. Всё, и ю цель жизни. Аса массарна мегар шуна ма гайш. Де дика ду, Марсель, маршалла ду шуьга. Марша вола, тойзан, Альбурак, марша вола. И хӀун ду хаьий шуна, и ялсамани бусалбашна иштта хӀун ю аьлча, и цу хенашкахь, и церан понятеш хила, и предел мечтаний хила, и олуш хаза дац, и техум хилар кхетий шу, и царна чӀогӀа къиза хенаш хила уьш. Цундела и ялсамани ю церан, и къиза хенашке хьаьжжа ю и ялсамани, кхетий шу? Это то, что в то время людям не доставало, желаемое было. Цундела иштта шайна ялсамани йина цара. Аша ялсамани юьйцучул ялсамани тахана йолу заманца расценивать еш шу, кхетий шу? Ваши взгляды соответственно нашего времени. Тахана йолу заман чохь олуш юха тӀаккха хаза дацахь, и жиро дуьнен тӀехь шорта бу. ХӀинца хӀокху хьалхо элира, мичча вахча йогӀуш ерг царна дӀаелча, дуй, пачками бу. Хьайса вочу, аш гӀовс вой, со волчу хьан вола, аса адрес дӀадоуьйту, ас вуьгур ву-кх, да, со дуьнен чохь вала а ца оьшу эцу метте. Цундела иштта ду и хӀума, вы не рассматриваете это с точки зрения нашего времени, наших удобств, нашей цивилизации, технологий. И цу хенахь хилла болу нехан понятеш ма ю уьш на все времена, кхетий шу? И цо билгалдоккху и хӀума мо эде цхьа придуманный дуй, и хӀума цхьа бакъ дац и. Дукха хьекъал ца оьшу и цу хӀуманна тӀаьхьакхиа аьлла бала жимма, ойла йичарна и цу хӀуманна тӀехь. ХӀинца суна, хӀинца аша ма бахха, сан ялсамани муха хила лаар суна, аша ма бахха, сайн безарг, везарг, гергара нах хуьлур уьш, да-нана хуьлур уьш. Цаьрца ялсаманехь хила лаар суна, амма хьагуш йолу ялсамани, хьаюьйцуш йолу ялсамани, иш, опять же, юха тӀаккха жиро гундахь, шафран хӀун ю мукъане хаьий шуна? Шафран боху, и хӀун ю? И мел чӀогӀа драгоценный металл ю, хӀун ю и бахьана ду и шафран санна, иза сделанный из шафрана боху ду. ТӀехь ца кхуьу со шуна бакъдерг деза. Уггар деза кӀади дара цу гӀонахь. А, хир ду шуна далахь да, цхьа кӀади хир ду. Тахана и кӀади ду вайн. Тахана и олуш, бехк ма билла, олуш хаза дац а, хьайн хӀусамнана эца йиш йолуш ву хьо и кӀади эца. Цунна тӀе догӀу йиш ду и кӀади, юха тӀаккха а кхеташ ю. Доцца аьлча, тахана цара юьйцу ялсамани, тахана хӀокху дуьнен тӀехь и доступный ду вайн и хӀума. Доцца аьлча. Вала а ца оьшу. Вала а ца оьшу, ха? Вала а ца. Вала а вела, уьццал цунна мах луш, и цу хӀуманна. ДӀажим. Вайга йийцинарг тевзан дац, и хьайн да, нана, йиша, ваша, йича, хьайн мел везарг, накъост, цхьаьний иштта хаза хан йоккхур ю вечно бохуш йийцина яра, вайга ца йийцина хьакха юьйцуш йолу боьхий меттигаш дац. Иза юха тӀаккха вай нохчийн понятишкахь йийцина вайна кхин, и ду юха тӀаккха гойшина, противоречиш мел дукха ю. ХӀора къаманна, хӀора адамна и ши-ши агӀо го ялсамани юха тӀаккха. Вай дешан понятиш цӀена хилла, кхетий шу, марзоца хилла, адамалца хилла. Цундела вай дешаш вайна иштта йийцина и, Ӏарбой дешан понятие хӀола тӀехӀуман тӀехь са а дӀа а лур долуш хилла, и нах шун олуш юха тӀаккха хаза дац а, ну, церан иштта ментальность ю, и вот такие люди. И, соответственно, и несмотря на свою ментальность, на свои ценности, они и такой рай создали для всех. Шайна йилхьара цара и рай, тӀаккха хӀумма а бохур дацара, но они этот рай создали для всех на этой планете. Шуна иштта хилла, шуна а хир ду. Со тӀаьхьа кхуьуш хӀума дац, иза бусулба наха жима ойланаш йича, дукха противоречиш карайо иза дин тӀехь. Суна иштта, цундела иштта и хӀума гуш хилча, и дин бакъ ца хета. Бакъ ца хета, аса дӀа а олу. Хьал ду, тойзан, хьажа, тойзан, хӀинца аса дуьйцург харц делахь, харц хир ду. Наной аьлла эр дац аса, вай нен наной, нен денаной эр ду-кх аса, хӀинца и баккхийнаш, хӀинца иштта дай, денаной, нен наной аьлла. Вай кегий дац, в любом случае, хьо а записать долуш ву тахана хьан къамелаца хезаш волу. Даже тӀера цӀийнда велла волу зуда маре ца йоьдуш, до конца къанбелла дӀабевлла, и цхьаъ бен доьзалхо вацахь, и доьзалхо лела а беш чекхбевлла зударий бу вай, и зуда тӀера дӀаяьлла, и доьзал лелош чекхбевлла дай а бу вай, оцу шайн хьалхена дола деш хилла бу-кх вай дай а, вай наной, вайна хӀара хӀума иштта тӀедогӀуш бехлуш, уже ли вай наной Сибрех бахана хьабаьхкинчул тӀаьхьа, царна тӀера иштта галдовла доладелла, вайна тӀекхаьчча галдовла доладелла, вай шайна, вай доьзал тӀекхаьчча галдовла доладелла. И мур хьо хьабохуш болу, хьо оцу муьрне хьо хьажа волавелча, хьуна карам йо, и след юй, и вай галдовлуш хьадогӀуш йолу след карош ю шуна вайна. Вайна именно тевзан, хӀинца хьажа хьо, ойла яй, хӀинца аса дуьйцург дош ду те, я иза можа суна иштта цхьа хеташ сайн могуш воцуш, ахара диттина долу могӀанаш ду те суна действовать деш, я баккъал иштта долуш хилла ду те и хӀума кӀентий. Дагадайтийша шайна и заманаш, хӀинца вай записать долчаьрга эр ду шуна ас, шайн денаной, ненаной, тӀаккха церан хеннара болу зударий а вай лулахь Ӏийна а бу уьш, тӀаккха юьртахь болча, юьртара а хилла болу, тӀера цӀийнда дӀавелча маре, дӀаваьлча маре бахана, я уьш дӀаваьлча, оцу цӀийндас, оцу стаго зуда ялийна меттигаш хаабеллий шуна? Суна единственно стаго зуда ялийна меттиг муха хаалора, кӀант воцуш зуда бераш долу стаг хуьлура, обычно зуда ялийнарг. И тӀера уже тӀаьххьара йоӀ маре яхча, и да лело всё равно цунна меттиг боцуш, оцу зуда беро дена зуда ялийна, ялош меттигаш хаабелла. Иштта и меттигаш бу суна дагабогӀуш. КӀант волу дас, тӀера нана дӀаяьлла, и доьзал кхиъна болу дас, хӀинца вай дедай буй, цара зуда ялийна, суна-м хаабелла, суна гина бац-кх нах, гинехь а, может, хеззехь, иштта цхьа хезна цхьана геннара, иштта цхьа, может, где-то слышал бохуш хӀума хир ду. Ну, в основном долу хӀума дуй, оцу шайн хӀуманна дола деш хилла бу шуна вай дай, вай наной, Дала мукъалахь вай. Хьажа мегар ду шуна оцу цӀогане вай, иштта аьлла вай, оцу следовать диччахь вай, Делахь цу заманахь муха дара те, хӀокху тӀаккха вай наной муха бара, тӀаккха хӀинца вай муха ду, хӀинца вай доьзал муха бу аьлла вай хьажа буьйлабелча, тахана вай доьзале а ма бу, зударий а болуш, доьзал а болуш, нах ду-кх вай за 50 дерг, в любом случае, ву-кх иза шен хенахь да, 20 шо кхаьчча, 25 шо кхаьчча, зуда ялийнарг, берийн бераш долуш ду-кх вай тӀаккха. Иштта хӀума ду шуна вай, Дала мукъалахь хӀара-м тевзина вай, халифа вай меттахӀор долуш, вайн диканиг хир долуш, дийца даьккхина дика хӀума ду хӀара, Дала мукъалахь. Просто вайна и хьалхаваьлла волу ву бохуш волу и Рамзанна, и муфтиса, цара вайн тӀехь долу харцо, вайн тӀе харцо тесна, вайн халонаш тӀехь, вай тӀаьхье, цӀахь всё равно гергара стаг воцуш стаг а хир вац, вай ша виг гергара ву. Тахана оху чуьра любой стаг аса хьа а эцна, тахана лички а ваьлла, со и кего ваьлча, вовшан гергарло доцуш, вай цхьа а цхьаъ кара а вийр вац вай вовшан. Я цхьана заман чохь цхьа гергара стаг я дӀаяхана, я хьаялийна, я цхьана агӀор, я ненан агӀор, я ден агӀор, я ден-ден агӀор, ден йишин агӀор, цхьана агӀор гергарло доцуш дан а ма дац вай нохчий, вай жима къам ма ду вай къам, вай хӀинца бен дебаш хӀаллакдеш, дебаш хӀаллакдеш хьадогӀуш ду-кх вай къам. ТӀаккха дийца даьккхина дика ду вай, тӀаккха хӀара даьккхина долу вай совцадан а ца гӀерташ, вайна цара оцу Ӏедало вайна хотя бы дуьйцуш берш, цӀернаш преследовать ца беш, и къамел дечун кхо тӀе паргӀат и къамел дайташ, доккха накъосталла дора цара, вай дай а ца гӀерташ, Ӏадахьара уьш. Вай гӀуллакх доцург дуьйцуш ма дацара, вай вон хила а ма ца бохура, вай нахана къоланаш деш, нохчийн цӀераш бехъе бохуш стаг ца до суна оху чохь. Оьзда воцуш хила, ненаца вон хила бохуш стаг ца гина суна оху чохь. Вай вон кӀентий а ма бацара кхузахь, Дала мукъалахь. Хезар дац те вай царна, кхетар бац те уьш, уьш кхетча, атта хир дара-кх вайна хӀара хӀума метталда. Уьш ца кхетахь, меттам догӀур ду вайна, ну, хала хир ду вайна иза. Ну, уьш кхетта вайга ладугӀуш, Делахь хӀун дуьйцу те цара аьлла, по отдельности вай дуьйцуш долу хӀуманна оцу каждыйчун по отдельности шен хиъна Ӏаш, оцу Рамзанца ладугӀий вайга, и кхетар ма ву шуна вайга дуьйцучо тӀаккха. ВогӀур вац те иза нохчалла тӀе ша дуьххьара дӀахӀуттуш, ша дина долу оцу къамела тӀе юха вогӀур вац те, Дала мукъалахь. И шийга и куьйгаш тӀе горгамаш хьекхина болу нах, оцу шишан тӀехь Ӏаш гойтур бац те, и шена и хаза дина, и шена дика дина, и шена и дийцина ша ӀегӀина болу нах. Гойтур бац те цо церан и Макрон, цуьнан керахь дац иза, цуьнан керахь дац иза. Ну, цуьнан керахь ца хетча, хета, хета. Ну, это понятно, Лёха. 1500 маьждиг дина, лоьхар. Долчара дайтан ду, Ӏедало дайтан ду, цуьнан керахь хӀумма дац. Дац, дац, лоьхаг, да, цуьнан керахь ца хиларх лоьхаг. Цо тахана вай доьзалан, вай тахана, лоьхаг, цӀахь доьзал болуш бу, вай цӀахь гергара нах боцуш. Ас хьоьга боху, лоьхаг, хӀинца хьо, вай ши иццахь отдельно группа чу а ваьлла, мичара ву хьо, хӀун ду аьлла, вовшан тешам болуш, вай ши дӀаволавелча, вай шина вовшан юкъахь долу гергарло карор ма ду вай шинна, лоьхаг. Ас бохург и ду, хотя бы цуьнан керахь шен хӀума а дацахь а, вай хӀаллакде, вай боьхам шу бохуш, вайн и багара хотя бы и ца дийцчи, бохург ду хьуна сан, лоьхаг. Суна-м хаьа хьуна церан керахь хӀун хир ду церан керахь. Цхьанна керахь дац цхьа а ма. Халкъ керахь-м ду хьуна и, Дала мукъалахь. Халкъ керахь ду. Просто оцу халкъан вай хӀун ду хӀокху чохь, суна-м ца хеза, лоьхаг, хьуна хӀун ду вай хӀокху чохь, суна цхьа а шу лартӀахь доцуш, шу, уьш буй, муха олура цара, дин доцучара, цхьа цӀе ма яра цара хӀокху чохь йоккху. Царах стаг ма ца хаавелла суна хӀокху чохь. Ша суна-м цхьа оьзда хаза, шуьга ладугӀуш, шуьца вистхуьлуш, тахана сайн оццул сайца хьалакхиъна болу, сайн гӀалахь сайца хиъна болу, сайн йиша-вешица шуьца санна ойхьаза, и хӀума обсуждать дан, вистхила, мел паргӀат ву-кх со тӀаккха. И паргӀато боху аса, ас хӀума ца боху, хӀинца со тахана вистхиллера аьлла, цӀахь доьзал бу сан тахана, примерно ялх доьзалхо ву сан цӀахь. ТӀаккха хӀинца ас хӀинца хӀара къамел динера аьлла, ма хьийзабе боху ас сайн доьзал, сан уьш хьийзош бац, масане хуьлу, къамел дӀахаьжчи, вайн ца хаьа, вайн боьхалла вайн шина, вайн цӀахь дерг вайн гуш ма ду хӀара тахана, хӀокху ас дийцчи, вайн дерг вайн гуш ду-кх хӀара. Церан керахь далахь, хьенан керахь далахь а, ну, хӀаллакдеш дерш вай ду. Керахь, хьенан керахь далахь, хӀаллакьхуьлуш дерш вай ду шуна. Лоьхаг, Дела реза хуьйла, ас бохург хьо нийса кхетташехь, ас бохург иштта дона, тӀаккха кхин верг соьх нийса кхетташехь. Вай вовшан, Дала мукъалахь, цхьа дикачу хӀуманна тӀе догӀур хир ду-кх вай. Дала нисдойла вай, везан Дела, кӀентий. И Дела реза а хуьлда, хӀокху чохь мел волчунна, нохчалла тӀе вагӀа аьлча, оцу нохчаллах са мел тесна волчунна Дела реза хуьлда, Дала нохчалла тӀе дала дойла цунна, и доьзал цунна тӀекхуьур йолу тӀаьхье, цунна хьалхабевлла болу баккхийнаш ша берш нохчалла чу дала, нохчалла тӀе дала дойла вай, тӀаккха вайна эшахь бусалбалла лелор дара, ша лелочо керсталла лелор ду, вайна бен дӀа а дацара иза. Дин бахьана долуш сан каш чу вижа везаш цхьа а цхьаъ вацара, со сайн каш чохь хила везаш вара, кхин верг шен каш чохь хила везаш вара, ма бен дӀа дацара иза. Айса, со муха хӀума хаьа суна, наха дерг ца хаьа суна, тахана и сайн доьзалхо коча боккха жӀар тесна сайн дуьхьал веача, ахьа жӀар хӀунда тесна коча аьлла, дин бахьана долуш, хала-м хетар дара суна цо дин хийцина аьлла. Иштта цхьа хийцина-кх аьлла, хала хетар дара суна цо, цхьана дин обменял на другое аьлла, дуй? А ну, а хӀунда хийцина хӀара дин, хьо хӀунда ваьлла, хьо хӀунда ву оцу динехь, со хӀунда ву хӀокху динехь аьлла, оцу дин бахьана долуш, айса дов лелор доций-м хаьа суна, цхьанна деца. Адамал бахьана, адамал дуй, адамал доцчунца дов хир ду сан, адамал долчунца гергарло хир ду-кх сан. Со царех волу нохчо ву, Дала мукъалахь, ца хаьа суна. Массо а стаг шен-шен хьекъал делла. Иза ладугӀур ду шуна синца. Леха, хази. ЛадугӀуш ву. Шира адам ма ву шуна разблокировать вий бохуш. Шира адам заблокировать вина аша? Ца вина аса-м цхьа а сагара заблокировать. ЧДК форум чохь яздеш вара, цхьамма разблокировать ве дари бохуш. Блок цуьнца. Сейчас хьожур ву со хьан вина, аса-м ца вина, и цхьа сага заблокировать. Никого я не блокировал, сейчас посмотрю. Коьртан дика ваца новкъа вац иза. Со волча цхьа чуьра ваьлла ца хьийзина иза. Иштта леха барш лечу хӀума лела ма ца до цо. Маршо, Шавик. ХьастагӀа, тхан къамел долуш. Ара кхуьссира цхьа чуьра. Опять заблокировать. Мила ву иза заблокировать? Шира адам. Вай кху канал ща заблокировать, суна ца го цигахь, я не вижу его. Радио Машу ща заблокировать дина. Ник хӀу ю цуьн? Та шира адам заблокировать йина боху, суна гуш а вац. Суна гуш вац. Пускай перегружает свой канал. ХӀу ю цуьнан? Аллаху акбар. Аллаху акбар. Аллаху акбар. حي على الفلاح. حي على الفلاح. حي على الصلاة. يسر دينا. حي على الصلاة. يسر دينا. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، ХӀетта а ма буш, сон кхин дац хьуна. ТӀаьхьарий дийнаш ду, деза дийнаш. Салам, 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 салам. Маршо, билгалдаьллий, маца доссуш ду марханаш? Аха, халачу вехчара, йолкхуш тӀе, хьан ца ала, вайн хӀун дан? Понедельник. Фатфа хьаяйтар вайн. Фатфа. Понедельник. Понедельник, а со балахь ма ву. Бен Салман, Бен Салман, Аллах ца хуьлу тӀаккха, маца дош ду олуш хилча. Аллах и моц те, Бен Салман хӀу те, под прикрытием. Прикрытие. Воскресенье марха хила дезий? Ма доккхун ду. Воскресенье деза де ма дара, цу дийнахь хӀунда ца даьстина? Ялх дийнахь къа а хьегна, дуьне кхуллуш, гӀелвелла, охьахиъна, воскресенье са ца даьӀа иза. Воскресенье отменить дина, затмение хир ю аьлла. Сто, билла доккхун ша дерг цхьа чёрный, цхьа дыра связанный гӀуллакх дӀатоьхна. ТӀаккха затмение хуьлуш хилахь до, Норвегехь болчара даста мегар ду маца лаьцна. Шен раз аьлла, короче, хӀума кхалла мегар ма ду. Например, воскресенье марха дерг вац. Либо, например, делкъа хан хуьлуш затмение хила Ӏаржъелла, хьан деппа охьахиъна, хӀума мегар ду, кхин малх чу буьзна. Нормально катвох хир ву, хьуна дика лаьттина. Западен цхьа шун галнаш а кхуьур ву. Цхьа ши-кхо кийла жижиг да, бульон мала. Сразу лаца а лаьцна, юха суьйранна уже шиъ кхаба, представь, затмение хилла дийнахь, ши марха кхаба кхуьуьг, стопроцентно. Ӏуьйранна малх хьалабалале лоцу а юха делкъана затмение хилча, марха а достий, даккхале ду. Юха хьакхеча, малх тай къасталуш тӀедаьлла, всё, юха нет до, юха цхьа марха а лаьцна, юха сарахь, маьркӀажехь хийца. Представь, ши марха кхаба затмение хилча дийнахь. Суна дага ца дийна. Дага, суна а дацара, хӀинца дагадеира, походу. Короче, 31 марха кхаба вариант ю кхин, кхушара. Представь, 30 де бен дӀаделла доцуш. Рекорд хӀотто вариант ю-кх бусалбанех. Ас нийят ду, ас нийят ду, ас нийят ду, дополнительно кхин цхьаъ тӀекхаба аьлла лаца дезаш хуьлий? Сибре дакъа ламаза маьждигехь вара хьо? Связехь вуй хьо, цхьа хӀума гучудаьлла тхуна кхин. Шийла адам волуш ву цигахь заблокирован, но ас ца вина иза. Нашёл я там, есть он. Надо будет спросить. Цхьаммо вина шуна заблокировать? ИбрахӀим, связехь вуй, телефон тӀекхоччехь? Хаьттача ца хаьттича. Кто заблокировал, хаьттача ца хаьттича, я не могу разблокировать его, а если вина воцу дела иза. Не, цигахь сан хилла ма дац, цхьа къамел дан доладелча, цхьа дискуссия юкъайиллинера, это я вопрос задал, и он начал резко, короче, говорить, и я ему сказал, собар де, шира адам, иштта перебивать, ламанхо вар моьтту суна вистхуьлуш, жоп луш. Ас иштта сиха ле а ца луьйш, иштта аккуратно, иштта хӀораниг шега хетарг алийтахьа олуш, оцу моментехь цхьаммо раз я. И саццас, он никого не слышал, цхьа майра гӀоттаваьлча вуй ша бохуш, хӀитта тюрьма чуьра араваьллий бохуш. Он никого не слушал, оцу моментехь кто-то его заглушил. И, наверное, забыл потом его разблокировать. Кхин цо аьлла цхьаьнгге хӀумма дацара шуна, в принципе, хӀумма. ХӀума дац тӀаккха, ас разблокировать ву иза делахь, дика ду делахь, баркалла. Ца аьлла хьуна леха, цхьаьнгге цо хӀумма, гӀо хӀумма ца аьлла шуна. Я суна дика дагадогӀу хьуна и момент. Всё, я его разблокировал. Да, цхьа марха даста цхьа сахьт долчу хенахь вина вара разблокировать, ваьлла велча. ХӀинца хууш хир дац уже, разблокировать йиний. Короче, затмение массаза хуьлуш ю, мел промежуток шу а хуьлу? Где-то полчаса бывает. Полчаса законно боцург стопроцентно. Новкъа вай цхьа шиъ киба беа хуьлур ву. ЦӀахь верг жижиг галнаш, нормально шун чу тоха хуьлур ву. Бисмилла, ас ниет до, ас ниет до. Тахана делкъа хенахь марха даста малх гучура баьлла дера аьлла. Иза аьлла, юха сразу юха малх гучуболчу хенахь ас ниет до, ас ниет до, кхин цхьа ас дополнительно марха лаца. ХӀокху шарахь дуьххьара рекорд хӀоттош. ИбрахӀим, ламаз тӀехь ву моьтту, тӀера илли аша чу тӀехь дукху. Ашхабад, точно 31-го, 31-го, да, вот, понедельника дуккха дуй, билгал ял. Ду бах. Вай цӀахь хӀун дийр ца, сун Ӏарбошун Саудовская Аравия, 31-го понедельник аьлла. Жоп, печать поставили. ТӀаккха Европехь хир ду-кх иштта, скорее всего. Объяснение ярах церан, это в связи, это затмением, по-моему, я даже не понял. Эвле дика хуьлу шу. Шу хӀун деш ду? Тхан 12 даьлла, Ӏуьйре ма яц хьуна тхан. 11 даьлча Ӏуьйре лоруш юй? Я, ди ду уже. 12 даллалц Ӏуьйре лоруш ю, 12-гӀчул тӀаьхьа делкъе ю лоруш. 6 даьллачул тӀаьхьа суьйре ю. Тхо долчохь иштта ду и, шу долчохь муха ду ца хаьа суна. Тхойзан со волчохь иштта лоруш ду-кх, 12 даллалц Ӏуьйре лоруш ю. Борза, хьо волча уже вообще-то вечер ма ю почти. Мичу 11 даьлла кхузахь. Он же возле Казахстана живёт. 11 даьлла. Да. Борз Сибирехь ма вуй. Цхьа керла хӀума дуй, позитивный новости вай? Первозвора юкъ, лела юкъ. Затмение йолу дийнахь ши марха аблой хиъна кхо. Халиф, цхьа дика хӀумаш дийца, постоянно дов до чохь. Хьажа, хӀинца хьуна кхаъ боккхуш ву-кх со. Хьо, например, цхьана дийнахь ши марха кхабош, де лаьцна кхо, хӀинца солнечный затмение йолу де дуй. Цу дийнахь ши марха муха кхобур дара, хӀинца объяснить дел, муха лоцур дара, муха доссар дара, ши марха муха кхаба деза, солнечный затмение хилла дийнахь. Алал хӀинца хьуна муха аьлла хета. Эла, хьо со волчохь ца хилла, мичахь ю боху солнечный затмение? Не, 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 иштта боху, хиллий ца боху, хьажа, солнечный затмение хилла, 8 сахьтехь малх дӀабаьлла. Цу дийнахь ши марха лаца а лаьцна, ши марха даста муха достур дара. Продолжить дича ца волу со, Халиф. Аха, цигахь ала дезаш волшебный хӀумаш ду, заклинание, син дом, хӀун цхьа хӀумаш дийцина. Албалай, валбалай бохуш, хӀумаш дийца ма деза, лоцучен, дошучен. ХӀинца прикинуть дел, и ши марха муха лаца, муха даста деза цу дийнахь. Даста а даьстина, иза юккъехь. Юха лоцург ду-кх тӀаккха. Амма мича юкъахь дийца ма деза, нахана хаа ма деза. Эла, им ца гӀа, со. Короче, хьажалахь, например, Ӏуьйра марха хьалабале, обычно марха лаьцна, марха кхобуш ву хьо. Дала Ӏанна, Дала бошал яц, ден ю Ӏазап мене халих, солнечный. 8 сахьтехь малх гучура баьлла, минус чу он да, 8 сахьтехь кхуьур ма ву, цхьа шун галнаш чу кхуьур ма ву. ХӀун до юха, ас нийят ду, ас нийят ду, ас нийят ду. Там, хӀара, Аллахьан курбан цхьа малх гучура баьлла. Марха даста, аьлла, хьайн марха даста. Юха гучуболу ма меттий, 8 сахьт дӀабаьлча. Юха сразу лоцу хьо. Ас нийят ду, ас нийят ду, кхин дополнительно цхьа марха тӀелаца. Вот и дийр ду. Вай цӀениг уже объявить дина кхунна. Понедельник. 31-го доссуш ду дуй? А чу кхоьссина шуна, суьйре, Маршо форум чу. Вай цӀениг ша объявить дина. Малнаш къобал дой аша? Эй, хьоьга телефон тухуй, Ӏамар къобал деш? Ху меллаш лелош боху я? Къамат деца. Бардела саламаз оьцу. Ас доц дӀадерзий. Машалла. Собаки хуам ма ду, ахча дан лаьцна ма ду. Аса, хӀокху накъосталла цкъа нохчаша нах ца буьтуш, Цхьа Нохчийчохь контроль еш хьажа ваьлла со. Де тӀекхочур дац. Мила ву? Тахана Инстаграм чохь ун санна цхьа боьхалла яржо гӀерташ цхьа нах бу. Шаьш нохчий ду боху цара, шаьш язычникаш ду боху цара. Ткъа ислам дин харц дин ду боху. Иза нохчийн куьйга кӀелахь латта бан юкъадаьхкина хӀума ду боху цара. Царах цхьаберш сан комментарийш бухахь хуьлу шуна, цхьаберш директ язъеш хуьлу, цхьаболчаьрца къамел хилла. Цара дуьйцучух ма шек долуш дац вай, алхьамдулиллахӀ. Делахь дог дела а доьлуш, самукъа долуш, алхьамдулиллахӀ олуш цхьа хӀума ду. ХӀокху Нохчийчохь боьрша нах мел бу, корта хьалатаӀабан дехьар долуш дац шу, шуна тӀаьхьахӀиттинарш аша дуьйцург цхьа дош хеташ лелаш ду. ХӀокху Нохчийчохь боьрша нах мел бу, корта хьалатаӀабор бац аша, корта хьалатаӀабан меттиг бац шу, алхьамдулиллахӀ. Аша ду боху шаьш иштта майра, шаьш корта хьала а таӀийна, тхо нохчий ду, тхо язычникаш ду, шу нохчий а дац, шу дин нийса дац аьлла шайгахь майралла ю боху аша. Хьовсал. Хьовса. Салам алейкум. Дера ма дӀаерза, дера. Кхерош вац массо а, ай, вара царна хила зада. Боьрша ма хийла хьо дуьхьал, аьлларг чекхдоккхуза, я хьо хӀун дан гӀерта хьо? Царна тӀе дӀа а лечкъа, гӀаьскхи тӀе дӀа а лечкъа, тӀе-тӀе, да, хьай де, да, да, да. Мел йоккхуш нур йий, хӀокхо кхерош вуй. Зада блядская. Да, шей де да. Нах йоцу нах. Язычникаш дуй, хӀе дуй, тӀе цӀе буху хьо. Язычник хӀун ду хаьа кхарна. Шмур дехкаш ма дера. Ша охьахе, ача болтатта, айман хӀокхун хабарш йийца. Да, да, горит, горит всё. Всё рушится, всё пропало. Или хьабаьхкина шайн. Гучуяьлла Муз Махьмади. Муз Махьмади юьхьа гучуяьлла. Всё пропало у них. Горит. Три магнитофона, три портсигары, три куртки замшевых. Три камня. Иза цигара дона, иза по сунне бохуш, ланзо три. Оде бомбуш, бусо бомб. Шпак, шпак, шпак бусо бомб. Со хьанна ца кхета, хаьий шуна, хӀара сан болу нах бу, чӀогӀа примитивный мышление ю нехан. Хьовсал ша хӀу хуьлу бо стаго. Вай ма дац цхьанний цхьа ницкъ бан гӀайчи, ницкъ цхьа хӀума хийца гӀайчи, и ма дац вай лелош дерг. Вай боху ду иштта цхьа. Цума бо буьйцуш бан кхета болу нах бу ас буьйцуш берш. Вай а и бусалба дин ша ма долу истинный ислам дӀадуьйцуш Ӏаш ду, вай цхьа хӀума летта ца деш, цхьа хӀума тӀе а ца детташ, хила ма деза, иза Аллахо ма боху, да, иза некъа тӀехь ду вай. И цунна а ойла йичи, вай а, со саннарш, кхинарш а цхьа нийса новкъа тӀехь хуьлу. ЖихӀад тӀехь ду вай. ХӀорш а харц дерг лелош бу, да, Аллахана харц саг тӀе а кхоьруш. ХӀай тагай, тхо хьуна ницкъ беш хьуна тӀехь, хьуна цхьа хӀума хийца гӀерташ дац хьуна, хьо бусалба хила лууш вуй, пожалуйста, welcome, хьан вел дӀаваллалц бусалба хуьлуш, хьайн некъ дӀа а лелаш дела, но кхечарна хьан бусалба дин тӀе а дуьллуш, аша хӀара дан деза, шу иштта хила деза, шу бусалба дац, нохчи дац бохуш, и хӀума ца леладеш, хьо хьайн новкъа тӀе хьайн бусалба дин дӀалелчарна хьоьга бохуш хӀума а ма дац, аса а ца боху, кхечу а ца боху, паргӀат стаг, маьрша стаг ма вай хьо. Цундела хьайн паргӀат Ӏан мегар ду хьуна, са а ца гатдеш, хьуна ницкъ бала, хьуна ницкъ беш, хьуна тӀера и бусалба дин хьоьга дӀакхеча ца а вац хьуна. Успокойся, в конце концов, гӀашхана а ден. Кхетий шу? Цхьа хӀума а дац оха бохуш, оха цхьаьнгге хӀума а ца боху, цхьаьнгге бусалба дин чу аравала а ца боху, чувала а ца боху, дӀа хаттар дича, долчу дерг дӀа ма олу оха, иштта даьлча, бакъдерг дуьйцу. Кхин хӀумма а дац оха боху, цундела проблема тхоьца яц, язычникаш хуьлура уьш, атеисташ хуьлура уьш, хинарш хуьлура. Проблема шу бусалба нехаца ю, проблема шуна юкъахь ю. Шу бусалба дина массо а агӀор харц долу дера, шу шайн проблема шайна юкъахь, аша йист яьккхича, ша вовшах а кхета, хӀей нах, хӀей, хӀара бусалба дин тӀелоцу вай ша ма долу, без всяких там, тхо нохчий дуй, дац а ца бохуш, нохчий гӀиллакхаш, бусалба дин цхьаьна догӀуш дац, Ӏедал, нохчий Ӏедал цхьаьна догӀуш дац аьлла, шайна юкъахь Цхьана и цӀа, и тӀехь йист яккхий. Цундела шина гӀанта тӀе хаа а ца гӀерташ, цхьана гӀанта тӀе Ӏа деза шу. Я бусалба гӀанта тӀе ховш деза шу. Ле шайн нохчий буханца гӀанта тӀехь хила дезаш нах ду шу. Цундела проблема, тхоьца яц шун проблема, шун юкъахь ю. Шайн проблема шаьш ю, шаьш те. ГӀашна а ден, с больной головой на здоровый перекидывать ца шайн проблемаш. Чекхдоккхур дуй, дац. Доккхур дац оха хӀума чекх. Ну, бакъдерг хӀума дуьйцур ду оха. ХӀунда аьлча тхо маьрша нах долу дела. ХӀунда аьлча тхан дайша, тхан вари дайша маьрша хила аьлла тхоьга. Цхьанне хӀуманна ваха а ца теӀаш. Иштта тӀехь хӀума ду, иштта тӀехь ву, иштта новкъа тӀехь ву со доццу, иштта новкъа тӀехь ву, кхечара жоп аса лур дац. Цундела соьгара дӀабоху аса, соьгара хӀума а дац, соьца хьоьца цхьа а гамо яц, иза накъост вистхиланчуьнца боху аса, хьоьца цхьа а гамо яц, хьайн паргӀат, хьайн ваха мегар ду хьуна, хьоьга бусалба дин доккху цхьа а вац хьуна, успокойся, мужик. Иштта деш, хьо а мукъане е хи чу эла, кхерамаш теса кхечу нахана. Хьо санна жижигахь бина бу, хьо а ву иза жижигахь бина, хьо хӀума а яц, шик-пек, хьалакхуьуш ваха йогӀур йоцуш. ХӀунда аьлча хьайн лаам, хьайн кхетам, хьайн майралла дӀакхайкхо йиш яц хьан. Цундела хьо маьрша стаг вац, хьо лай ву, идеологи лай ву, цундела ахь хӀумма а йийр яц шик-пек. Хьо санначу нахаца лично, субъективно шик-пек мах дӀа ца бо ас. Ле шо ваша ам ца веш. Со велиш шун баркалла. И цхьа жимма лахара камера охьаерзийна, ша мичахь хиъна Ӏаш ву гайтахьара, дика дара цо, да. Дика хӀума дара хьуна а дена, и цо хӀума аьлча цхьа подмена ю цара, понятиш моьттур ду, хӀокхаьрга бусалба дин даккха гӀерташ, хӀокхахь къахьоьгуш бохку цхьа нах, цхьа тоба ю вовшахь кхечахь, и Telegram чохь хуьлуш, кхечохь башлу а яц, хӀокхаьрга цхьа а яккхий, цхьа а ма вац, хӀокхаьрга боху хӀун ду? ХӀо шу Ӏад Ӏайша нахана кочу а ца оьшу, шуьга боху кхин хӀума а ма дац. Наоборот, шу Ӏад Ӏайша шу шайн бусалба дин леладеш. И бусалба дин чохь вац стаг, Ӏадвитта и стаг маьрша, цунна кочу а ца гӀерташ, и воккхачи вац, и нохчи вуй боху, цунна претензиш а ца еш. И шен лаамца, шен маьрша стаг волу де, шен вехаш ву хьо дуьнен тӀехь. Хьо цунна цхьа хьайн кхетам тӀебилла, хьо хӀумма а яц иза тӀедаьлча, хьо санна кхинаг боху ас. Кхин боху хӀума дац, оставьте нас в покое боху шуьга, шу ду уьш нахана коча даьхкина, нах хьезабеш, хӀара вайн нохчийн къам. Вай паргӀатдала ца дуьту аша доккха хӀума дац. Даим ле гӀазкхаш бухахь хила дезаш ду вай, хӀинца ле эца арбойш бух дохку хеташ, къахьоьгуш дохкуш ду шу. Вай цкъа мукъане хӀокху заманца, хӀокху цхьана заманчохь дуьнен тӀехь вай нохчийн кхетамца, вай нохчийн Ӏедалца, вай нохчийн дайша дитина гӀиллакхаш даха йиш йолуш къам дац тхан, дакъазар ма дала. Вай даим ле цхьана бухахь хила дезаш ду, ле гӀазкхаш бохучарна бухахь хила дезаш ду, хӀинца Ӏарбой бохучарна бухахь хила дезаш ду бохуш хьезаш ду. ХӀан-хӀа, вукху хир дац цунах. Иза Далла кхоьллина къам ду тхо дуьнен тӀехь, кхин къаьмнаш санна, шайн паргӀат, маьрша баха а бен, шайн кхетам чохь а болуш. Цундела тхуна а иштта тхайн даха дуьнен тӀехь тхуна, хӀара дуьне иза Далла делла хилча. Тхуна а делла хӀара дуьне. Кхечарна санна. Со реза вац и хӀокхарна дуьне делла, вайна эхарт делла. ХӀан-хӀа, суна елларг хӀара дуьне ду, иншалла, эхарт лур ю суна иза Далла. Цунна тӀехь ду и. ХӀокху дуьнен тӀехь со-м вац ваха таьӀна, хьан хьалха къиза хӀара дуьне, хӀокху ваха дагахь, ле вехар ма вац, иштта даьлча. Лайш бу царна беш берш, тойзан. Лай а дело ма ца ю, и лайш беш адамех, и ду церан задача, шайга. Да. И фраза яц, и фраза, хӀара дуьне, хӀокху керста нахана делла ду, бусалба наха эхарт елла боху. Иза и лайш деш фраза ю шуна. ХӀокху дуьнен тӀехь шайна тӀехь хӀуъ лелийчи, шуна тӀехь хӀуъ дичи, шуна эхарт делла боху, сатохаш шу, терпилаш хила еза боху маьӀна ду и цу хӀуманна, кхетий шу? ХӀан-хӀа, тхо хир дац, сан варий дайша ца хилла терпилами, и да ма лаьа, со а хир ма вац терпила. И хӀуъ идеологи ялахь, сайн нохчийн некъа тӀе дӀа ма вер вац, иштта даьлча. Ле цхьаммо воккхар ма вац. Ни Аллах, ни пророк Мухаммед, ни ты, хечи эла. Цхьа эмоциональный хабар хуьлу, сан бехк ма билла, къинтӀера довлалаш, хӀунда аьлча иштта сан нах цхьа хеш, терпение ца тоьу уже эцу нахана. Ох, ох, бохуш, и деккхий къамелаш де. Ох, аша хӀума а дийр дац, аша бусалба нах хӀокху дуьнен тӀехь дина хӀума а дац хӀокху заманаш чохь. Ох, ох, шох. На этом планете мусульманское население во всех государствах униженное население ю, цундела шу, аша хӀумма а дийр дац, дина а дац, кхетий шу? Цхьаьнца къаьмнаш шу и чекхдаьлла дац, тхоьца а шу и чекхдер дац шуна, и бакъ дац шуна. Шун моьттарг бакъ дац шуна. Сама идеология, исламская идеология, она не приспособлена выживать где-то или строить государство, халифат хуьлура, кхинаг хӀунда и само идеология больной. Идеальный яц шу и. 1450 лет тӀехь хилла меца, цхьа гайтайша суна, цхьа. И ду, уггар хазнаг и ду. И пантишам яц, бусалба нах хӀадди. Цхьа хӀунда и дац? Дуьнен тӀехь йоцу пачхьалкх вайна гӀерташ бу кху, дац, я елла йоцу. И Саудовский Аравия хьалацуьйш, и цунах хилларг пачхьалкх хилла а инстаган цунах. ХӀунда хилла а, юха тӀаккха керста стаго йина а цунах и пачхьалкх. Керста стаго я, иза Ӏарбошна ег, и царна уьйш хӀума дӀахӀоттина керста нах бу уьш. ХӀара керста нах царна гӀо ца дахь уьш, юха а шайн и списокаш юха а Ӏийр болуш нах ма бу уьш. ХӀун деш бу уьш шайн пачхьалкхе? Цхьа производство яц церан, цхьа фабрика яц, цхьа хӀума яц церан. Всё импортное. Единственное, что они экспорт еш берг нефть ду церан. И латтехь нефть хилар бахьанахь, цхьа пачхьалкх хӀоьттина, дӀахӀоьттина и нах, кхин шайгара цхьа корматар яьлла, я цхьа таланташ хилла царна юкъахь хилла дӀахӀоьттина пачхьалкх ма яц и, и цунах хӀунда ца кхеташ ду шу? И за счёт вас, дураков, они миллиарды зарабатывают каждый год. И 20 тысяч стаг ву-кх тойзан цигахь, иза королевский семья, иза ахчана тӀехийна, Ӏаш кхиеш схьа а ма яц, иза ду. Кхоталина вообще он ещё ег. ХӀокху Англехь бу уьш принц, ста принц тӀаьхьий церан, кхоталина. ХӀокху Франци, Англи, да, ег особняк хьа а яц, хӀокху Ӏаш ю-кх уьш, шайн дӀа а кхоьру. ХӀинца хӀара санна волу бусалба стаг ву яра вай, свистхила. Цунах баша ам ца беш, хьо царна хӀумма ам ца хета, ты не стоишь грязи из-под ногтей этих людей, цаьрга хаьттича. Иштта хьан вежарий бу уьш. Хьуна иштта хьан вежарий хьуна безий? ДӀагӀо царна, гӀо, бо ас хьоьга. ДӀа а гӀой, хьайн вежарий Ӏарбоша юкъа Ӏе. Со сайн вежарий нохчий юкъа Ӏийр бу. Тхуна юкъахь ларам, адамал, къинхетам, марзо ю. ХӀунда ю и? Тхан дайша тхуна дитина гӀиллакхаш юкъахь и марзо йолу дера. Кхетий шу, шу хӀунда ца кхетий? Цигахь цхьа дика тӀе ца лацар уьш, тойзан. Цхьа дика тӀе ца Истина тхан дайша Ӏедал ду шуна дитина тхуна. И ду шуна истина, хӀунда аьлча истина хьагойт, марзо, адамала, гӀовш юкъахь барт а хуьлу тхан. Шуна юкъахь бац барт, шу 72 течение шу, 70 мел ю шу иш. ДӀаса а декъа дуьнен тӀе гӀовш лета а леташ, гӀовш дайа а дойуш лелаш нах ду шу. Цундела са хьекъал даьккхича, нийса некъ ца хета суна шу вежарий, шуна са хьекъал дилча, и нийса некъ бац вайн нохчаша тӀебуьллуш берг. Вай и некъа тӀе долахь, вай нохчийн къам цкъа а къам хила, пачхьалкх хӀума вай дуьйцучохь дац шуна, но къам хила дӀагӀур долуш къам дац шуна, вай идеологи вайн юкъа дӀа ца яккхахь. Вай идеологи, вай нохчалла хила езаш ю шуна. Цхьацца волу бусалба стаг, ара вогӀу со бусалба дин, тӀаккха хӀун дийр ду ас? Ва хӀун дийр ду ахь, хьайн нохчалле хьан чу вогӀур ву? Уггар хаза хӀокху дуьнен тӀехь вай нохчашца санна хаза долуш, кӀезиг къаьмнаш ду, гӀиллакх, Ӏедал долуш. Хьайн нохчалле хьан вогӀур ву, хӀун дан деза? Хьан маьрша стаг вехар ву, хьайн нохчашца, хьан дайша хьуна дитина маьршалла дӀалелор ю хӀокху дуьнен тӀехь, хьан корта хьала а айбина. Вохий ма хьеза, адам хир ду хьо юхавалахь. ХӀун де деза ас? Уьццал Ӏовдал баьхна а вай нах доккха хӀума дацахь. Оккхул доьналла делахь, оккхул бусулба нахана са хьийзош долу Китай а вай, Китайхь болчарна гӀо де, царна полностью лаьххьина маьждигаш, массо а хӀума, тракторш тӀе ота а оцуш, шайн херг еш бу уьш. Оккхул борш валахь, вон Китай а вай, тхан бусулба дин ма хӀаллакде ала, вада. И вай чохь и гӀазкхи бацахь, кхин уггар хазна гу ду аша. И вай чохь и гӀазкхи бацахь, и гӀазкхаш вай пачхьалкх оккупировать ца йинехь, хӀинца тахана хӀара деш долу къамел дан нах ма яцара уьш. Иза гӀазкхи бахьанехь ма бу уьш тахана майра а баьлла лелаш. И гӀазкхи дӀаболахь, Шу шаьш дӀадойр ма ду. Шун тӀаьхьахӀоьттина, шун ницкъ бац шун, хӀей нах, хӀей, деккхи, и цхьа иттех, ткъа го юкъа, и цхьа хабарш дезахь, шун дер моьтту, уьш къаьхьа дийр дац шун. Цхьа бусалба стаг ца вой суна тахана Аллахь дуьхьа лер волуш. Цхьа Ӏовдал оболванить бинарш бу до, Сири дӀабахнарш саннарш. Это мясо. Ну, цхьа ша, цхьа лелош ву бохуш, веган лер вац шун. Он не дурак. Он хочет жить, дуьйцуш хаза дац. Он хочет хорошо жить, не просто жить, а хорошо жить. Он хочет не просто хорошо жить, он хочет в Европе жить. Цундела хьан веана хьо из Европе чохь, и цара вистхилла го, дуй баа ваьлла хьо Европа Ӏаш ву аьлла. Хьо уьццал бусалба валахь дуй, тхо хьан эхь ца хетара, хьайн Аллахах эхь хета дезар дара хьуна. Цунах тхо хьан ца озалора хьо. Цунах оза а велла, хьайн бусалба нахана юкъа дӀаваха везара хьо, Европе а ца вогӀу. Цундела ахь лелош болу некъ шалха некъ бу. Цундела боху аса хьо хечи эли хьо, шик пек, мах бац ахь. Дуьйцуш дерг, ахь лелош дерг цхьаьна ца догӀу дера. Нохчийн Ӏедалахь къонахе олуш дерг, цо лелош дерг цхьаъ хила дезаш ду. Цундела иза тӀедиллича, хьо нохчи вац ала йиш ю сан. Хьам дац соьга ала йиш. Цу сайн кхетам болу, сайн кхетам цхьатера болуш, маьрша нахана юкъа а веана Ӏаш ву иза тӀедаьлча. Цунах керста хилча, керста хилча, башхо яц, уьш адамал хилчарна, хьо Европахь карийна суна адамал, марзо, къинхетам нахаца, комаьрша хила безаш, комаьрша бу шуна. Дукха масалш ду. Цундела деана хьо зуда олуш, цунна къинтӀера долуш, хьо Европехь а деана Ӏаш догӀу иждивенец. Юха къинтӀера долуш, эмоциональни хабарш ца деза суна, а витум ца виту, валлахӀи, бала. Бала, цхьа пафосни хабарш хаза ца хета суна, дуьйцуш а сайгара. Со ца кхетарг хӀун ду, Нохчийчохь Ӏабаьхкина иштта маьрша нохчий шен луъ дин, шен ца лаахь, цхьа а дин ца лелош, буьйсанаш конституци йолуш болу нохчий бац шен, демократи йолуш, оьшучен военный, ца оьшучен гражданский, маьршо ца хуьлу демократи. И шайн дайшкара дуьйна шайн тӀумах цӀий хилла болуш демократи. Уьш Ӏамийна бац, цигахь хьан гӀазкхи вац, хӀокхунна до Коран и сунна яц, хӀокхунна цхьана метте а веллина, гӀазкхи конституци, закон царна Ӏамийна вара. На, нуьцкъ берг вуй, цунна кӀел вижа мегаш вара, а нуьцкъ боцуш бац, уьш хӀаллакбан мегаш ду хӀокхунна. Ша вац царна. ХӀокху ладогӀийша хӀокхуьнца со кхара олу шаьш и Саудовский Арави бухахь дац закон, Ӏарбойн закон бухахь дац аьлла. Олу кхара. ХӀокху язъеш шега хьовсал, хьажал, дӀадоьшу шуна. Таким образом, первый день месяца Шавваль или Аль-Фитр официально объявлен понедельник, 31 марта 2025 года, в соответствии с решением Верховного суда Королевства. Церан под законом бац шаьш олу кхара, хьадаийтина кхара. По закону, ну да, фатва яц, фатва. Всё, вот, да. Всё, хьаеана фатва, да. Церан Верховный судо решение ю йина, всё. Подчинение, всё. Иштта хьал ду. Халач, йолакхаш тахана лелаш, цхьа пришман долкхаш боху дийш ду кхой ду. А, да, вот и Верховный судо йина решение исполнить еш ду кхой королевство. Асан дакъа иштта нохчий къаьмнаш дукха дешаш, нохчий санна къонахий бакъ бац, нохчий дайш тоьллаш бу бохучуьнга иштта хӀума хьалаций шайн де, тӀаккха шу дайш голубой шел дӀайолу хӀумаш йий, хӀун шу мушрикаш йий, муртадаш йий, полностью бунчу йовлий, шича ялий бохуш. И хӀумаш вайга дуьйцуш долуш хьайна, со кхара бохург дан деза, деза. Вахьабист дӀакхечи, кхидӀа ца йоьду. Тобаза яхка. КхидӀа йоьдуш. Кардан, водитель кардан охьабожа моццо. Бух хьажа веза. КхидӀа йоьдуш яц. Конечная остановка, приехали, Оля. Хьо ма ду хьан, уже нормально под Оля касит деш, хӀума Ӏад ца дича, дукха сих белла догар. ФСБ Лубянкера указание хьалмайни, иштта аренца беш бац. Иштта бахкале сих, короче, кхузахь шарикот, ва, тхо бусалба дин, Аллах, ва, нах бу, полный движение дӀахӀотто сих белла, кхара уже кийча мотташ население яц, примерно. Вахта а лаьцна, кхин хӀорш ма бу чу эска, Аллахе, 1500 бази, юне 70 военный бази, российский бази хӀоттина. Всё, хӀинца къурда али творо кхайгал сих белла. На чу тоьхна, передоз олу, передоз, ну, дукха сих белла. Иштта нежно, жим-жим, цхьана шарахь шичун мара яккхар нормально деш, юха вукху шарахь зикар деш беш, голубой дӀайолу хӀумаш еш, иштта хьадаккха дезаш ма дара шу, просто сих белла уьш. Карара ма йолу, мила сих велча. Эса, дукха цхьа сих велча гина, за карара йолу, раз. И карара яьлла. Кхин цу тӀагӀа карара яьлла. Карара чӀогӀа яьлла. Просто де, цо чохь ма дара дуьйцуш ду кху, цхьаьнгге долуш дийца баьхьаш ма бац, нохчаш бусалба дин. ХӀунда аьлча вукхара бисина баккхий нах бац, царна юьхь дуьхьал шеташ еттало, кху дена нахаца хьан варий дена къотӀойна бохуш. Это тадур ма вуй цара шеташ йитта, кхин шен догӀма дацахь. Это цаьрга уьш дӀадийца ца баьхьарг тахана вайна хьан гучудаьлла, Делан гулбанца, ша Делан хӀуманаш тӀехь бакъо, тола а толуш, харцо дӀа а йолуш, иштта дуьне ма ду, я цикличный. Тоьар дац, аса 30 лет вайн тӀехь латтош йолу подряд харцо. Тоьар дац? Тоьар дац, ма хета суна. ТӀаккха иштта, это из поговорка надо. Бог не Тимошка, видит немножко уже, я фер. Молодец, ба. Диплом, да, цхьаъ дац, бусалба дин дийцуш йолуш. И ма дийца бохуш, бу-кх уьш, меттах бу, тхо ма ма дац цигахь. Царна муьлха аятехь, муьлха хьадисехь яздина ду, бусалба дин дийца диплом хила деза аьлла. Номер хаьа иза? Чам тайпа хила еза аьлла, аят, хьадис дан дуьйцу ваьлла, царна. Хьаделла дара кхо, далахь. Албурах кхузахь ву, турбинаш ма яра, чехкерш ма яра. Дала сан хаьхкина хьан каро йиш йий, хьадис дала, аят дала, я до цхьа веза стаг вац, шайх ву бахара аьлла. Мила вара, Салахь, Лубянский поп вуй, маса хууш ма дуй. Жа Украинехь дерг жихад ду бохуш, бусалба боций, хӀуьжа хьуьжаш да ма хаьа, нахана хиъна ца тоьаш. ХӀуьжа хьуьжаш курсе ма ю, лардаӀа хӀума доций цо дийцарг. Но тахана тхох чу лелхаш шара дуьйцуш волу со, Европе ша е дӀаеанарг яц, и со мичахь ву хӀора дуй, хьан корта хьа а баьккхина, оха керчо дуй бохуш. Соьга цхьа боьрш доцуш, къамелаш дан яхь хӀорш. Но Салахьига связи йойла, хьаерзал оха корта боккхур бу, хьо бусалба дин бехъеш ю тотах. Украинехь дерг жихад ду бохуш хьо, Аллахьан дин тӀе харцо кхуллуш ю аьлла, йистхила ца яхь хӀорш цхьа а. Это, представь, де и муха хуьлу. ХӀинца ас дийца деза хӀара шу меттана, Салахьига а дезий. Шайн хӀума ларде. Олар дан дезаш ма дац цара, нохчийн обязан ма бац цара. ХӀума шу, ас шай ду боху, шишанеш шу ю. Ва хӀун яа динга цӀераш ас хуьйцу сай, ва хӀун яа динга, Албудлан, ва хӀун яа Абу, хӀун яа динга шланг боху. Шайн цӀераш тоху, шайн нохчийн цӀераш вахуш, дӀадоьдуш долу. Шу ма ду кху тӀехӀитта дезаш дерш. Шу шайн дайша голубой шул дӀайуьллу хӀума шу бохуш, и хӀума поддерживать деш, Дела ма нийса боху, шайх бохуш. Хета шу, алкоголик шул, наркоман шул дӀайуьллу хӀума шу ца бохуш тхан дайша? А оха боху хаьа шуна? Шу ю боху дӀайуьллу хӀумаш. И Салахь ю дӀаяьлла хӀума. И цӀахь болу бусалбанцаьрга, бусалба дин дӀа ца дуьйцуш йолу. Шу шайша нах яц боху, представь, де и аьлла шу тхо. Аш елла тхуна и бакъо, тхо Ӏад Ӏаш дар дис ца хуьлуш. Вообще пусар хан яц боху шу. Тахана сайн са хьалдаьлчи, вообще шек дӀавац со, да, зато бакъдерг дӀа аьлла воьдуш ву со, мичча вода. Сайн вари де докъу тӀе со вода, бакъдерг дӀа аьлла воьдуш ву со. Ну, представь, да то, да, даг тӀехь цхьа спокойно ду-кх суна. Маьрша, дог маьрша ду-кх сан. Ойла а маьрша ву сан. Это, Вообще, цхьа вай оккхахь, вай хилий догахь, дӀатаӀий оккхахь хаза аьлий доцун халахетар ди. Вообще, фу, плевать я хотел на всё ваше святое. ХӀинца хӀунда аьлча, шу тхо святой хӀума дай, тхо дайши хӀума, ца дешар. Шу тӀе хьала ду, бехлуш ду тхо дайши хӀуман, уже дуьнен мехаш, массо меттанашкахь дац, гӀазкхи маттахь, Ӏарбой маттахь, нохчи маттахь, тхо дайши хӀуман тӀе оха шуьга дид ца тоьлуьйту боху оха хӀинца. Оха хӀинца шуна а, шу хӀуманна а тоьлур бу-кх тӀе нана боху дид, догӀу дуьненна а гуш. ХӀета шу? Шу Ӏад ца Ӏий, шуьга хаза а дехар, Ӏад тӀаьхьара ма дийцара. Лелаш, ша нохчо хӀума ма бехда, шайн хӀума лардеш, шаьш ицу хӀуман тӀехь далахь, шайн хӀума дийца, но нохчо хӀума ма бехда, чӀогӀа ма бехар шуьга. Дера бехар, чӀогӀа дехарш дира. Кхо шо, диъ шо ма ду шуьга дехарш деш ду. Ну, шу ца деших, ну, давай, тала, динца. Ну, дӀай-схьай тухуш ловзар ду, вайца дела гӀерташ дара шу, тхо дайша. Приход тухуш дара шу, дай, тӀемулаш вари, хьажуста. Ар бахах бя, тема лагуйцар, вай. Седьмой небе тӀолаг. Ма хазун ду, да? А, нохча дайшан цӀаной Ӏамин бо, ша, хьадуьйла кхой, хьадис, хьадуьйла, очищение тремя нечётными камнями. А, хӀара цӀаной Ӏамин аша тхо дайшан дахка, дахка. Ма хазун ду, да. Массо делар ду, инц дин. Ишак летать дина цо, дини? Цхьа жим ишак, молла, оцун, представь, название, ажа де, Далла хаьа хьуна, бакъалла приход ду. Мул ма йи, мул. Чуть больше муллы, чуть меньше лошади. Чуть меньше лошади. И молла, и мулла, цунах аьлла ду кхайда. Стопроцентно. Нис, я ма ю вашта, ишак, я, действительно, я ма йи, ишак ца олча. Шен дайша хӀума бехдеш долу, хӀума шен къомиг охьахиъна дуьйцур дуй. Ишак, я ма ю, натурально. Это вир олу, вир ю. Нис цун, представь, Дала, приход Дала бакъ волчу мел чӀогӀа ту. Чуть больше муллы боху, чуть меньше лошади. И меньше лошади сеннин ю аьлла хетан аса, просто, вайл, суна дагадеана сеннин ю чуть меньше. Хьуна дагадогӀу хӀунда дина? ХӀа, до, юьхь лаца, да, се, вешта. О, же хаза, суна хӀун дагадеана? ГӀуллакх ца чу кхаьчча, тӀе хиъна ма вац и лошадь. Ва, хӀунда дина лошади, жӀаьли, зуди, хӀунда дина, жилищ. ЧӀогӀа цхьа аш чу кхоьссина, кхин тӀе хиъна ма вац, нохчичо ша чу кхуьйсуш, ша охьавеа, меженаш тӀе кегош. Цхьа хьера яьлларг тӀе, тӀе хаа хьамаш гина-кх суна. Это чӀогӀа гина-кх, лехкаш. Но суна бакъдерг аьлча, суна и соперникаш бац, хали, уьш юьхьӀаьржа хӀиттора, уьш трос цундела. И чӀогӀа карамат ду, и чӀогӀа карамат ду. И царний бан хӀума дац. Вуза де, и сурта нохчи тӀекхаьчча, ма йоккха приход хир яри, вай дайш бац. Хьо хӀун деш ву, вообще коьртан дика, со ара юрт да, юьхьӀаьржа хӀоттош ву. Вуза де. Это наоборот, спутник ма ву, для мужчины. Собака, лошадь — это спутники для мужчины, да, и женщины. Ну, вот я, что и тогда. Он на, бьет, бах. Наоборот, бах. Ша дон, гал дох, хал, хал, хал. Сан, хаза хӀума ду кхаринца, хаза хӀума, цӀена хӀума, вай дайши хӀума, хӀума дац, и шичин мара яккхар, и цхьа божи гергал нах бу бохуш, зудчун мара лелха дийца, что хӀусамнен ну, цӀийнде гергал нах цу хӀусамнен ма цхьа боьха Ӏадат ду боху, дӀадаккха дезаш. ХӀа, муха бац, дуьхьал долу. Иштта элира иза мудако. Хьан ерзал котам. Хьан дӀа а вай, шичин мара яккха ца мегаш, шича хьа а ялийна, цуьнан хӀусамнанин бераш лета мегаш йолу меттиг, цига дӀа а вай, цига хьан халат тохий, хьайн бачи базий, хьайн полный вперёд ю, хьан цхьа проблема яц. Но нохчийн къоман юкъахь хиъна-м дуьйцур дац, а нохчий тхо хьалакхуьуш болу тхо доьзалш буй, царна нормально ду мотт тӀадаьлла ма е, хьо къотӀалайно ми, тхо дайша галбойла бар боху. Представь де, хьан я, хьо хьовсийша ладогӀаш, нах. Вай варий дай бац, Уьш галбевлла бара боху, хӀокху Петухо охьахиъна тахана, хӀара кхочкъавайна хьенан ю ца хаьара, мила ю ца хаьара, хӀун ю ца хаьара, я вообще таг ю ца хаьара, голубой ю ца хаьара. Вай, суна хаа ма ца хаьа, хӀара хӀун ю. ХӀинца со, ма нийса боху, маша и Алла, и Филипп Киркоров, я а муьтха дайша дӀайойла хӀумаш цхьа гӀо, буеха, хӀун аьлла, жахалийский цхьа зударий гергара нах марлелха, ши чош ма цхьа буеха. Хьажа ма нийса боху, ахи, ва ахи, кайфа ахлука, аьлла, цхьа тӀавеш ву-кх со. Представь, дайша. Сан варий дай хӀума яц, хӀара петух хӀинца. Сан варий дайша цхьа дӀахӀоттина долу низам дӀадаккхийна суна, яйина. ТӀе Аллахьан тӀе ялача, юбки кӀела яьлла цхьана Ӏарбочун хьайина хӀара. Вообще полностью дӀаделла ву-кх со шуна тӀера. Делан дуьхьа, вообще пусар хам ца йо-кх ас шуна. Шуьга ладоьгӀуш церан ца йо, шун нах хетачеран ца йо, шу долу, шу нах бац, церан а пусар хам бийр болуш вац со. Хетий? ХӀунда аьлча шу сацо, шу нах ма яц. Шу къотӀаллин ши, Ӏаярзе модах, хьо нохчи хӀуман, хьо хӀу юьйцуш ю? Хьо вообще лартӀехь йий, шича йиш ма ю вай, маьхча йиш ма ю вай. Хетий хьо мудах, хьо йис нейронница, короче, хьо хӀуман тӀекхийдаза аьлла. Вообще дӀаделла ву-кх со шуна тӀера. Иштта шуна тӀера дӀаделла. Шорта эзаршка кӀентий бу шуна. Ас шуна дош ло-кх шуна, цхьа жимма хӀара хӀума хецаделлачул тӀаьхьа. Оха дийцинарг дуй шайга? Али, уьш ма дика кӀентий хиллера уьш. Тхойх шуна моз ца тарлой. Оха дийцинчунах шуна моз ца тарлой. Оха дийцинарг шуна юран да, просто оха дийцинарг хӀума ца хеташ хьоле шу ца доьди. Аша бохург ду-кх шуна, шу чӀогӀа кӀентий ду-кх шуна, шу цунах дохко ца долу аша, шаьш мел дийцинчунах. Ну, тхо дохко дойр дац, тхо дохко долу хӀума дац, цхьа а агӀо яц. Тхо тхан дайшин хӀуманна тӀехь ду, тхо тхан дайшин хӀуманна тӀе ма кхийда боху, шу хӀума цкъа дийцина а даьзара, я аша а ца дийцинера, хӀунда аьлча шу тхан дайшин хӀума тӀе кхийча, хӀума дийцалаш, хӀара бакъал дуй те, хӀара иштта боху те цо, Аллахо аьлла. Хьажа дуьйладелла тхо. Оказывается, да, боху, Аллахо боху, пайхамара а боху. Но оха боху хаьий шуна? Аша иштта бакъала, цунах теша а теш, и бахахь, шуна, и аша вуьйцуш волу Аллахьан, иза пайхамаран тӀера общий дӀаделла-кх оха. Хетий шу, хӀунда аьлча хӀара хӀума тхоьца догӀуш дац, тхо дегӀаца сица, тхо дайшин хӀумица хӀара вообще хьакхалуш дац тхо дай. Тхо дайшин маӀар яц, тхо варий дайшин, цуьнан подмётки олу иза, цу бухьа мода яц, цуьнга ца кхочу хӀара. Иза тхо варий дайшин, и пӀелгаш дуй, уьш карахь, уьш дуьллуш лелар вара-кх со, хӀара хӀума ца лело. Иза тхо варий дайшин когаш буьллуш лелар вара-кх со, царна уллехь вижар, гӀаттар долуш, дада, ваша, варий да, ца хаьа суна муха ала деза, соьга беллитахь хьайн когаш бохуш. Ма дайша белла суна, со вай кхоьллина Далла бу хастам бохуш, Деле а хьасталуш со юкъа. Ма дайша белла, хьо дуьнен тӀехь мел долу дин, хьо дуьнен тӀехь мел долу къам, шайн хӀума хӀокхул гӀоли ду аьлла хьабаьхкичи, пӀелг Ӏотта меттиг ца йитина, аша бохуш хьестийш йолуш ву со-м, сайн варий дай, сайн нохчийн къоман хӀора тайпа дай. Это Дела да, вообще просто уьш карахь лело. Уьш бу-кх законна святой нах. И цара лелийна долу хӀума дуй, и цара лелийна долу хӀума дуй, и къобал ца деш верг вац, вообще пусар хам бац цуьнан, дӀа тӀе таӀо йиш ю цуьнан. Иштта шен хьайн гӀамарш дӀа, хьайн анкал компот болуш ду. Йовхниг. Это он, уьйтӀахь 40, 50 градус, кхехкаш тхов болуш, цу тӀе 60, 70 градус, та, мел доху те, анкал компот, хьайн даккха иймалш, хьайн гашиш юуш. Шо кхарна малар мал ца мег, хӀора ша вег дуьйхьа къомал уьш ма хуй, хӀора ша молланаш. ХӀо къомал мегаш шу тхьана хьахин ма ясий беш. ХӀо ин бовза ма бовза. Шай дуьйхьа тӀе таӀийша, шай халат тӀе воху. ХӀунда аьлча цигахь шу, аша отделять ца бий, дац уже бирги, нохчашна ваха шу халаташ, кучамаш, йовлакхаш тӀе тахбелла, биргал дой ду шу. ДӀавота тӀе та да, Дала неӀ та бой, марша вай, полностью маьрша ду-кх шу нохчийн къомах. Ну, аша, оха шу маьрша дӀайоккхур боху хӀокху хӀуманна тӀехӀиттина. Оха аша до буьйцуш болу жуьгти бац, царна бакъдерг дийцича, хӀара шу 500 миллионо йолу ара нах йоцу хӀумаш яц. Любое время ара а лелха, и цхьа зударий санна ялх йора цара, иштта хета, чӀагангал мийра а беш. Любое время. 60 миллион бан бац шуна уьш. Кхеташ? И жуьгташах мостагӀ бий бу-кх оха шуна Дала мукъ лахь. Дела возле бий бу. А тӀе дӀайолу совца йовсарш шун нийса ца кхаьчча. Шун нийса ца нисделла, а шун белла ца моттара ша болу нохчий. Кхача белла моттача, хьаллетте цунна, хӀинца хӀуъу дийца мегар ду. Нохчий дӀабойла, бойла шу вари ден неӀалт яьккхи. Вай доӀа дукха деш, дӀадуьйш хьалхалц. Везан Дела, тхо кхоьллина волу Дела. Дела. Тхо къур хада, тхо ху хада, тхо къонахий ху ца хе, беркат лоху тхуна, оха. Ого. Цхьаъ нохчи, цхьаъ къонах дийна а волуш, шу хӀума дӀагӀур дац шуна. Дела веза гӀур дац. Я догӀан метта ма яц, я догӀуьйтур ма дац. Шу дӀакхочча, шу хӀокху охьа а диссина, бохам бина, дӀадоьди, шу Ӏад дуьтур ду, ну ца доьди, Дела веза вара, шуна хӀара дуьне шуьца далахь а, тхуна карор ду шуна дан хӀума. ХӀара дуьне дуй ша дерг, иза шуьца далахь а, тхуна шуна дан зе карор ду шуна. Нах ма биллаш, дехам нисдира, ша петухиш коьрта чохь дац хӀара, дӀахӀуьттуш хӀара, цхьаьна цхьаъ, юху, хьан ши хӀуне айди, хӀай, миш, хӀуне айдина. Шу вари дайша хӀу дина, аша зуда муха яьлли, мол ца, стег дӀа муха вина. Хьан ерза, петух, 1400 лет назад юкъадаьлла ду, хӀума дохуш суна, хьай, стег дӀа муха хуьлу, цӀанве муха я. Это, эзар шараш ду тхо дайша, дуьнен тӀехь дайш ду. Ара шу хӀума проект тӀехь ца хьо, тхо дайшан цӀано я, ша дерг лело хууш, тӀом бан хууш, шайн доьзал кхаба хууш, шайн юкъахь долу хӀума нисдан хууш. Шайн цу хенахь долу хьекъалца Далла хьастабала хууш. Тхо дайша дош ду Дела. Тхо Дела а тӀутар ву, шеке, Аллах Дела вар бохуш, цӀога а ца дойуш шайн. Шайн цхьа Дела определить ву, шайн цхьа Дела харжа. Это шу деш ма дац, тхо дайша харжам Дела. Аша муха олу Дела, аша муха хьахо? Шайн ден дакъа аша тӀехдаьллаш. ДӀакхойкхуча вай, оккха дӀасадовла деза вай, кхуза. КхидӀа цхьанний ца довло вай, ца тарло вай. Тхо-м тарлора, тхо-м Ӏад Ӏаш дан, шу уже тхов тӀе хьаладовлуш ду. Аша маьршо дӀайоккхур ю боху тхо шайн ницкъ карабелча. Вот аша тхо дайа а магадо. Шу нах йоцург ши тхо дайа магадеш долу хӀуманна тӀехь ю шу. ХӀунда ю хаьий шуна? Шу нехан дин тӀехь долу дела. Нохчийн хьадис ду шуна, кица. Хьадис ца алахь, шу дебилаш хетар ма яций. Нехан дин ву, ишлахь ву со олуш, иштта доцца, шорта чулацам болуш. И бохург, шайн переводчик, шайга вата, хӀун ду хьажа, шайн нохчийн мотт ца хаьа. Шу охьадоьссош ду. Болото буй, цу чу охьадиссина шу нехан дин ву. Ца кхоьттуш шу. Я хӀокхахь охьадисси тхоьца совца, я юхане иза дин тӀе а ховший, юха а ерзий тӀе таӀий. Со ваьлла шуна. Мац баьчча ден, сан микрофон тӀе таӀийра те, со сайга лийте. Там, хези. Хезаш вара, хезаш вара. Контакт, контакт. А, автобан тӀехь вара сан, малх чу кхетта долуш, йоццу ца йо, телефон тӀехь дерг тӀе таӀа хала хир ву. Иштта хӀумаш ду, кхетар, кхетар ву. Нравится вам, не нравится, брат Шмаковс ма аллара, это ваша проблема. Плевать я просто хотел. Это, иштта, хӀинца вай дийр ду иштта къамел. Это, Томсу, а муба, иштта, это кому-то может не понравиться, цхьа бац ятош, цхьа, гинийла цхьа шмар дац, подзаборный. И сан цхьа шмар, сан цхьа вообще вещь, вот, къамел дира, зикар дуьйцучен. Нравится вам, может, это кому-то, не, кому-то, представь, да, кому-то может не понравиться, боху, хӀокхо вай варий дайш бац, уьш алкоголикаш, наркоманаш, дӀавелла хӀума олучен, цхьа шиъ ва, кому-то цхьа парочка хаза ца хета. Хьан ерза, мудак, ма яра. Это, нравится, не нравится, цхьа дегӀмаш тӀетхочу меттехь, дешнаш юха оьцу, оьцу, хьовсур ду вай? Ткъа иштта, хаза адамаллехь дуй. Хьан ерзал, тӀе ерзал хьан и камера. КъотӀойном. Давай, и дешнаш юха оьцуш хазийта уьш, Дела шен дуьхьа. Дохко вала хаза. Хаза дуй, хьайн ваӀа ду, хьайн Ӏарбойн маттахь тоба а де, хьайн варий де дакъа де. А, тхо варий дайшна аьлларг юха эца. Цхьа къинтӀера довла а сахьт дац цунна тхо. Иштта къинхетаме ду хьуна тхо, всё равно хьо мел дӀаяьлла шнийр елахь. Юха эцал и дешнаш аьлча, цо уьш юха ма эцахь со тӀекхаьчча. Делла да, и до того чӀогӀа кӀант ву тхуна. Ас цунна ламаш дийр ду, цо и дешнаш со тӀекхаьчча юха ца эцахь. Делан дуьхьа дийр ду. Та а битӀий ца варш, тумсо хьалха а хӀоьттина, со дийнахь 5000 ракам а хуьттуш, ас ламаш дийр ду хьуна, цо и дешнаш юха ца эцахь. Хетий? Иштта хӀума ду кхузахь, тумсо, хетий? Хьо пришман доху дац, къотӀалйина, хьо хьенан ю ца хууш, хьенан тайпана ю ца хууш. Нохчий варий дай буй, хьо царна ле, хьо вообще хуй. Хетий, хьо ваша а хуй, къотӀалйина, вайн дин чуьра, любой наг. Вообще шу хуй цхьаъ дин чу ваьккхача. Просто представь, деш, хьенан ладогӀуш, вай хьаьнга къамелаш дойтуш, хойшина Ӏаш ду, вообще вай хьаьнга ладоьгӀуш ду. Просто ойла еш ду хӀумаш. Вай вообще, шу, са, вай массе варий дай. Вообще, беш бац цаьрташ, нравится вам это, не нравится. Это ваши проблемы, бохуш. Шу вай вообще, вай варий дайш дӀайуьйла хӀума шу бохуш. Ха хенаш, там, петух, юкъ представь, не? Брат, мила ву хаьий шуна хьуна? Русский Иван вац, иза ваша ву хьуна, представь, не, а вай варий дайш дӀайуьйла хӀума шу. ТӀаккха хӀинца ас хӀун дан деза? А, машалла, ма чӀогӀа элий ахь, Шмаковый брат. Ва, ма чӀогӀа элий ахь тхо варий дайшна. А, чӀогӀа нийса боху ахь. Аллах реза хуьлда хьуна ала деза кху со хьуна, деза къотӀалйина хӀумиг. Дика ду, дика ду, дика ду. ЧӀогӀа Дала гучамца. Дика ду шу хӀинца гучуьйла. ХӀета шу хӀинца гучуьйла, суна хаза хетара хӀинца нисделла. ХӀета тӀаьхьа а доцуш, кхин хьалха хӀинца нис шен лар чохь ду аьлла, иштта Дала шен момент ма ю, хӀета шу гучу Дала нис шу яха езачун яха. ХӀета хӀара глобальный йоьдуш перемен шу дуьнен тӀехь. ДӀаболуш гӀаза кхинаг бу полностью вдоль и поперёк. Ну, баш ма беза ца бохуш, ну, делахь Аллахо, Дала, Кришнас, Ӏийсас, ван массара Буддас кадоккхийла иза украинцаша. Дала и ницкъ лойла царна, и церан и барт а дуй, церан полный шадерг духло. Шу и импери тхо букъ тӀе дӀайолий, шу болх оха йийр ю шуна. Шу йилла лела шу, оцу шу Турцехь елахь, шу Америкехь елахь, шу Францехь елахь, вообще барбер ду тхуна. Цу къаьмнашка оха хаза гӀиллакхехь эр ду, хӀара къотӀалйина хӀума хьажа яла хӀокху цӀога боьрша ду, цӀоган дӀахӀоьттича. ТӀаккха вай хьовсур ду. ХӀета, шу хьайогӀу ца йогӀу а хуур ду. Шу хьаяийта а, ца яийта а мега дац. Ну, тхо кхинехь карор ду тхуна. Оха шу болх йийр ю шуна, цара импери тхан букъ тӀера ой васийтиш. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь, и болх бийр бу хьуна вай. Дала мукъалахь. И ахь бохург дуй, и юьхь-дуьхьал нисверг. Дала мукъалахь, и юьхь-дуьхьал нисбаллам, и оцу хьуна йо, вайна юьхь-дуьхьал нисбаллал къонахий уьш яцара, божалш чохь цхьана дӀа а лоьцуш, йохкуш хир ю уьш. Нахана юкъа йолам нах уьш хир яцара уьш, в любом случае. Элхьара и осал къамел цара дийр дацара нохчий юкъа. Ну, тахана, иштта дӀахаийти-кх царна, ас эр ду, со шуна тӀаьхьа, хӀинца со а ву-кх, хӀинца вай ду, хьалха шу дара, хӀинца со а шуьца ву, Дала мукъалахь. ТӀаккха тахана вай дӀахаийта ду-кх вай. Вай царна магуьйтур доций, и дуьтур доций, хан елли-кх ахь царна. КъинтӀера довла, нохчий, оха шуна маттахь, нохчийн маттахь, оха хӀара дийцинера, тхо нохчий дацара, тхо суьйлий дара цхьана заман чохь, я иштта дара тхо, аша тхо тӀеэцнера, тхан дай лела а бинера, тхуна тхан гӀуллакх динера, тхуна къинтӀера довла аьлла, олуьйтур ду-кх вайга цаьрга. Дала мукъалахь. Нохчийн бац шуна, аша нохчий хир дацара тахана чохь вайн нохчий деш долу къамел вайна гуш ду, нохчийн дог-ойла вайна гуш ю. Ну, Ӏехийна царна тӀаьхьахӀиттина нохчий, цара баккъал цхьа дуьйций, цхьа дуьйций аьлла, Ӏехабелла нохчий хир бу вай. Ну, оццул Ӏехалойла дан дацара вай, суна-м ца хаьа. Ну, дӀа-м нислур ду хьуна, халиф, вайна нислур долуш ду хьуна вай. ХӀунда аьлча дӀадолийна даьлла ду хӀара, главный дерг вай хӀун ду? дӀадоладан стаг хилла вайна, чекхдаккха Дала мукъалахь вай къонахий хир ду-кх. Хоттур вац те, хӀокху шина куьйга тӀе со ирхӀоьттинчул тӀаьхьа, сайн Дала мукъалахь. Ас со лелачу меттехь, Дала мукъалахь, сайн гӀиллакхца, сайн оьздангаллица со Ӏаш волу кхузахь дӀа а гойтур ма ду. Ас хӀинца а хьан чу баьхча олуш ду, тхуна ислам дин чу даьлла, ма хаза барт болуш шу санна, иштта хаза къам дарх тхо, ма дика къам дарх тхо, ма хаза къам дарх тхо, ма хӀаллакдих тхо. Олий, ас-м дӀа олу, бакъдерг аьлча, ас олу, Делахь, аша суна, ас хӀун дика дина шуна, шу соьга оццул хаза хьовсал, дика хьовсал, хьан баьхкина тхан нохчаш, вий, учитель вий, хьуьлехь урс диттина цхьанхьа хӀара ди, хӀукханхьа важа ди, тхан мотт буьйцу нах бу уьш. Тхуна ислам дин ца дойзара шуна, тхуна тхо бусулба ду бохуш Ӏаш дара, 95-й, 6-й годехь деана тхуна и дин. И дин чу деача, ваша вешах волуш, да кӀантах волуш, ма бардак ю-кх тхан Нохчийчохь дӀайоьдучуьнга, ма хӀаллакдеш ду-кх тхо. Шайна тӀе ма дитталаш и санна долу хӀума олий, ас-м иштта дӀадуьйцуш ду хьуна, со дӀакхаьччахь, со вуьйр валахь хиле, ас даг чохь сацош дац иза. Цундела массара а вай а тахана хӀокху чохь къамел деш, оцу нохчалла дог мел лозучо, вай леларца, вай оьздангаллица, вай гӀиллакхца, вай дӀагойтур ду, вай оьздангалла, гӀиллакхца вай нохчий дуй. ТӀаккха кхидӀа дерг цара шаьш дӀанисвар ду шуна и къотарчийн вайна цара, кхара шаьш хьалуш, кер-кер хьалур ду шуна и къотарчийн вайна. Дала мукъалахь, хӀума дац шуна. КӀентий, шайн мел йолу хан гена а ца йолуш, сиха оцу халифо ма бахара. КъинтӀера дала алий, халкъ, нохчийн халкъ къинтӀера даккхий, юха берзабе шайн некъ. Атта ду шуна. Чекхдевр долуш хӀума ду шуна шу иза. Аша цӀерниш а ягӀина, кхузарниш а ягӀина, тахана тӀе пӀелг таӀийча интернет чохь. Любой хьадис ду, любой аят ду, любой хӀума ду. Иштта дуьйцург ву, вуьшта дуьйцург ву, ладогӀа нах бу любой агӀор. Шу кӀелхьардевр дац шуна, юха оза, юха оза, кӀентий. Йоккхана ца йисна шуна. Дала мукъалахь, йоккхана ца йисна шуна. Дела реза хуьлда хьуна, халиф. ЛадугӀуш хорам бо ахь суна, бакъдерг аьлча. Нохчий ца боьлху а бохуш, сан дог-м делла деш ду ахь. Дела реза хуьлда хьуна. Дела реза массарна нахе, Дела тахана. Шен сийна хӀун ден дара, шен сийна дуьйцучохь дац кхузахь. Шен вари дайши сий тӀе кхийча болу нах бац, царна дуьхьал вистхила а ца ваьхьаш, суна-м ца лаьа кхин ваха, ас догӀун дац кхин, Ӏудда аьлла, ца хуьлу цхьа миччахь вара, представь, Европехь вара вистхила йиш яц цхьа. Ну, хьо санна Европехь верг ду, къотӀалгӀа хьо басахь, юха охьахиъна голаш цхьа хьажа цӀерачаьрга хӀун де. Хьан ерза, хьо петух, сатюнёр грёбаный, хьо майра йолу, хьо хьайн цӀернаш, хьан нормально связехь волуш тера ду, хьайнаш трогать ца бечу тера ду цигахь. Это, тхойнаш хӀун дан трогать долуш ву. И ду хьан дин. И ду шу бусалба хилар. Тхо совца де, баса, хьо любой метте, хьо Европехь вовшахкхеташ ма ю вай, хьай вуне, петух хьо майра йолу, са сацве, сан цӀернаш бити, сан цӀерачара ве, хӀума ма ца боху. Шу нах яц шу просто. Дела да яц шу, вообще ши копеек дӀаяла хӀумаш ма яц шу, цхьаллиг цхьаъ. ШариӀат, буриӀат бажуьйчу. Единственное, кӀентий бу уьш, хьо тӀехь эхина болу. Уьш аша Ӏовдал баьхна, царна бакъалла а цхьаъ ду а моттийтина, и цара цхьа хадийш йо, иза ямартло е ма боху хӀумано, кхетий, букъ тӀе ялтало. Но тахана суна букъ тӀе ял ма то. Ас вайн хӀума ма, ас вайн хӀун боху, хӀара хӀума, хьо къоман царна ца догӀу боху, ас хьуна тысячи пример гойту боху, къоман тӀе хьоьга хӀара хӀотталург ца хилар. Метий? ХӀоран чохь йиш ю, хӀоран шича ю, хӀоран мех. Вай тайпанаш шаьш луьйш ду зударш долу хӀума. ШариӀатехь зударш долу хӀума муха луьйш ду вайн гина вайн хаьа. ХӀеда вай хӀинца дӀа а хӀитто эша, уже кӀордайна дӀа хӀитто. Шу наха шайн ницкъ кхочуш, шу шайн зударшна кхийдитар дац, кхетий шу? Шу цӀий Ӏено гӀерта, шу цхьа хӀума дӀаван хӀинца га ма гира аша хӀун хӀоттийна. Шу хӀун хӀоттош ду, аша шу гӀина го, удугал хаттиш, удугал вара шун динена жихӀад кхайкхош, всем кефирам. Впервые нападём на кафиров, нам не нужны ни комбайны, ни заводы. Это, мичахь ву шу динена жихӀад кхайкхонаг? Ататюрк вуй, полностью бусалба дин. Истребить бина меттиг охьахиъна, суна сакъоман шарипат хӀоттош верг ву, цига охьахиъна. 2,5 миллиона долларов доьхуш. И олаг дуй. ХӀара вац, хӀара брат вуй кхеран, Лубянкехь брат а ма хуьлу кхеран, Тумсо ву Лубянкехь брат. ХӀокху Уду Говвар Лубянкехь брат. Ва шу маст, шу вежа, постоянно шу вар шариат дуьйцуш бу. Нехан Лубянкехь вежа ву кхеран. Цхьа миллионаш дуьйцу, цхьа телефон тӀехьа а доуьйту, представь де, хӀинца Удугов вац, цунна шиъ ах дехча цхьаъ даийтинера, Тумсона цхьаъ даийтина, бусалба ваша вуй кхунна ара, Чмаковс. Рамзанца даийтина аьлла. Рамзанехь приход тухуш дара тхо, ва, ма Ӏовдал бу иза. Одни тупые бохуш. Представь де, хӀокхо шен бина балхана ду, ахча дац хьадаийтина. Юкъадаккха ма де, ахча мичара даьлла аьлча ду. Кефираш буй цара хаьттича, оха ца гира хьуна Рамзан, яхьа, цуьнгара даьккхина аьлла, ФСБ-но хьуна дӀаделла ахча ду хьуна, задание и кхо выполнить йина. Нохчий 8 шарахь оболванить, нохчий молодёжь яц. Царна хӀара Кадыров, Кадыров, Кадыров мотт а ду, нохчашкара Кадыровс мотт дӀабаьккхина. Хьо дуьненна Кадырова Россин президент ву моттийтина Тумсос. И дийриг, и Путинан тӀера внимание отвлечь ерг, Путинан гӀуллакх дан, Чмаков ву вай брат, Аллах реза хила цунна, во Христе, в исламе, вай ваша ву-кх, иншаллах. Цо миллион долларов ахча хьаделла, аха, дӀа муха дезош ду, хьо сижна Ӏовдал хетта нохчи. Рамзанс хӀара вийна моттийтарг делла боху. Представь, даеш. Ай, со, теша веза. Бага гӀаттина ду. Халат тоьхна. Я халат тӀехь йита езаш яра, нисто, йоло дӀаделча, вала ма валаро. Бага гӀаттина, халат тоьхна, сурт даьккхина, больнича. И гина аьлла, Рамзанца, видишь ли, миллион доллар хьадаийтина. ХӀинца со теша веза хьо. Просто ойла еш, жена, хӀокхарна вай къамел Ӏовдал хетта, мел атта хетта. Вообще беш, вай уже вари, уже вай хӀума йоцу кхетта, вай вари дайшан ле ма буй бен уьш. Суна тӀе, шайна тӀе хетта ца бара шуьга. Шайн вари дайшан тӀе хетта ма он нах хилийша аш, я хӀу йо шу, мича догӀан? Со ве, хӀокху чохь берш байина, чӀогӀа кӀентий дара шу йоккха цхьаболуш. Шу мича догӀан алиш, шу мичахь лелаш ду? Шуна дуьйцуш долу къамелаш хезаш дац, хӀокху го бац, цхьаъ Турци хиъна ю, важа Франци хиъна ю, важа Швеци хиъна ю, важа хӀун аьлла, Лондонехь ю. ХӀара котамаш охьахиъна, нохчийн къам дуьненна хьалха кху дуьйцуш дерг хезаш дац, зударий буьйцуш ю важа котам Лондонехь охьахиъна. Карпенко бо, мудак, нохчийн зударий обсуждать боцуш. А видишь ли, Тумсо комментарий не даёт, я знаю. Представь, да, Тумсо вийциш яц хьуна, охьахиъна, гӀазкхи хьакхац, вообще нохчий бӀаьрг хьабаккха бе. Цуьнан царна охьахиъна, нохчийн зударий обсуждать беш, хиъна шух Закаев. Види, Тумсо вийциш яц. Тумсо вийциш яц. Везтаг, везтаг ву, чӀогӀа везтаг ву. Шайн ден дакъа теха девлаш. Иштта шайн ден дакъа. ДӀаала аьлларг бен цхьа хӀума ца олу, цхьа дош. Самое интересное, юкъа момент ву. Рамзан шек ваьлла, и точно вийна, ца вийна. Цу минотехь ГӀалгӀай махкахь герз кхетта стаг карийна, цуьнан сурт а даьккхина цунах, мочевой пузырь йолуш цунах. И сурт, короче, дӀагойтина, Иорданехь массо а меттехь первый месташ йохуш йолу, спецназ обслуживать еш йолу, ша йолу баллистический эксперташ гондахь болуш вехаш волу стага, оццул Ӏовдал ву, суртана тӀе а хьаьжна, а, да, точно, хӀара иштта хьатоьхна хилла, иштта хьакхетта. Юха кхара кхин больницехь цунах лоьраш Ӏехо а бина, цунах пранк йоккхуш бара шаьш иштта палати чохь. Цхьа фрагмент яйта шайга аьлла, цунах гарзанаш бокъалош, цхьа пранк еш бу моьттуш. Цхьа ши минотан и даже и кабинете цхьа проблема яц, и мега эца, и тӀехьа, и резеткаш хьалавахка, и хӀумаш, и юхкуш ахча делчарна. И сурт а делла. Горбольница чохь яьккхина хила тешам бохуш съёмка яра иза, ма. И монтаж хӀума да, даже проблема яц. Но сразу самое чӀогӀа дерг хӀун ду, дуьхьал Рамзан шек ваьллачу хенахь, юкъа йолуш посредник сиха карархваьлла, подтвердить еза факт, боху, хьан ца ло ахча, короче, шек ваьлла аьлла. ТӀаккха ГӀалгӀай махкахь цхьа разборкаш хилла, гӀалгӀай вовшах цхьаьна местный разборкаш, герз тоьхна лазийна, Ӏуьллуш больницехь цхьаьна чов йина, оцу меттигехь даьккхина сурт даьхьна гойтина, иштта Рамзан сурт тӀе а хьаьжна, иштта Ӏовдал уже, Ӏовдал ву-кх Рамзан, цунна тӀехьа лаьтташ берш 25 шарахь. Каждый хӀора шарахь первый меттиг Иорданехь, первый меттиг йоккхуш, спецназ йолуш, тӀехьа лаьтташ мила вара и гӀаза спецназ хилла волу. Смотрящий дӀавахарх бен. Спецназ руководитель. Иза кхин дукха бу-кх уьш. Ша верг Ӏовдал волуш, сурт тӀе хьаьжна, да, справа хьатоьхна, короче, слева наискосок, арабаьлла патарм, короче, да. ТӀаккха тешна-кх иза, дӀало ахча 5 миллион. Он раскидывает, вот сидит он, дурачок такой, раскидывает этими миллионами. Доллар дӀа муха даьхьна те, оцу хӀуманах кхетам буй цхьанна, иза миллион доллар ахча, иза почти цхьа машен ахча дац, иза там йоккха цхьа биткоинаш царна, типа, даьккхина иза. Муха, муха? Биткоинаш, биткоинаш. Типа, цунна царна иштта даьккхина. И название йолуш хӀуманаш даккхалур ду боху дерг аьлча. Хьасан, биткоин, бидӀат, церан шадерг бидӀат, связано ма дуй, шадолу хӀума. Обналичить деш, вай бусалба вежарий Ӏарбой болчу Дубай йогӀунарг котам. Со 8 шо ду вообще цхьана метте, со Ӏаш волу метте, деса яла йиш йоцуш. ХӀара петух, короче, ахча деш дохуш. Нохчий дайшна луьйш, короче, миллион доллар, Дубай йоьдар, короче, тӀаккха Дубай и ахча обналичить дан йогӀур ю вукхарна хаа ма ца хаьа, Европе обналичить далур ма дац и. Это, хӀара котамаша, вай, ша донаш Ӏехош бу бохуш, на самом деле, нохчий къам Ӏехош бохуш, шаберш цхьаьна бу. Это, окхаьна юкъахь цхьа хӀума дац, вовшийн связь, хӀинца и ала, хӀинца хӀара ду, ма Ӏехо вай нохчий къам бохуш. Да, что штраф бан ца дуьйцу. Полностью, короче, нохчий къоман приход долуш, вообще беш болчу, лелаш нах бу, представь, беш. Бехк ма биллалаш, нах бу аьлча, нах йолуш хӀумаш ду. Нах йоцу нах ю-кх, нах йоцу нах ю, уьш ю-кх, всё равно. Тумсо Дубай Ӏийна хьавеанчу хенахь хьовсийша, хӀинца чу пен санна кӀай ма вари. Шен цигахь ахча кара а деана, цхьана загорать дина. Иза моментально видеош тӀехь хӀо санна Ӏаржа ву шуна. Чуьра ара волуш ма вацара яра. 8 шо ма дуй, рузбане вогӀуза. Аллахах чул чӀогӀа ма кхоьру яра. Шен боьрша цӀог дуй цхьана хьаозабан. Аллахах кхоьруш вац цара. Шина рузбане ца вогӀуш, подряд печать тухуш, кафир. Устаде 8 шо ду-кх Тумсо рузбане вогӀуш. Бусалба нахах кхоьруш ма вац хьуна иза, нохчех кхоьруш ву-кх, Дала мукъалахь. Айса аьлла хӀума дара, айса аьлла хӀума дара. Булат, хазон, Булат, бисмилла. Ас маша дехил, связь во ю Алматин, позиция хочур вара. Ар Тайзан, маш во, хойш ву я Тайзан. Шега вистхуьлуш цхьа а вацара? ХӀаъ, вон, хатта волар, хатта волар. Марша вогӀий, Булат. Тайзан, марша вогӀий. Ара уголовный кодексе тӀе статья дополнить дечахьа и хӀун бахьана хила деза, хӀинца ала деза шуна, Россияхьа религиозный теман тӀе кхочуш волчу стагана цхьа яздина цхьа статья ю-кх цара керла яьккхина йиллина. И хӀун бахьана долуш, и хӀун амун Ӏалашо, хӀун Ӏалашо йолуш даьккхина аьлла хета хьуна? Россия? Да, Булат, Россия болчарна дагахь дерг хӀун ду, тӀаьхьа хиъна дукха кӀорге корта хила беза. Шен и политический запрос ю цуьнан в данный момент пачхьалкхехь ерг церан. И религиозный организацеш яц хӀинца, бусулба динехь гӀоьттина кхин дукха хӀума дац цигахь, и церан славянский православный организацеш ма яц, националистический, нацисташ бу цигахь, «Хватит кормить Кавказ». И организацеш поддержка еш даьккхина закон ду, и чтобы это было на законном основании, кхетий хьо? Кхин цхьа бахьана долуш хӀума дац цара лелош дерг. ХӀунда аьлча ас муха ойла йира, христианский и долуш долу и динаш царна тӀе хуьлу ма дуй царна. ТӀаккха цара Ӏарбашца лелош долу цара и гӀуллакхаш, шадерш церан политик массо а хӀума оцу дин юкъахь ю. ТӀаккха хӀокху чохь долу вай, Россия чохь долу дин талха ца талхадайта, именно оцу бусулба дин дуьхьа яьккхина статья ю аьлла го суна. Ну, иза ду иза юкъадогӀуш, Булат, иза взаимосвязанный ду. ХӀунда хӀинца и цхьа буьйху хӀума ярий хьан чу йолу, бусулбаш бохуш, шаьш бусулбаш, вай бусулбаш боцучарна цхьа аларца цхьа буьйху хӀума ярий, оцу пехотина цхьа а хӀума дичи, цхьа а смысл ма яц, и пехота ма юй, цхьа кортахь цара иштта тӀаьхьавуьттуш волу и имам вуй, цара хӀуъа буьйху хӀума аьлчи, и хьа а лаьцна, оцу имаме корта Ӏотур болуш ма бу, корта бохо, корта ма бу вай Ӏотур болуш берг. Имам хилийла и, молла хилийла и, буьйхал хьайолуш йолу бӀаьнна, и ма бу корта, и ма бу и Ӏотур болу корта. ХӀинца ала дешан ван веа цхьаммо цхьа за Багекина аьлла, куьйгаш бӀаьдеш лелар ма вац оцу пекъаран дуьхьа. И пекъар тӀаьхьахӀуттуш, и Ӏамош, и корта цунна талхабина болу, и корта буй, и цунна и корта талхабеш болу корта. Кхета со а, и корта Ӏотур ма бу, и хӀун ду, Булат, иза ас хьалха хӀума ала, политический запрос хӀунда ю аьлча, российский пачхьалкхаш церан хӀинца коммунисташ болчу наха шайн цхьа идеология яра, иза идеология тӀехь и дерг и советский къам а цхьа гӀовгӀаш ца как одно едино латтош дара церан дуй, куьйга бохьа. Тахана и хӀума дац церан, цхьа общая идеология яц церан. ТӀаккха царна карийна йолу инструменташ ю религиозный. Только на религиозных идеологиях гӀазкхаша православный идеология лелайо цара, бусулба нахаца исламский идеология цара. Вот на этом идеологии и нах шайн лайш ма бой цара идеология чохь, и нах юха тӀаккха иштта дохуш ду, чтоб их держать под контролем, при власти, хӀинца хьалаьцна вай бусулба дин чохь, и Путина хьалаьцна бусулба дине ладоьгӀча, и Путин эмир хуьлуш ву иза пачхьалкхехь. Вот они через ислам приучают, учат людей быть как бы послушными этой власти. Кхетий, чтобы они инакомыслия не было, чтобы не было этого, да, поползновения. Цхьа олуш, цхьа хӀума ду, не раскачивайте лодку боху санна хӀума ду и. И цундела яьккхина закон ду, и кхин цхьа а бахьана долуш даьккхина закон дац, чтобы население России ву разношёрстный ма е, есть татары, есть башкиры, есть русские, есть там на севере разные народности, там жегга, их нужно держать в одном, под властью. Цундела для татар они используют исламскую идеологию, например. Для чувашей, для них там они используют совсем другую идеологию, там, с помощью водки и едой. Для русских у них, опять же, своя идеология, прекрасно работает православие, так называемое. Славянские народы, мы одни братья, бохуш, и къаьмнаш дац гӀовгӀаш латтадо цара. А бусулба къаьмнаша, мы все бусулба, но вежарий ду, мусульмане, братья, бохуш, их опять же держат в этом кулаке. И над всей этой пирамидой сидит Путин, как халиф в халифате, и руководит этой страной. Иштта хӀума ду цара даьккхина. Кхин цхьа а бахьана долуш ца го суна. А бохург ду и, Булат. Кхетий, правильно мыслишь. Не, цара юкъадаьккхира и закон до, цхьа группа, цхьа церковь чу лилхина, чохь цхьа музыка играть еш берш бацара, цул тӀаьхьа даьккхира цара и закон, да. Иза-м, да, иза-м, это так, предпосылка цара муха даьккхина, и бахьана спецслужбаш, и оьшуш далахь, и закон даккха, оцу закон эшаш долу любой теракт йийр ю хьуна цара, любой цӀа оьккхуьйтур ду хьуна цара. Сири а бойтур бу хьуна цара. Кхетий, Сири а бойтур бу, кхечи а бойтур. ХӀинца Украина ган, хьан деш да, как Украине они, эта идеология, пропаганда у них работает. Для русских у них мы славяне братья бохуша, украинцаш боуьйту цара, кхетий, что они отошли от славянства бохуша, православие чуьра арабевлла фашисташ бу уьш, националисташ бу уьш бохуш, вайна дуьйцург дуьйцуш бу уьш царна. Это они преподносят русскому человеку. А бусалбачу нахана хӀун деш бу уьш? Вайна хезаш ду и хабарш. Мы войско Иисуса бохуш. Кхетий, опять подмена понятий сейчас с помощью этой религии они этих людей зомбируют и посылают в Украину. Шайн оьшучу нах. И шайн пропаганда, боьха пропаганда ю цара лелош. Опять же, коьрта инструмент всего этого, вайга ладоьгӀча, цу хӀуманна ладоьгӀча, коьрта инструмент, самое главное ихнее оружие — это религия. Для русских это православие, для мусульман это ислам. И составной части яцара. Сегодня Путину пришлось бы придумать что-то другое для всех россиян. Мотивация ма езий, хӀинца уьш дӀабахийта, дӀа ма бохуьйту, опять же, и зекаш гойш, цара чукхуьйсуш болу. Они этих зеков послали вперёд. ХӀунда аьлча, мел чӀогӀа цара украинцаш цхьа боьха нах бичи, мел чӀогӀа бех бичи, русский не пойдёт просто так воевать. Для русского надо что-то дать, чтобы он пошёл и стал убивать украинца. Всё равно, уьш мел чӀогӀа быдло яла, но всё равно это быдло тоже хочет жить. Там всё равно надо придумывать какую-то идеологию. Цундела лелош хӀумаш ду уьш цара цигахь. Всё на этом зиждется. На религии у них сейчас всё идёт. У коммунистов был атеизм, что нету Бога бохуш, что советский человек бохуш, и идеология. А у этих совсем другое. Ислам и православие у них. Цундела хьалацуш, в церквях у них одни попы, агенташ бу церан, начиная это их верховного попа, агент. То же самое в исламе одни агенты сидят. Менташ бу. Мулланаш менташ бу шуна, вуьш а менташ бу шуна. Таким образом, и быдло население забрасывать деш, тӀемаш бойту, Сирия чу кхуьйсуш, иштта, и на этом идеология бойтуш бу цара, и наха, цигахь суна, деккхий бахьана суна ца го цигахь. ХӀара дагадогӀий шуна по истории римский империи хьан юхийна? Варвары победили Римскую империю. С немецких этих степей пришли варвары. А хӀунда эшна и церан Рим аьлча ладоьгӀча, если проанализирую, почему Рим тогда пал, хӀунда аьлча Рим был цивилизованная империя, у них были вот шайн культура была, технологии какие-то, а пришли какие-то варвары и уничтожили эту развитую цивилизацию. А олий цхьа непонятно хуьлу, как варвары смогли уничтожить цивилизацию, ойла, а очень просто. ХӀунда аьлча в Риме просто римский гражданин не хотел умирать. А варвары пачками шли на смерть. Кхетий шу, мясом подавили они эту Римскую империю. То же самое тахана хуьлуш дерг ду шуна. Из Европы хьалаьцча, почему Европа не хочет воевать, почему американцы не хотят войны, другие цивилизованные страны не хотят воевать. ХӀунда аьлча цивилизация йолуш, шайн дика Ӏаш нах бу, и этот человек, который хорошо живёт, он не хочет умирать. А вот в России такого нету. Россия — это сегодняшние варвары для империи, Римской империи, когда тогда были. Те же самые варвары, которые пачками сегодня идут и умирают в Украине. Иштта ду и дерг, опять же, в истории ладоьгӀча, всегда мы в истории находим прецеденты, примеры сегодняшних событий. ХӀунда аьлча история цикличная ма ю, это ничего нового не придумано. Поэтому сегодня варвары из России побеждают остальной цивилизованный мир. Иштта го суна и сурт, Булат. Иштта да дукха. ХӀокху чу бохуш болу, и цхьа а хӀума деш а доцу, хууш боцуш болу, и цхьа молламаш грузить бина болу, а чу боху, и шайн бат екеш болу, и Ӏовдал кортанаш буй, и Ӏовдал матнаш. Царех цӀа далахь, буьйхало ю цара шайн, ваха юттуш йолу шайн цхьа а доцу хьекъал тӀера, йоцу ойла тӀера юттуш йолу буьйхало ю. Далахь царна бехк билла, цхьа бехк билла хӀуманаш яц уьш, церан кхин доцу хьекъале хьаьжча. А цара шайн цхьа жимма шайн дегӀан, шайн дегӀана, шайн цхьа жимма сий деш цара хьадалхьара, шайн молланашна тӀе а баха, шайн тӀаьхьа вуьтуш болу имамашна тӀе а бахана. Ай стаг, хӀара иштта хӀокху динан цхьаъ дуьйцуш бу цигахь, хьан волал оцу чу, оцу чу а волий, цара царний цхьа йист йоккхур ю ахь. ХӀунда ца йоккху ахь? Уьш битан, уьш шайтӀанаш, оцу чу вообще ма гӀо бохуш, и молла цо и алахь. Цу кӀантана билгало ю хьуна и далуш долу, и шайтӀа и дуй, и молла бохуш долу ша, и шайтӀа. Шен мотт буьйцуш, шен къомах долу хӀума а дуьйцуш, шен къомах бу боху наха дуьйцуш долу хӀума шайтӀанаш ду аьлла, и юхавуьйруш волахь, и молла хилийла, и милла хилийла, и царна хьалха ваьлларг. И цӀена шайтӀа ду хьуна, цу кӀантана билгало ю хьуна. И ю, Булат. Ю, билгало ю. Ша буьйхало кхуьйсуш, ша оцу буьйхало кхуьйсуш, шайга ма гӀо бохуш циге. Оцу чохь дуьйцуш долу хӀума шайн маттахь, шайн хаза дӀа тӀекхачам болуш дуьйцуш долу хӀума дуй ховш волуш и валахь, шайн дайх хьадогӀуш долу хӀума. Шайн дайх хьадогӀуш долу хӀума буьйхалла ду бохуш и молла а валахь, цунна къастам бан меттиг ю цигахь. Ю, Булат, ахь бохучу нах кхета со. Но хьуна ахь цхьа хӀума дицдо, цигахь цхьа основная составляющая часть хӀун ю хаьий хьуна, цунна юкъахь хӀинца верующий стаг вуй, хӀинца религия, ислам юкъахь верующий хуьлура или христианский, православный религия верующий. Цигахь хӀун ду церан там, что этот человек не должен быть образованным. Единственное, что требует от него религия, это верить выше в Бога и подчиняться вот этим посланникам Бога. И галдаьлла хӀун ду, и нах образованный бац, цундела гал боху цара и нах, Булат. Отпустить, суна дукха шера хаьа хьуна, необразованный йолу и сброд хьагулла, и цара лелош ю суна хаьа. Образованный, и нагахь санна оцу динахь, цо образоваться динахь, да а дина, и оцу чуьра вирза ца вуьйруш, и висний цигахь, и дальше болх беш. Вот иза и шайтӀанаш дуй, и необразованный болу тӀаьхьа берш, и мел къена и валахь, цунна хьалхахь корта хьала айбина, цунга шен хьалха корта охьа а таӀабойтуш, иштта и лайш санна и нах лелош болу эхь ца хета шайтӀанаш ду уьш. Иш цхьа эхь ду вайн, и вайн юкъа и даларна и шайтӀа. Юкъа вайн юкъа и дала хӀун бахьана дуй, вайн юкъахь и хӀунда хила, вайна дӀадахана 30 шаршка юкъахь, вайн юкъара шиъ-кхоъ поколение образованный яц. ХӀунда аьлча тӀемаш юкъахь хилла вай къам, вот иза гӀазкхаша хьалаьцнарг и момент и ю, вот иза за 30-20 лет выросло поколение, которое не образованное. Цундела цара, они схватили за этот момент, царна сразу они кхета ма кхетий уьш, хӀун дан деза вай. Вот уьш и нах деш а бац царна, Ӏиламаш ца хаьа, хӀокху дуьненан Ӏиламаш хӀума ца хаьа царна, у них образованный стаг хӀун ву, когда он учится, образовывается, цуьнан критический склад ума хуьлу, цуьнан аналитический склад ума хуьлу, шена тӀехуш долу сурт а, шега дуьйцуш анализировать дан кхета, иза образованный стаге, и вот и скиллш хуьлу, а вот необразованный хилча, и стаг атта ву царна зомбировать ван с помощью религии, цундела ю цара лелош дерг. А вайн тахана дуьйцуш хезаш ма дай, бусалба дин чохь. Далла Ӏалам йичхьана деша а оьшуш дац, хӀокху ваха оьшуш дац, ваза а оьшуш дац, дерг Далла динарг бен хир дац, дерг Деле карахь ду бохуш, вот и хӀума чу а дуьтуш, и дӀовш чу а дуьтуш, и нах эгӀабеш, зомбировать беш. А со саннарг а тахана, и хӀума ла а ца дугӀуш, со сайн хен цхьа деша а доьшуш, цхьа аьтту а баьлла, дӀалелла стаг ву, а суна иштта хӀума хезча, ас уже ойла йо, кхетий, вайн свободный иштта ма дац олий. ХӀунда аьлча и сайн дешарш юкъахь, и сайн хенаш йогӀучунах, у меня эта способность мыслить развивалась. А вот этих людей школаш ца яха, цхьа хӀума а ца яха, цхьа, у них этой способности нету. Уьш цхьа пластилин яц, и санна хӀумаш бу и нах, лепи, что хочешь из них. И ду, и дерг галдаьлларг, вот нет у нас сегодня образованности. ХӀинца тахана хьалакхуьуш долу, хӀара чӀор дац Европа дерг, хӀара а галдаьккхина цара, муха хета шуна? И агенташ хӀокху чу хьа а кхийсина. Тахана цундела ма бац вай, учителяш бац вай, врачиш бац вай Европа, дипломаташ бац вай, политикаш вай бац вай, дипломат. ХӀун ду, security ю вай, и обслуживающий персонал. Всё. И всё, и деш юкъахь дала, ахь деш долу къамел, кафе, кафе. Ахь деш долу къамел, иштта жимолчо тера дац вай, пример, цхьа хенаш йолуш кегий нах ду вай. 46 ду шуна, за 50 дац шуна са. Ну, за 50, 53 ду-кх сан тахана, 54 кхечи-кх сан тахана леш дийнахь. Хьажа, цхьа хӀума эр ду, всю жизнь гӀалахь Ӏийна ву со, гӀалара ву со. Оха вайн дуьххьара тӀом дӀабаьлла ханара, оцу хенахь оха школехь долуш додикаш олура цара. Додикаш, цхьа, ванах дера, кхин цхьа название ма яра цара. Оцу школехь доьшуш цхьа, цу заман чохь цхьа хилла йолу цхьа гезаре яц, цхьа еса хечеш яц, точно вац кхин санна лаьлла йолу. И дуьххьара тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа, и ваххабисташ бохуш долу, вай олуш долу движение яри, 90% из них составляющими, даже иза чохь со и хан дагайогӀуш гӀала чуьрчара алийна, иштта дари иза алий. Суна иштта дагадогӀу кхин мо. Бакъ ду. Дуй и, долуш ма ду и, дуй? Не, ас дуьйцург тӀедухар. ТӀедоьхна йолу духар ма дац, тӀедоьхна долу духар цуьнан додик хилча образованный ма вац. Ваххабизм агӀор бизнес бари, и дин дийца юха вайн, дин дийца буьйлабеллиш буй, и нах бу-кх вайн, иза даже и тахана оцу чохь, я хьайн вешин марма эккхий бохуш, къамел деш йолу пес юй, и пес суна примерно дагайогӀуш ю хьуна иза, иза 12 боьда новкъахь, Болгарский домаш олуш ю-кх цхьа меттиг. Муцараев Ӏас волу, Муцараев волчу, Муцараев лулахо примерно вуй те хьайн цӀе аьлла, да? Юкъа Ӏийна ву шуна, и нах оцци къамел деш. Иза додик еш, школа дуьйцу. А? Вайш, вон боху, вайш цхьана округера вон, вайш общий знакомый. И хӀун ду хаьий шуна? Ас и образование маьӀна хӀун ду хаьий шуна, хӀунда аьлча ахь стаг бер хьалакхуьучунахь, и дийша а дойтуш, цунна цхьа профессия, Ӏама, цхьа Ӏилма цуьнга кхочий, иза беро хӀун до, ша хьал мел кхуьу, Ӏилма шен чӀагӀ мел ло, и тӀаккха иза беро кхидӀа шен дахарга хьажа а хьожий, цель хӀоттайо. И цель муха хӀоттайо цо шен, и Ӏилма шегахь долу дела, он и с этой справится, цундела дӀавоьду иза новкъаца. А и школе лелаш, и Ӏилма шена ца Ӏанадеш, коридоры прошёл, хече эли а хер лестеш лелла нах буй, церан уже бехке хилча а кхидӀа царна ца го Ӏарвахар шен. ХӀунда аьлча цаьргахь Ӏилма дац, цаьргахь дӀагайча цхьа способность яц, цхьа скиллш яц, и стагана хӀун карайо тӀаккха? Прибежище он находит в религии. Цигахь прибежище карайо цунна, цигахь самодостаточный хета цунна ша, кхетий, цигахь цхьа жима кхо-диъ дош Ӏамийча нах хьоьга ла а доху, вот здесь он себя уже чувствует личностью. Вот эта религия им служит вот этой убежищем, чувствует себя, что он в жизни чего-то достоин. И ду и дег. И цундела карайо царна и религия. Ахь бохуш долу хӀуманна, а где-то не соглашусь. Ас цхьа хӀума эр ду хьуна хьоьга, хьажал, тахана тхайн кхиар доьзал ду хьуна, аса 10 доьзалхо ву тхо, тхан дас-нанас кхиъна. Лето тӀекхоччехь тхан дас самосвал тӀехь болх беш вара. БӀаьсти тӀекхоччехь хьан йохьуьйту со, охьайоьхкина йолу, цу хенахь со пятый, шестой классехь волуш, охьайоьхкина гӀума, ас хӀинца 2000-е года вай дара, шо тӀом дӀабаьлча хенахь хьайна использовать. Цо тхуна хӀун дора? И гӀум керта йохьуьйтура, кертара уьйтӀа йоккхуьйтура, уьйтӀара кӀетӀа йоккхуьйтура, кӀетӀара керта йоккхура, къахьоьгуш кхиъна ду тхо, тхо доьзал хьалакхиъна ву. Тхо божарий цхьа образование йолуш кхиъна дац, со школехь, можно сказать, двоечник хилла ву со, ну, ас тахана любой тхов дӀахьаьжча, ас тхойна мел материал еза хуур ду суна, мел шифер еза хуур ду суна, иза мичахь сатбан беза хуур ду суна, иза ша дика хуур ду суна. Кафель юьллуш хенахь то же самое хир ду сан, отопление еш хенахь то же самое хир ду сан. Ну, дешарца со деш вац со, суна цхьа дубья, вот, учёбе. Ну, оцу къинхьегамца ас хьоьгуьйтуш долу, оцу сан дас-нанас соьга хьегийтина долу къа царний, со иштта кхиъна-кх, например, со, сан шуьра, сан ваша, йиша эр ду-кх вай. Тхо иштта кхиъна-кх, тӀаккха со санна берш хӀотта хир бу аьлла хеташ ву-кх со. Иза изначально оцу чохь долу, шен оцу семья чохь кхиабаре терра влияние ю хьуна и дӀайоьдуш ерг. Вай доьзална гой хьуна, хьоьгуш къа а доцуш, ахь цунна хьо машен оьцу, там, кхидерг, церан капризы мы выполняем ихний. ТӀаккха баккхий ма-хиллехь царах, хӀума йоцурш хуьлу, им на потребность ю церан тӀаккха. Ну, вай цаьрга шайга даккха вай, вай уьш Ӏамабой, тӀаккха вайна цунах потребность ца хуьлу. Хьажал, тевзина тахана кхо кӀант ву сайн, ас бина долу белхаш деш бу сайн доьзал, цӀахь болу доьзал, и отопление йо цара, кафель латайо цара. Ас и Ӏамочу хенахь, отец, со нехан канализацеш тӀаьхьа лелар вац, и зачем мне это надо, олура соьга. Вара, хьо лела, хьайна луъучу агӀор лелар ву хьо, со цкъа дӀа мел лелам. Иштта лелар ву хьо бохуш, я их научил этому. А тахана со хьавеана ву, со паргӀат ву со, со паргӀат хилар хӀун ду. Цара школехь доьшуш а ву, ца дешаш а, хӀинца дешаш а бу, доьшуш а, доьшуш ву. Ну, оцу къинхьегамца долу хӀума, всё равно ахь и бер ранний возраст, ахь къинхьегамца ахь и доьзал кхиабичи, и доьзал ахь кхиа ма-барра къинхьегамца хуьлу шуна иза. ТӀаккха вай лулахь бара цхьа нах, церан шадерг, сагӀанаш догӀура цу зудчо, Сургутехь таро йолуш цу заманахь иштта хуьлура-кх. ТӀаккха тхо дуккха а долуша, массарна а ца кхочура-кх и хӀума, цхьанний мача ечу вукхунна хеча эца ца хуьлура, тӀаккха и мача пхи амон, примерно, иштта кер-кера а луш, лелош яра, юкъа елахь а эццал. Делахь, мама, а церан ма ду, вай ма дац, олий, иштта сайн нениг, иштта, как бы спрос эр ду кхой шиммо. И юра-кх ас хӀинца оццул ду, оцу зудчун. Вай хӀунда дац, олий. Э, воккха ма хиллехь, кхетар ву хьо. ХӀинца хьо кхетар вац, олий, олура цо соьга. Воккха хилча, дийца йиш йоцуш дукха хӀума ду-кх, дийца йиш йоцуш дукха хӀума ду-кх, воккха ма хиллехь, кхетар ву хьо, олура цо. Кхо-виъ кӀант вара оцу зудчун вай лулахь, мила ю аьлла, цӀерца йийца ца хаьа суна, массарна а йовзур ю иза, со вовзучарна иза мила юьйцу-м хуур ду. Таханлерчу дийнахь оцу виъ доьзалхочух цхьа хӀума ца диси оцу зудчунна, ша вега наркомани хилла, барыгаш хилла. Ша, оказывается, она в то время в Сургуте барыжничала она. ТӀаккха суна цунна барыга яц ма ца хаьа, суна цунна бераш тӀедухуш дерг, сайх юххе ваьлча, цунна накъостий, накъостий тӀедоьгӀна дерг, кога доьгӀна дерг хохкуш йолу машен бен ца гора суна. Я этом суна и дезар-кх, суна санна хила хӀунда дац сай олий, даг чохь хуьлура суна и хӀума. Ну, тахана воккха хилла со, со тахана чӀогӀа реза ву оцу сайн денна, нанна, Дала декъал йойла, нана дӀаяхана йоцуш ю со, да-м волуш ву со. Со хала лелийнахь, меца лелийнахь, тхо муха лелийнахь, со царна иштта Дела реза хуьлу шуна бохуш дац, со кхиорна Дела реза хуьлу бохуш ву-кх со. Второе, образование хьаьжжина дац, и чохь семейный институт ю, и ю аьлла хета суна-м, иштта хӀума ду-кх тайзан. Вели шуна со, если что. Ас бохург кхетий, образование коьрта ю, хӀунда аьлча хӀинца ахь беш болу белханаш буй, строительный хуьлу, кхиниг хуьлу, бесплатно деш ма дац, ахь ю, тӀаккха кто-то тебе же платит за эту работу. То есть ахь беш болу востребование бу, востребование боху сектор муьлханиг ю, вот в этом секторе находятся люди, которые в своё время получили образование, стали там, не знаю, маленькими начальниками, большими начальниками. Подтверждать догӀана, а дуьйцу долу хӀуманна дуьхьал аьлла дац хьуна, ас тайза. Кхета со, кхета. Ас цундела и коьрта, и цунна билггал цунна ма даьккхарий. Иштта нах ца хуьлий, тӀаккха ахь беш боху оьшур бац цхьаннена, то есть ахьа и бийр а бац, хӀунда аьлча и цу наха хьуна дала цуьнгахь ахча ца хилча, ахьа бийр ма бац, то есть уже твои способности, они выпадают, ненужные. А вот и планктон, образованный планктон хуьлий пачхьалкхехь, и цу наха латтадо, и кхечу нахана болх латтабо цара, ахча а латтадо цара, хӀунда аьлча цаьргахь Ӏилма ду, они создают условия работы и приносят деньги. И цундела дай ас дуьйцуш дерг а вай бераш хьалакхуьуш, царна образование хила еза. В первую очередь вай и образованный нах хила беза вайн. А вуьш ахь буьйцуш болу нах буй, уьш даим хир бу, хилла а бу, хӀунда аьлча вай а дуьнен тӀехь дехаш ма дай. Цхьа аьтту боцуш берш хуьлу деша ваха, болуш берш хуьлу, ну, деша а ца доьшуш, лелаш берш хуьлу. Они шаьш бехке хилчул тӀаьхьа, они уходят в этот сектор обслуживания. Но этот сектор обслуживания возникает в том случае, когда есть сектор образованных людей, которые являются составляющей частью государства, которые, цара бен и государство еш ма яц, и интеллигенция олу царна по-другому, элита олу царна по-другому. И элита яц вайн тахана нохчийн къоман юкъахь. И элита дӀаяьлла вай. И Советском Союзе хилла элита йисана, хӀинца къанбелла, и нах дӀабоьлхуш бу, уьш дӀабоьлчул тӀаьхьа кхин яц шуна вай элита. Нету их. Европа гуш бац суна и нах тӀекхуьуш долчу чкъор юкъахь цхьа шиъ, кхоъ, иттех. Ну, хилийтахь цхьа 100 стаг. Ну, кӀезиг ма ду вай къоман 100 стаг, кӀезиг ву. Вай уже тахана, хӀокху Европа тахана уже гучубевлла хила безаш бара книга язъеш верг, эшар язъеш верг. Я не знаю, где-то в искусстве, где-то в строительстве, где-то айтишном секторе обслуживания. И нах вообще хезаш бац, гуш бац. И, соответственно, я делаю вывод, что у нас таких людей нету. То есть нету элиты. А остаются вот простое население, которое цӀахь берш ас буьйцуш бац шуна, хӀунда аьлча цӀахь берш хьолчохь таӀзар юкъахь бохкуш бу, не свободные. Европа ца хилча, уже всё. Нам вай дан дийш хӀума ду. Вай цӀера цӀа даьхкинчу нах, вай нохчийн хӀун дара коьрта чохь суна хӀинца хьалакхуьучу нах, сан баккхий ши чош цара лелийна суна хӀинца а дага ма дохий, церан сан девеши, девежи, деши чой, уьш доьшуш хилла нах бу, университеташ, институташ йохуш хилла нах бу сан деши чой. Сан бег деши чой, бег университеташ яхна нах бу уьш. ЦӀа баьхкачул тӀаьхьа дина хӀума ду, церан коьрта чохь царна да-нанас луш долу хьехар хӀун дара бахара цара? Деша луш, деша луш, иштта дӀатоьттуш, дӀатоьттуш, дешийтина ши чо бу сан тахана а, Дала дукха бахабойла уьш. Цхьаъ и книгаш тӀехь, вообще и книгаш дукха ецна, ецна, гергарчу наха юкъахь забарш а дан, и книгаш ешна хьераваьлла и стаг бохуш ду. ХӀунда аьлча и дукха иштта ешна, цо дуьйцуш долу хӀума со жима волуш хилла цуьнга ладоьгӀна ву со, дукха хӀуманна тӀаьхьа ца кхуьура со, хӀун ду, хӀинца тӀаьхьа кхиа волавелла со цо дуьйцуш долу хӀуманна. И шен уже на другом уровне стаг вара, кхетий шу. Настолько он ушёл вперёд, и цуьнан гондахь болу гергара нах а, тхо, цуьнан накъостий, цо дуьйцуш нах кхета а ца кхетара, Ӏовдал ву олу цунах, кхетий. ХӀунда ала цунах Ӏовдал, хӀорш болу де, Ӏовдал. И ду ас дуьйцу, кхетий шу. Строительство всегда найдёт человек для себя. Там, не знаю, кхиниг всегда найдёт. Вот образование, если время проходит, хьо воккха мел хуьлу, образование уже тӀаьхьа ма хуьлу хьан, тӀаьхьа вуьсу хьо и цу хӀуманна. Там 10 лет Ӏилма лаца, и хан дӀаяьлча уже поздно бывает. Ва Жирикс дийца дийцан, тойзан, Жирикс дийца дийцан. Хьан йоьлуш культурный центр, хьан йилча, нис ши бутт бале цунах маьждиг деш хилча, молланаш тӀехь бахкийта ма буй. Молланаш дой, цунах дом молитв дой, дӀадолуш ма ду цигахь. Культурный центр дӀайоккхуш, йойтуш ма яц, цундела ма буй 14 тысяч Сири муха бахана. Иштта тӀаьхьа а бахкийтина, я политрукеш бац молланаш. И дин чу деш, я тумсикиш, мумсики, Ӏадатчий, шмадатчий, я Муслим СС-и. Яш и де мегар дац, и халхавала мегар дац, да, тем более писатель хила мегар дац, яра хила мегар дац, юрист хила мегар дац, адвокат хила мегар дац, цхьа а профессия мегар яц, охранник бен, супермаркете охранник бен хила мегар дац. А, Лёха, а вывод, конечно, вывод, цель хӀун ю хаьий нехан иштта вай. ХӀинца вай къомах хӀун деш ду хаьий шуна цара? Вай къам в современном понятии из нас рабов делают. Рабы боху ду, обслуживающий народ, обслуживающий народ, обслуживающий персонал, народ, обслуживающий сервис луш, народ, хьалацаш немцаш, немцаш иштта бац, немцаш прогрессивный къам ду шуна дуьнен тӀехь. Французы, англичане, они не работают, а если и работают, очень мало в этом обслуживающем сервисном секторе, нах дукха бац шуна. Они где руководят, то иштта шайн меттигаш дӀа а лаьцна, Ӏаш бу и нах. Вай къоманахь с помощью исламской идеологии, юха тӀаккха подчеркиваю, с помощью ислама из нас делают современных рабов, чтоб вай бераш хьалкхуьуш жили и обслуживали другие народы. Цундела гӀазкхаша тахана ма олу вайна, у вас этого нету, то нету. Если не мы, вы там в горах жили бохуш. Иштта тӀедалош хӀума ма ду. Кхана Ӏуьйранна вай бераш уже 100% шайн бух болуш, ала йиш хир ю гӀазкхашка. Шу хӀума а яц, тхо дацахь, шу дан а дацара. Мы становимся как народ зависимы от других народов. ХӀунда аьлча цара болх ца белча, вай болх хир бац. Цара машен ца йича, вай машинаш хир яц. Кхетий шу? То есть мы останемся в зависимости от других народов. С помощью ислама, опять же. Рабы современного мира из нас. Вот таким хьалха заманашкахь рабаш муха бора? ТӀе а лаьттий, герз тухий, хьавоккхуш, хьавоккху цунах раб вур. Тахана муха веш ву раб? С помощью ислама из тебя раба делают. Не учись, тебе не нужно ни образование, тебе не надо учиться, не надо. Всё это куфр, тагут, всё предопределено Аллахом. Эта земля не для нас создана, для нас Аллах создал нам в рай бо. Иштта эха а бе, иштта нахаха, шаьш хӀокху дуьнен чу бевлча дуьйна дӀабелла, дӀабаьллалц обслуживающий персонал для меня сегодня это раб. Утрированно боху шуна, цхьа грубо хуьлу, но ас боху шуна нийса хеталуш. Обслуживающий персонал — это раб. А рабовладелец мила ву? Человек, который в университете учился, институте закончил, высшее образование получил, потом стал чиновником, научился зарабатывать и делать деньги. И ву шуна тахана рабовладелец. То есть человек, у которого есть мозги, и ву рабовладелец. А вот у человека нету мозгов, и раб ву шуна тахана. Суна тахана дуьне хӀара иштта гуш ду, ас суна иштта хьехар до нахана, хӀинца сайн чохь долу берашка, берийн йиши бер, веши бераш хуьлура уьш, ши чоь бераш ву, цаьрга валаш, бакъ ма ду, дийнахь буьйсанна царна кӀорда а во со уже, кӀордина хир ву, дешалуш. Ца дешахь шу иштта хир ду шуна. ХӀара ца дахь шу иштта обслуживать, со санна лелар ду шу, чуть свет на работу бохуш. Кхетий шу, ну, чиновник хилча а воьду, чуть свет на работу, вообще утрированно. Но чиновник хьо хилча хьайн лаам цо, хьайн лаахь гӀур вац хьо кӀадвелча, ца воьду со аьлча волу. ХӀинца тахана жимма цхьа маленький чиновник эр ду соьх, хӀинца сайн ца лиъча, ца воьду со, суна 100 бахьана карор ду цига ца ваха, и мне ничего никто не скажет, хӀунда аьлча суна тӀехула тӀевийлан цхьа вукху коьрта цхьа а вац. Подчинённый со могуш вац, со тахана ца вора, хӀан, хьо ван йиш, ца виъча ван, хьан ван веза ас, хьан вала ву и таг. Цхьа мелкий примерш, масалш ду уьш, но иштта дуьне ду хӀара. Цундела деш воцуш волу таг тахана, ле религиозный радикал хуьлу цунах, ле цхьа кхин цхьа радикал хуьлу цунах, ну, по-любому цхьана хӀуманна тӀехь зависимый таг хуьлу и. Цхьа шен лаамца маьрша таг ца хуьлу цунах дуьнен тӀехь. Цундела боху ас. Вай цӀахь ца дуьйцу, вай цӀахь хӀун ду хаьа тайзан. ХӀинца чохь болу доьзал дуьйцу товш дацахь, цхьа школехь дешаза хьекъалца. Цхьа деша гӀерташ иштта дара и бераш. Ца дуьту. Хьекъалца вай дӀадоьдуш долу, цӀахь долу хьекъалца доьдуш долу бер, изначально оцу школехь уже пятый, шестой, седьмой классе даьлча бер, отстала, цунна чам боккху, оцу дешарх чам боккху, специально юхадалийта и бер. Ӏуьйра дӀахӀуттуьйту цхьа директор хуьлу школехь, садикехь, швабра хьоьхуш, цхьана заманахь болх бина ю и директор, шен ахча хиларе терра, она директор, место директора школы купила она, и она раз туда своих родственников тянет, цхьа образованный боцуш болу учителяш буй, ерш буй бохуш болу нах дӀа а гӀиттоша, оцу наха быдло ю вай цӀахь кхиош, вай цӀахь доьзал буй вай, хьекъал долчу нах оьшуш бац вайна цӀахь. Цундела вай цӀахь дерг, вай цӀахь кхиош еш быдло ю, деша ца лууш бераш дац, хьекъал долуш бераш ду вай бераш вайна. Вайна хаа ма, вай мел тахана ас боху, цхьа образование яц, цхьа хӀума дац, ну, ахьа ма боху, со, я хозяин своего дела, со любой министр, со хозяин вац, я любой министр ву, со дӀавоьдуш цо болх беш, хьо реза вац, ва пошёл ты, а со тӀе куьг тоьхна, со дӀаваха, хӀунда аьлча я мастер, со производитель ву со, со подсобник вац со, примерно, кхетий хьо, тахана школехь ца дешарх, со кибарчиг йилла а Ӏемма, кафель йилла а Ӏемма, отопление а Ӏемма, тховба а Ӏемма, строительное ду-кх вай цӀенош долу хӀума царний, и белхаш любой болх совершенстве бан хууш ву со, например. ТӀаккха со а ву хьуна министр санна, хаьий хьуна, суна любой министр дӀа а хӀоьттина, сан къонах даппа, сан дан къамел долуш хилла со. ХӀунда хилла со? ХӀунда аьлча, пошёл ты аьлла, со дӀавахчахь, цо со балхара дӀа а воккхур вац, цо сан документаш талхор дац, цо сан цхьа хӀума а дийр дац, цо сан. Оцу тӀехь я свободен я. Кхетий хьо? Макрон, нийса кхетто ас бохучунах, и ма дац ас бохучунах. Ахь дуьйцург со нийса кхеташ ву хьуна, со иштта вайшинга ладугӀуш верг кхетийта аьлла деш ду, ахь цхьа дош харц дош дац, ахь дуьйцург. Полно ахь аьлла долу массо а элпан бухахь подписаться до-кх ас. Хьо бакълуьйш ву, цу тӀехь хьо харц деш ву бохург ма дац ас, ас просто сто пример. Суьйшинца не согласиться дан мега? Мега, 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 мега де. Демократаш ма ду вай де. Дипломатия лелаелахь, Ибрахим, только не забудь. Да, хӀокху шиъ а ю сан керахь дипломат. Маршалла ма сер. ЧӀогӀа нийса баха дезаш ду. И доьшуш верг вуй, иза ву вайна везаш верг. А ца доьшуш берш, там, стройкехь берш, и обслуживающий персонал, уьш иштта хир бу. Даже вай къомах ца хилахь, вай Египетехь доьшуш берш, меги. ХӀа, вай къомах даже уьш ца хилахь, вайна иштта лола-кола, туда-сюда, обслуживающий персоналах дуьзина ду хӀара дуьне. Доьшуш берш бац. Ӏилма деш буй, уьш бу безаш берш. ХӀара будулачество перепутать ма делаш, Ӏилмас аьлча. Знание бохург ду шуна ас дуьйцу. Но цигахь цхьа проблема ю. Цхьа проблема ю. Хеш вац. Хеш ву, хеш ву. Цигахь цхьа проблема ю только. И Ӏилма дац. И знание шуй, образование. Уьш хьаэцарах вай ситуация. К сожалению, и образованный нах буй, они либо останутся в тех государствах, где берут это образование, либо эти люди, мел чӀогӀа цара образование эцахь, всё равно из них в итоге сделают пехотинцев, там, следующего хренутина какого-то после Путина, который будет. То есть это тоже не выход из ситуации, если просто наше общество выучится, ца деш, ма деш боху дац, дешар в любом случае хила дезаш ду. Но вот этот дешар, он останется не для нашего народа, если какая-то часть людей не поменяет вот эту ситуацию и не создаст вот это, или не воссоздаст, или не восстановит вот это наше национальное образование в наших границах. Если мы вот это вот не вернём, не закрепим, то вот этот весь дешар, он будет для Европы, там, для... Это тоже неплохо, да, пускай там для Германии будет хорошо, для Австрии будет хорошо, для Голландии, для Франции. Но для чеченцев, как бы, ну, как бы, хӀокхуза Австрия дика доьшуш хилча, наха дика ду-кх, суна а дика хета иза. Франция наха дика доьшуш хилча, тоже дика хир ду иза иштта. Россиярчара дика доьшуш хилча, там, царна Российна а дика хир ду иза. Иштта хӀума хуьлу-кх цунах. То есть вай абсолютно как къам, как там государство, как национальная вот эта вот единица, мы в этом не преуспеваем. То есть, когда хорошие где-то люди, специалисты по всему миру, мы будем из нас, то есть мы будем выпускать, штамповать этих специалистов для всего мира, в частности, для русского мира. Если вот эту вот ситуацию не поменять. А так, ма деш боху дац иза, это не имеется в виду. Деш, наоборот, два раза чӀогӀа деш, два раза чӀогӀа ситуацию поменять еза, я хьовса деза. Алла реза хуьлда. Семейный институт вай ца хилча, тахана, ас тахана деша вац сайниг, например, дийшица он, отучился он, хороший юрист, он хороший адвокат, он примерно бас, или экономист, он хороший. Но он не старается это сделать для народа, он уже хӀула чӀогӀа дара тен хьекъал ма дуй цуьнан, цуьнан къола муха дан деза тен аьлла, понятиш хуьлу. И вай, чтоб этого не было, у нас должен быть в первую очередь семейный институт, ю вай хила езаш ерг. Хьалха муха дара вай, тахана гӀийла болуш, вай Сибрехара цӀа даьхкича, эр ду-кх вай когаметта хуьттучу хенахь, вай халкъ муха гӀоьттина ду, халкъ, муха халкъ хилчи, цхьа, ша дӀалело, цхьа халкъан пайденна, в основном у нас хьо, милицина хьо керахча, примерно, ду, анца дуьйцург хӀун ду хьажалахь хӀинца. Хьо Ӏедална цхьа вон болх бина хьо керахчи, этот милиционер, хьо нохчи, хьо, и милиционера, хьуна тӀера долу хӀума, хьуна скосить муха дийр дара те, хьо муха кӀелхьара воккхур вара, по минималке, по минималке бохуш, и лелаш дара вай хьалха хилла долу Ӏедал, примерно, нохчо гӀазкхашца ма бара, уьш а примерно болх беш, коммунизм яра, и боьха Ӏедал дара иза, ну, оцу балхахь болх беш болу Ӏедал белла вай, халкъе царна бала болуш, халкъе дезаш бара уьш. Значит, это всё пошло шайн семейный, шайн чуьра ара дара иза, ара чу деана дацара и цаьргахь дерг. А тахана муха ду, ты можешь за сегодня, хьуна цхьа шо хьалха анаша оьза аьлла, тебя могут отвезти, а посадить, там за грубый, за терроризм, за на 25-30 лет могут тебя спрятать примерно. Из-за того, что оцунна медаль еза аьлла. Ну, хьекъал долуш стаг ма ву, иза институт яьккхина цо, цуьнгахь диплом ду цуьнгахь, шадерг ду цуьнгахь, соьгахь диплом яц, хӀумма яц, со простой житель ву нохчи. А иза хьекъал долуш стаг ву, цӀахь вуьйцу дипломат ву иза, например. Ну, он не ради народа старается, а шен кисана, шен хӀуманца. ТӀаккха мичара ду? И цуьнан шен чуьра ара ду иза. Значит, цуьнан чохь ю и боьхалла. Цуьнан деца, ненан, цуьнан йиша, вешица. Значит, оцу шен чуьра ара ду-кх иза боху тӀаккха. А семейный институт вай чохь болу, вай доьзал вай арадохуш, гӀийла стаге хьош хилалахь, гӀийла стагана дог лозуш хилалахь бохуш, и мичча и деша воьдуш хилчи, цо миччахь хилчи, вай доьзал вай Ӏамаборий, тӀаккха и вай халкъана а, вайна а пайденна хир бу и доьзал. А вуьш церан хьекъал дара аьлла, церан хьекъалах осуда, например, Австрехь хуьлу и юрист, хуьлу и адвокат, хуьлу и кхузахь Францехь хуьлу и цӀахь хилчи. Суна хӀун пайденна ву и цо, если шен хьекъал царна цо со хӀаллаквийр хилча? Цо шен хьекъал царна суна чу са доуьйтуш ма дац шен хьекъал, тахана хьекъал долуш, тахана чо Закаев хьекъал доцуш ву, хьекъал долуш ма ву, важа хьекъал доцуш, ша беш хьекъал долуш бу-кх ша. А со мила ву, со бича ю-кх со. Ахьа ма боху, тӀаьхьа а гӀоьттина, цара боху, цхьа дош хийцаш лелла со примерно. После этого я ничего, и государство я потерял, и сай халкъ потерял я, халкъ потерял я, всё я потерял. Примерно так. Иштта хӀумаш ма дуй вайн юкъахь нислуш дерг аьлла бохуш ду аса, ахь дуьйцучун противить деш бохуш дац, аса нис хетадеш. Да, да, иза как бы, да, в дополнение хуьлу иза, то есть просто дешарах стага. Дополнение яра, дополнение яра. Стага деш хилараха, цунах яркий пример, который мы любим приводить здесь, нормального, грамотного человека, это в лице Руслана Имрановича Хасбулатова, который был нормальный, образованный человек, потом впоследствии в политике был, был чиновником, был вторым даже лицом в Русне. И какая польза для него, для чеченского народа от него, кроме как введения способствованию введению русских войск на нашу территорию и создания вот этой вот ситуации для военных действий. Цхьа цу сагах. Цун шадолу хьекъал вай нохчийн къоман дуьхьал дерзина дара. Цун дас, нанас, цун йиша, ваша иза дика хилла, халкъаца дика хилла, мерза хилла бохуш, кхиъвинехьара хир ма вацара. Оцу Хасбулатовн ваша волчохь отопление еш, Катаямехь ву-кх и Ӏаш, цхьа вай парк йолу, цига дийна вац аса, цунна цхьа 8 шо, 8 шо хьалха, цига домаш восстанавливать деш, отопление еш, цига белхаш дина аса. Настоящий бича яра-кх цун ваша. Шишан къаркъа царна, он способен был за бутылку водки любого сожрать. Эцу арахь дворе охьахуй, хьан веа веанчо, 50 грамм чу а юттуш, да, любой стихотворение, любой хӀума до того грамотный даг вара, именно оцу Хасбулатовн ваша ву хьуна аса вуьйцург. Катаямехь Ӏаш хӀинца дийна вац аса суна. ТӀаккха шен чохь шен дас-нанас, иза изначально цу кхиочу хенахь цунна хьекъал делла хиллехьара, представь, мел пайдехь хила хир вара вай халкъан. Тахана Джовхар ма хилара вайн, всё равно вай мухха а, вай дийцича а, вай халкъан пайден волуш чекхваьлла ма ву иза. ХӀунда ваьлла иштта чекх? Дера ваьлла, шен дас-нанас, шен дедас, шен ден вежарш, шен ненан вежарш, эр ду-кх вай, чохь долу гӀиллакх царна ша цӀенна шен кхиъна волу дела ваьлла и чекх. Цу образование, тахана и ракеташ тухий, кема хахка Ӏемина аьлла, вайна хӀун пайдехь хир вара иза, если вайн ямарт хила Ӏамийна вац, и халкъан ямарт хила Ӏамийна вац иза. Цундела и чохь волу доьзалхо, и деша вахча, и волчо шен халкъан, хьайн халкъан дуьхьа, хьайн халкъан дуьхьа хилалахь бохуш, хила деза аьлла хета суна. Тахана вай жуьгташна боьха хӀумаш ю, хӀара дуй, важа дуй олий, олу. И жуьгти пример ю вайн, Дела реза хуьлу царна. Уьш къонахий бу уьш. Хьажахьа, 6-7 миллион бен къам дац, оцу къам хӀара дуьненан къам тӀера лаьцна, шайна луъу чӀагӀо дуьненах, шайна луъу чӀагӀо, цара дӀахьовза аьлла чӀагӀо, дӀахьовзо, шайна луъу чӀагӀо, хьахьовзо, Ӏаш ду-кх къам. Пример этот. Вай хӀунда дац, хьажахьа, церан болу барт, вай хӀунда бац, вай хӀунда ца до хьекъал долуш вайн юкъера стаг ваьлча. ГӀовшах тоьхна капек деша, цхьанхьа деша вахийтина, вукханхьа цхьа дина. Вай, наоборот, хьалавала волуш, чу таӀа ву-кх, цхьа дийцар дара-кх хӀинца, цхьа яйнаш кхехкаш, яйнаш хилла, массарна тӀетоьхна нехарш хилла, и цхьанний чохь кхехкаш нах, ну, движение хилла, цу тӀетоьхна нехар ца хилла, хӀорш муьлш бу аьлла, хаьттича, хӀорш нохчий бу элира бах, хӀан ханна тӀехь нехар ма дац аьлча, хӀан ханна тӀехь оьшуш дац, кхара всё равно хьалавала волавелча, куьг тӀера лаьцна, чу такхор ву, всё равно кхара кху чуьра хьалавер вац боху, цхьа дийцарш дара-кх вай шуна дагадогӀу, кегий жима волуш. Макрон, просто дополнить дан деза кхин цхьа хӀума кхузахь. И всё равно паччахьалкхе яц, иза хьекъал долуш нах бен ца йо шуна. Паччахьалкхе, хӀинца вай просто иза а хила деза вай нахаца, и бохург ду иза. Они, это без этого не получится. То есть иза а хила дезаш ду. Хьекъал долу нах ца хуьлий, корпус юхкучарий, бетонаш кегошчарий, это просто обслуживающий персонал. То есть, чтобы паччахьалкхе в 21 веке, хӀокху 21 веке долу хьал дойза а дойзуш, грамотный нах хила безаш бу шуна. Цундела ма боху, семейный институт вай чуьра ара, хьекъал долуш волу, тахана сан чохь доьзалхо ву-кх хьекъал долуш волуш. Тахана кибарчиг вац, Ӏемаш вац, иза примерно юридически вуьйцу. Ну, как я отец, как у него есть мать, Делахь кӀант, вай халкъ бала хьаьгна ду хьуна, вай халкъан хало гина хьуна, вай халкъан адамаца дика хилалахь, халкъан пайдехь хилалахь бохуш, чуьра ара ваккха везаш ву бохург ду сан иза, дополнение ду хьуна ас дуьйцург, ахь дуьйцуш долу полный, ИбрахӀим, ахь мел аьлла долу дешан бухахь подписано хьуна, со чохь дуьйцуш долу хӀуманна Со реза воцург реза вац аьлла, эр ду аса, ала йиш йолуш платформа ю кхара тахана, со реза воцург реза вац аьлла. Ну, со массо а хӀуманна реза ву дуьйцуш долу, к дополнению бохуш ду хьуна аса дуьйцуш долу, и семейный институт ю, и чӀогӀа важно ю шуна вайн. Вай муха а дийцчи. Дела реза хуьлда шуна.